Já, velkomin að Rauðaborðinu, klukkan 8 á Samstöðinni. Það farið að líða á þorra, góa framundan. Við sögðum hérna fréttir í sumar og haust en við settum þar að salt eins og ég hef oft tekið fram hérna. Við erum að athuga hvernig niðurstaðan verður með stuðning stjórnvalda við einkarekna fjölmiðla eins og mánuð að kynnta. Þá Samstöðin ekki uppfyllir ekki skilyrði sem að Logi Einarsson vill setja fjölmiðlum. En eftir sem áður sótt að segja einhver fréttir hérna, þá erum við með fréttafólk og hérna María Lilja mætt. Við erum að segja að við höfum sést. Já, það gott að vera komin aftur heim. Já. Heim að Rauðaborðinu. Heim að Rauðaborðinu. Ég búin að vera í veikindarleyfi, mér skilst að hafi nú komið fram hérna eitthvað tímann. Það bara eins og það er. Þetta var ná heilsu? Já, það vona ég. Já. Ég lá á hjartadeildinni. Ég fekk að vera þar í heila mánuð og svona tók mér annan mánuð í að jafna mig heima. Sem mjög áhugavert. Ég fór inn á bráðamóttökuna. Ég búin að vera að fylgjast með umræðinu svolítið heilbrigðiskerfið inn á spítalanum. Það búið að vera mjög merkilegt. Og það svona samastefið í öllu í að tala spítalana, það tala allir svo vel starfsfólkið. Og starfsfólkið svo inn á spítalunum. Þú ekki að gera það? Ég væri ekki hérna nema fyrir þetta sama starfsfólk. Þetta ótrúlegt fólk. Alveg magnað og einmitt að lenda á bráðmóttökunni. Ég var nú þar á annan sólarhring einfallega vegna þess að ég komst hvergi annars staðar að. Ég bara var á skoðunarbekk frammi í Andri með svona ansi sterk lyf í æð og var eiginlega bara geymt í svona nokkur í lífshættu. Ekkert einkalyf náttúrulega? Ekki neitt, ég var bara hjá rennihurðinni, það var bara þannig. En samt sem áður leið mér ekkert hræðilega með þær aðstæður. Þær varu ekki, þær jugu ekki á svona vanlíðan mína. Þú myndi vera frekar þarna heldur en heima einn. Já, vegna þess að starfsfólkið lét mér líða svo vel. Mér tók líka eftir þessu en eina dag sem ég var. Hvað ég var að reyna að finna orð og ég bara gerði það fundið. Ég kalli þetta að vera svona hvað það var bara uppbít. Hvað það gæti einhvern veginn látið þessar aðstæður einhvern veginn maður tók ekki eftir þeim einhvern veginn. Það svo skrítið og einmitt þetta svona ég veit ekki, það ógeðslegt orð sem var notað til þess að lýsa nákvæmlega þessu ástandi fyrir nokkrum árum síðan sem var fráflæðisvandi. Og fráflæðisvandinn einfaldlega sá að þjóðin að eldast og það að verða fleiri gamlir og veikir og þetta svona birtingamynd þessa fráflæðisvanda. Svo hefur okkur fjölgað hratt. Já. Þetta að breytast mikið, það kom fram við vorum ágætisumræðu í gær þetta mál og það 60 sem eru inniliggjandi raunverulega á bráðadeildinni núna og það var slæmt ástand fyrir kannski 2-3 árum en þá voru bara 20. Og svo eru tölurnar þeir sem eru síðan komast ekki út af spítalunum af legudeildunum ættu raunverulega heima á hjúkrunarheimilum. Það er bara 100, 120, ég man ekki tölunum sko. En bara þarna inni, þú tókst náttúrulega eftir því að það er fólk inn í herbergjónum. Það yfirleitt aldra fólk sem bara strandaglópar þarna. Já. Og ég meina, og þau eru strandaglópar líka á göngunum, út allt. Og svo verið að reyna að reka sko svona venjulega bráðadeild svona innan þetta. Furðulegt ástand. Þannig að þú kemur vopnuð nýri reynslu sem þið getur nýtt þér í spurningar og þáttagerð og frekari pælingar heilbrigðiskerfi. Þetta er svolítið svona auðmýkjandi reynsla líka ligginn á spítala og ég held ég hafi verið með 8 herbergisfélaga. Ég var auðvitað lengi inn á hjartadeildinni og fólk svona Það er svolítið stór herbergi, 8 manns. Nei, það alltaf 2 í herbergi, en þeir fóru heim og meðan ég lá mjög lengi inn á hjartadeildinni og svona að mér fannst oft óþarflega lengi en það er bara eins og það þau treystu sér ekki til þess að senda mig heim strax og ég þeim bara bestu þakki fyrir það en ég hitti mitt svona alls konar fólk á svona úr öllum stéttum og öll sátum við saman á nærbúsunum og vorum einhvern veginn svona svolítið, eins og ég segi, svolítið svona auðmýkjandi það er svona jafningja staða þetta er svona, akkurat þetta er heitapottinum akkurat eða áfengismeðferð, það fyrir slopp
þeir sloppa mitt og verður svolítið svona háð einhverju þjónustu sko, sem er brothætt, maður áttar sig líka á því bara hversu ofboðslega brothætt þjónustu þetta er og hversu mikilvæg hún er og hversu fast og vel við þurfum að halda utanum þessa þjónustu og ef við öllu talum einkavæðingu og annað, þá verðum við að spinna svolítið fast í. Þú vil ekki einkavæða það? Nei, alls ekki. Hefði ekki verið fínt að fara á bara einkarekna stofu? Já, okkur klíning, ef ég ætti fyrir því. Ég verið þar að því að var í umræðinni þá Steinunn Þórðardóttir, formaður Læknafélagsins, var að segja að einkavæðingin á Íslandi var ekki komin eins langt og í Svíþjóð þar sem var hægt að kaupa sér framfyrir. Ég hefði átt að vita betur og leiðrétt þetta. Það er ákveðnar aðgerðir sem að... Já, það er til dæmis mjaðmarskipta aðgerðir. Það sem er það sem að fólk, mér var boðið að borga held ég 1,2 milljónir til þess að fá mjöðum og fara þá hraðar yfir. Augsteina aðgerðir? Já, ég sagði nei einhvern veginn, ég veit ekki, þetta er bara unfair eitthvað. Já, ég meina það eru þetta, svona, hvað ég var að segja, svona heilsugæslur, ég meina það eru enga reglar heilsugæslur. Já, það er ekki þannig að þú fáir einhvern veginn öðruvísi þjónustu þar heldur en... Þú þarft að borga mér að fyrir hana samt sem aður. Það mun koma fram á öðrum stað við Rauðaborðið í kvöld hjá okkur að 2009-2012 þá vorum við í 3. sæti allra þjóða, hvað var það gæði heilbrigðisþjónustunnar, en nú erum við komin niður í 10. og það er náttúrulega þessi bráða deildarvandi sem er hvað stærsta menn. Það ætti náttúrulega að vera bara bú, sem er rapa niður listan. Þetta er ótrúlegt, sko, ef maður velti fyrir, bráðmóttakan er pínu lítil, sko, hún var pínu lítil fyrir 20 árum, en hún og núna hefur við vaxið og stækkað sem þjóð og samt sem áður erum við ennþá með þessa bráðadeild sem er bara allt of lítil. Þetta er alveg fáránlegt að það sé ekki, ég veit ekki af hverju er ekki löngu búið að nýta eitthvað sem tómu húsnæðum ríkisins undir bráðaspítala. Það er verið að skoða að taka yfir eitthvað hótel og breyta því í hjúkrunarheimili til þess að formenn sjúkraliða, hjúkrunarfræðinga og lækna voru hér mjög vongóðar í gær að ríkisstjórnin myndi loksins gera eitthvað. Já, það er þetta eitt í þessu sem mér var svolítið áhugavert því ég var mjög dugleg að spyrja bráðaliðana og bara allt starfsfólkið hvort að það hefði mikla vonir til ný sjúkrahús, hvort að ástandið myndi lagast og þau voru öll mjög frekar neikvæð í garð þessa nýja fína sjúkrahús, þau sögðu að það var í löngu orðið of lítið, það hefði tekið allt of langan tíma og það væri ekki gert ráð fyrir bráðamóttöku og þessu mikla fjölda sem þangað sækir á nýju sjúkrahúsi. Og sennilega á kolvillusum stað. Já. Þannig að við ættum kannski að bara byrja að byggja nýtt. Já, ég held Þetta í Vífilsstaðalandinu eða eitthvað þar. Herðu, er eitthvað að frétta? Já, er eitthvað góða þjarnir á þingi? Það verið að koma í gegn þarna bara úr annar umræðu lögum að tengja eftirlaun og örorkulífeyri Tryggingastofnunar við launavísitölu. Þetta er svolítið engilegt hvað er hart barist gegn þessu. Já, það er það og svo eitthvað með brottvísun, er það ekki? Já, það flög í gegn, sko. Það bara flög? Að mætti henda úr landi þeir sem höfðu brotið lög. Það kemur ekki alveg fram svona hversu alvarleg brotin eru. Nei, það er ákveðin ómöguleiki í þessum nýlögum sem að verðist ekki hafa verið bara svona, ég tekindi að það hefur ekki verið tekið til þess, en ég meina hvað ætlum við að gera ef að flóttafólk brýtur lög? Við getum náttúrulega ekki, það er bannað, við erum aðilar að mannréttindasamningum ýmsum og flóttamannasamningi sem að bara reynilega tekur framfyrir hendurnar okkur þegar kemur að því að senda burtu fólk sem kemur úr ótryggum aðstæðum. Hvað ætlum við þá að gera við það fólk? Hvernig ætlum við að meta hvaða brot eru nógu alvarleg og þar fram til göttunum. Þetta er bara eitt af þessu. Það kemur í ljós eitthvað svona framkvæmt á þessu. Já, þetta er eitthvað svona, þetta getur verið svona sjálfsagt mál að einhverju leyti, en að einhverju leyti getur þetta verið ekki algjör hörmung í framkvæmt. Við erum stundum að ræða að það sé ekki allir munur á þessari ríkisstjórn og bara Bjarni Ben og Sigurður Ingi hefðu verið Guðrún Hafsteinsdóttir. Já, mitt. Ekki þessu máli, en ég held að með tengingu lífeyrisins við laun fyrir ríkisstjórn er ekki ákveðið þetta. Og svo er annað að það allams hvellur í dag fyrir norðan á sjúkrahúsinu á Akureyri það, sem sagt auglýst staða. Já, ráðherra auglýsir staða þessara tveggja stærri sjúkrahúsa út á landi, á Austurlandi og Akureyri.
Annar stjórnandinn sá Akureyri bara, ég veit ekki hvort að segja, í fílu bugast eða finnst að sér vegið eða eitthvað og bara segir samstundis upp. Og þetta er nýtt. Þetta er eitthvað sem að við getum sagt að hafi í rauninni ekki verið praktiserað. Þetta var pröfa að auglýsa lausa stöðu ritstjóra samstöðunar. Þetta ég var ekki í fílu bara. Ég veit ekki hvernig ég vildi bregða þau. Nei, en þetta er áhugavert. Svona, þú veist, þetta er greinilega eitthvað merki það að embættismenn þeir geta ekki setið endalaust. Það bara á að vera prinsip að þeir þurfa berjast fyrir lífi á 5 ára fresti í þessum stöðum. Kannski þetta bara svo þanið einhvern veginn. Þú ert yfirmaður í ykkur í opinberri stofnun og þú ert alltaf verið að skera niður hjá þér og þú ert alltaf að hitta starfsfólkið og koma með vondu fréttirnar og þú ert svona þaninn í ykkur svona vondri stöðu. Þú vilt eiginlega ekki vera þarna, þú ert að gera eitthvað sem þú vildir helst ekki gera. Færður enga stuðning frá ykkur, svo bara staðin auglýst. Og kannski þetta svo þanið ástand að bara fólk verið í fílu og hættir. Já, bara Bjössi minn, bara takk fyrir mig og þetta þetta persónlegt tróttuði upp í og ég ætla ekki að klára það sendingu. Kannski er þetta þannig og svo verðum við ekki svo aðeins að koma inn á Lilju helgina nýr formaður tók þetta bara með góðum meirhluta. Ég hitti mann í dag sem er innvíður og hann vildi segja mér allt þetta. Hann heldur því fram að hún hafi fengið eiginlega öll höfuðborgaratkvæðin og þetta sé bara núna höfuðborgarsvæði gegn landsbyggðunum. Flokkurinn klofinn. Þannig séð sko. Það var mjög fyndin færsla sem ég sá einhverstaðar á Facebook, mjög dramatísku maður út á landi sem líkir þessu við kistulagningu Framsóknarflokksins því sem gerist á sunnudaginn. En hún með rosalega erfið starfi. Er einhver inn í þingflokknum sem að studda hana? Ekki Ingibjörg? Ekki formaður? Sennilega Stefán Vagn. Því að skagfirðingarnir voru á Vagni með Lilju. Ok, hún er aldrei að sitta þingflokksfundi og hún verður svona ígildi þingflokksformans eða svona til hliðar við hann. Kannski ræður því hvað verður þingflokksformaður, ekki verður Ingibjörg Ísaksen endilega áfram, ég veit ekki. Og hún er að segja, þú veist, mér finnst að þið er ekki áherslu á þetta, en enginn er eiginlega beint í hennar liði, en þau mun bara ekki gera þetta. Nema þá Stefán Vagn. Og hann er nokkuð öflugur. Þeir hafa verið að mæla sterkastir í Norðausturkjördæmi ef mann rétt. Þeir eiga þessi kjördæmi, sko. Þeir voru náttúrulega ættu að eiga Suðurland líka. Þeir eru með ömurlega niðurstöðu þar. Síðustu könnum það var Korki, Sigurður Ingi, og Hallarhund er örugglega ekki frekar með Ingibjörgu Ísaksen heldur en Lilju. Ég hef ekki þá trú, ég held að hún sé nú bara fyrir utan þetta. Ég er bara að vera að velta því þetta er erfitt að vera sko utan þingsformaður. Mjög fáir sem hafa gert það. Sigmundur Davíð gerði það. Samt að verja minnihlutastjórn vantrausti. En það var náttúrulega bara einhverjir 3 mánuðir, sko, eða 2 mánuðir. Akkurat. En að stefna þessu í 3 ár, ég held að það er rosalega flókin sigling sem hún er að fara í. En hún er skörungur. Já. Ég held að aldrei sé saman á því. Ljóninja, sko. Ljóninja. Algjörlega, hún mun finna einhverja leiðir í þessu. Já. Píratar, það komið, verður þeir að það kjósa, eru við spennt fyrir því? Já. Eru við spennt fyrir því? Nei, ekki mjög. Já, það hefur kannski... Oddvitin sækst ekki eftir Kristinn Jón Ólafsson sem er varaborgarfulltrúi Pírata. Já. Ég veit ekki hvort að það sé eftir að Magnús hætti, hvort hann hafi verið í 4. sæti eða 5. sæti. Hann og Alexander Brím vilja bæði í 1. sætið. Já. Formaðurinn Octavía vill bara annað sætið. Annað til 4, segir hann, já. En mér varst eitt skemmtilegt í þetta, því að kannski að Píratar, þeir fara svolítið í taugarnar á, alltaf fara í taugarnar á staksteinum og svona, sem er svona eitthvað mæta í kannski þingi með blátt hár og eitthvað svona. Þannig að Píratar fara í taugarnar á svona smáborgarlegu fólki. Og mér datt í huga þegar maður er að lesa starfsheitin á þeim sem er að bjóða sig fram. Það var einn sem að kalla sig urbanista. Annars að kalla sér lafði og fjöllista kvár. Ég sá þetta og hugsaði þetta er svona fyrir staksteinana til að dæsa yfir. Sko. Á þetta nú er þetta í pólitík. Hvað endar þetta? Getur ekki Björn Leví verið í skóm? Muni getur því? Það var bara
Það var bara stórt atriði þingflokki Sjálfstæðisflokksins, hvort að Björn Leví væri í skónum eða ekki. Akkurat. Þetta er gott. Jú, fyrir þetta eru Píratar mjög mikilvægir. Ég held að þetta sé... Mér finnst þeir að leggja meira upp úr þessu. Já, ég er sammála þér. Það er nauðsynlegt að hafa þetta inn í pólitíkinni. Já, sammála. Herðu, við ætlum að hafa, við byrjum á svona frétta viðtali, það er Guðmundur Ingi, það var reyndar annar Guðmundur Ingi sem var lýsað yfir, hann vil ekki vera varaformaður í VG, það vil lengi vera hvorki formaður en varaformaður í VG. Þetta er Guðmundur Ingi Þóroddsson sem er formaður afstöðu félagsfanga sem hefur gert stórkostlega afrek, voru að tala það hérna í gær í að setja réttindabaráttu fanga á dagskrá, en Samfylkingin vill hann ekki. Nei, hafnaði honum núna í prófkjörinu. Í annarsinn hann kemur hérna og ræði við mig bara rétt á eftir þá stöðu sem að Rósin sem er landsfélag, aðaldafélag Reykjavíkur. Já, Reykjavíkurfélag, það er landsfélag já, en í Reykjavík þetta er mjög flókið, en ég fekk hann til að útskýra fyrir mér nákvæmlega þetta, því að þetta kom mörgum spánsþurri sjónir, það væru aðaldafélag í Samfylkingunni af því að eins og fólk kannski sér fyrir sér pólitíkina, þá eru bara stjórnmálaflokkar og fólk skráir sig í. En þú getur í Samfylkingin, verandi svona breiðfylking, þá er Samfylkingin bara svona þak yfir alls konar aðheldarfélög. Og það er rauninni það sem hann er útskýra svolítið hérna fyrir okkur á eftir. Hvernig þetta virkar allt saman og hvað þetta þýðir í rauninni að Rósin svona kljúfi sig út úr þessu hérna frambóði. Og hann þannig að þetta sé bara búið og gert. Mun hann ekki taka neitt sæti á lista Samfylkingar? Nei, nú hérna eins og staðan er hérna og við komum hérna sín á eftir þá er allt opið, svo sem. Hérna, hann er ekki snúið tilbaka? Ólíklega. Svo að segja það. Ef að Samfylkingin myndi slátra kálfi. Hann drullufúll? Hann fór í smá fýlu. Ég held að það sé alveg mjög eðlileg viðbrögð. En hún er ekkert fúll svona? En er alls ekki fýlu. Hann sagði að það hefði samt gengið mjög fljótt yfir. En þetta er bara ákvörðun sem er tekin í þessu félagi. Það sem að félaginu líður svona finnst að Samfylkingin hafi núna í allavega tvígang hafnað sínum fulltrúum. Hvort sem að það er hérna Guðmundur Ingi eða eitthvað annar, þá bara er þetta eitt stærsta aðaldafélagið í Samfylkingunni, einn af stofnfélögum og hérna og svo litið á vinstri vagnum. Þannig að þetta er svolítið þessi vinstri, já, þetta er svona vinstri hægri átökin. Sanna kætist núna. Já, þetta er í rauninni gæti farið fylgi sem að hefði farið inn á Samfylkinguna yfir til Ég meina ef að Rósin fer með voru til vinstri og ekki. Og við búið til alþýðubandalagið. Ræðum einmitt það, hvort að það sé möguleiki fyrir hendi að fara í vor til vinstri eða jafnvel taka hérna einhvers konar búið til einhvers konar bandalag við Pírata eða Samfylkinguna en þá bara bjóða fram sem tveir mismunandi listar. Já, meina svona S og SS. Já. Það er ekki gott að vera SS. En hérna við fórum yfir þetta í gær og ég var að benda á að þetta er bara gegnumgangandi saga í vinstrinu að forysta í flokkum sem eru svona krattaflokkar og að hún færist alltaf til hægri. Þá getur það að vera óbærilegt fyrir hérna sósíalistan eða þá sem eru vinstri sinnaðir að vera í þessu flokkum og þeir kljúa sig frá. Þannig var sósíalistaflokkurinn til með klofningi út úr alþýðuflokknum, sameinuðust kommunistum, svo aftur alþýðubandalagið og þetta er bara gegnumgangandi saga. Þetta er alltaf látið eins og vinstra fólkið sé tolleki inn í flokkunum en málið er að það náttúrulega auðvitað í einhverjum vinstri flokki, vinstra megin á miðjunni og er bara einhverju hraðleið til hægri að þá náttúrulega hopparu af vagninum. Og það mér sýnst að ef það er pólitík í þessu, þá er það sem er að gerast. Það virðist vera svolítið það sem er að gerast. Já, mér finnst það líka vera þannig að það er einhver stemming í Samfylkingunum að ég hef heyrt að tala um orðið að við viljum hafa flott fólk á listunum. Akkurat. Flott fólk er eitthvað svona fólk sem hangir inn að þetta er ekki í Kjarval hann er í bæða, sem er svona aðstóðamenn ráðherra og einhverju sem halda þessi eitthvað starf í tengslum við einhverju völd svona. Allir einhvern veginn eins klæddir og með sömu bókina, með sömu frasana. Guðmundur Ingi passar ekki inn í það, hann vinnur í gistiskilinu, bara svona venjulegur maður og eljusamur og duglegur, hann bara fittar ekki inn í hópinn, hann fittar ekki inn í fjölskyldumyndi. Akkurat. Herðu, við ætlum að tala um fjölmiðla þegar Guðmundur Ingi fer inn, þá ætlum að fá Þórhall Gunnarsson. Þórhall Gunnarsson. Já, Gunnarsson, hvað getur maður sagt svona senior
fjölmiðlamaður. Já. Marga fjörun á sopið. Dagskrárstjóri Ríkisútvarpsins fyrir ritstjóri Kastljós, yfir fréttamiðlum sínar. Sín og sagafilm. Maður með gríðarlega reynslu, hókina ábyrgð aftur í tíman og miklar svona eldglæringar ennþá í æðunum á honum með hugsjónir. Og hann hefur verið svolítið að kynda undir hjá okkur efasemda fólki með aðgerðaáætlun Loga Einarssonar. Hann hefur verið duglegur að benda á það undanfarið að peningarnir, það sé engin trygging að þessi peningar, þessi styrkir fari í blaðamennina sjálfa eða blaðamennskuna sjálfa. Og hann kemur bara þetta er stöðningu til þess að halda út í handónýttu viðskiptamódeli einhver auðsfólk sem er að reka fjölmiðla. Já, það má alveg spyrja sig að því. Og hann kemur hér og er bara, fannst mér mjög snarpur og beittur og skemmtilegur og áhugavert það sem hann hefur að segja og hann óhrengar sig svolítið með því að bara taka þennan slag. Það er svo auðvelt að bara þegja og þegar manni finnst eitthvað ekki ganga nógu vel, bara lýsa ekki afstöðu sinni og þú veist, það er bara í þöggunarsamfélaginu, þannig að mér finnst það gott hjá hann. Það er nú ekki hægt að mæla með því að fólk sé mikið að þegja. Ég mæli með því að fólk bara segi sína það er það sem við höfum alltaf gert hér við samfélagið. Já, við gerum það sko en svo bara leið og ferði yfir næsta hverfi og hittir næsta hópa fólki þá gæti það sagt, nei, á Íslandi borgar sig aldrei að tjá sig að maður er ósáttur við eitthvað. Þess vegna kannski er Íslandi eins og það er ómikið af því fólki. Herðu, það er það sýndir ég ekki að sé það, þetta er Berrit, betri maður á RÚV. Frábæri, alveg frábæri. Ég horfði á þetta í Vikindunum, ég svona bindsaði þetta eins og ég horfði á einu rykk á einhverju lög. Þetta er bara 4 sinnum 45 mínútur. Þetta nær varla að vera hámhorf. Þetta er bara eins og að borða 2 rjómabólur eða eitthvað. Þetta er náttúrulega ótrúlega snjall þáttur og gaman að bara sópa svo mörgur svona álitamálum úr kynjastríðinu og hlera inn í þetta og þetta er svo vel gert og þetta er svo skemmtilega svona sálfræði stúdíur á nokkru persónum. Ég vildi taka þetta eins og við gerum stundum og tökum við bara eitthvað svona listaverk inn sem bara eins og kvörtunarframlag inn í umræðuna og ég fekk alls konar fólk til þess að koma Hlédís Maren Guðmundsdóttir sem er félagsfræðingur, ég held hún sé í Miðflokknum. Já, hún allavega. Reynir Lyngdal sem er leikstjóri og margt gert og meðal annars mörg áramótasköp. Helga Arnardóttir sem er nú að fara að frumsýna spennuð þrilli ég held hún skrifa handritið af því og maðurinn hennar leikstýrir og Frosti Lóðarsson sem er leikstjóri. Þau koma að ræða eitraða karlmennsku, eitraða feminisma, einmannaleika og B-stíur á vefnum og bælda kynlífsþrá og incel og þetta er mjög skemmtileg matseðill í þessu spjalli. Allar heitustu kartöflurnar bara þáttarum. Heit kartöflusalat. Já, ég myndi segja þetta er frábær þáttur fyrir það. Norskt samfélag er mjög svipað íslensku på þetta að gera og það var ansi hressandi að horfa á þessa seríu. Ég mæli eindregið með því að fólk geri það. Og skemmtileg hugmynd að fá þetta lið til þess að ræða þetta. Þetta er það merkilegt að við eigum að horfa á þetta viðburð. Þetta er bannað innan 16 ára en einn af viðmælandunum vill endilega að verið sett að dagskrá grunnskólanum. Já, akkurat. Það er bara með undanþágu. Af því að þetta er þannig og ég hvet fólk til þess að horfa á þetta og þótt að við séum að tala þetta svona að þetta sé fjallumiklu þá er þetta bara svo skemmtilegu þáttur. Já, það er mjög skemmtilegu. Og það er söguþráðurinn er bara ævintýri, þetta er flikkflakk og heljarstökk og sumuleyti er þetta eins og ævintýri. Af því að þótt þetta sé alveg tekið innan úr raunveruleika dagsins að þá er þetta líka sett inn í svona eðlilega sagnamennsku sem þetta gerir þetta svo skemmtilegt. Og ég ætlum ekki að vera með spoiler alert en mikið þóttu mér vænt endin líka. Já, svo er hann humanískur og jákvæður. Já, það læknast allir. Allt gott sem endar vel. Það er allir betri í lok þáttari sem ég uppæði. Já. Herðu, það er svolítið mikið svona kynlífskreppu í Berrit, en þú ætlar að tala kynlífssiðfræði. Já. Það er ég fæ til mín Katrínu Pálma Þorgerðardóttur sem er doktorsnemi, hún er
að er í verkefni, doktorsverkefni sem snýr svolítið að MeToo og afleiðingum og áhrifum MeToo svona á næstu kynslóð og hún leggur upp með að skoða það svolítið, hvort að þessar byltingar hafi í raun skilað okkur einhverju. En svo það með þetta verkefni, eins og svo mörg önnur doktorsverkefni, að þegar þú leggur upp með eitthvað þá endaru einhvers staðar allt annars staðar. Við förum svolítið í þetta orð kynlífssiðfræði, hvað í ósköpunum það? Er það ekki eitthvað sem við ættum að velta aðeins meira fyrir okkur? Við skoðum svona, hvort að samþykki sé svona, hvernig við kennum samþykki, og miðlum því svona, hvað heitir það, kynfræðslu að börnum, að það þurfa alltaf að vera skýrt samþykki fyrir öllu, hvort að það sé tilraun okkar til þess að svona laga veruleikan og hið mannlega að eitthvað svona bænari. Er það ekki framfara að skrifa að svona, við tölum okkur að þurfum við báðir að vera samþykki? Já, en svo þú veist, ég meina, hvað samþykki og það svona ýmislegt sem við veltum fyrir okkur í þessu samtali. Það virkilega skemmtilegt samtali og mitt gott í svona flútti við pallborðið og Berit. Það ein frétt, ég veit ekki okkur ég að tengja það þessu sko. Að það að koma upp í Svíþjóð mál sem eiginlega svipað og Pellikottumálið í Frakklandi. Já. Það maður sem eitraði fyrir konu sinni og seldana. Já, svoandi. Yfir 100 skipti. Þetta ótrúlegt. Já, það sem áhugavert, það greinilega, það kom upp mál þessu lít, ég veit ekki hvort þið munið það bara í íslensku fjölmiðlum daginn. Það sem að Interpol fer í sértækar aðgerðir vegna nauðgunar sem á sér staðinn á heimili og með þessum hætti, eða maður sem selur myndefni sofandi konu sinni. Þannig að þetta ríkjandi einhvern veginn og svo koma Epstein skjölin. Þannig að þið eru að tala svona ýktustu dæmin í þessu, þið eru ekki að tala svona ástæðisframleitar hjá. En ég meina hvað eru ýktustu dæmin? Ef að þessir glæpir eru þannig og án afleiðinga fyrir efstu lög samfélagsins, þá hægt að ætlast til þess að, eigum við bara að refsa þeim sem af lægri stéttum fyrir að fremja ofbeldisglæpi og það svona, það mjög margt í þessu. Það ofta þannig að þeir sem í efri lögunum, þeir setja lögin sem við að hlýða, en þeir fara ekki eftir því sjálf. Þeir fara ekki eftir því sjálf. Þú að tala veikitarétt? Já. Það eitthvað að því að Marja Lilja? Nei, það ekki tengt því. Gunnar Ármarsson, lögmaður sem starfaði lengi hjá Læknafélaginu, hann verður einn frumalend á þingi í næstu viku þar sem tefla saman svona ásunum í þessari umræðu, annars vegar atvinnurekendum og hins vegar stéttarfélögunum og reyna að ræða sem sagt gerviveikindi sem eru að mati sumra vandamál. Og já, hann fer yfir bæði. Gerviveikindi minnir það fólk sé að tilkynna veikindi en ekkert veikt. Já, og hann fer yfir svona dæmi þetta og vítt og breytt. Ég svona reyna að vera devils advocate á köflum en Hvað hann á því að sé mikið að fólk sé að ljúga þessu veikindum? Hann á því að hann gætir hagsmuna mjög stórs vinnustæðar, 200-250 manns held ég. Og þetta þetta reyndar verið að batna núna, segir hann síðustu misseri. En jú, hann segir að þetta sé nú að einhverju leyti misnotað. Við förum yfir þessi mál svona frá ýmsum hliðum. Ég var að reyna að ná einhverju miðju vegna þess að ég held að sannleikurinn sé hvorki, skilurðu? Kannski við verðum bara að halda áfram með þetta ef hann svona mikið að verja hagsmunni þeirra sem reka fyrirtækin. Já. Við ætlum að kanna þetta. Ég ein saga sem ég segi stundum að þegar ég var ungur maður, einhvern tímann fyrir 20, var að vinna á Kleppi. Þetta gæslumaður og þá kom svona eldri gæslumaður til mín og sagði þú ert aldrei veikur? Það sagði nei, ég bara blessunar bara með góða heilsu og þá sagði hann, þú gerir grein fyrir því að veikindi þín eru aukavaktin að okkar. Þetta var fyrir 45 ára. Það var einlega þess að horfa á þetta. Mörg sjónarmið í þessu. Já, það er greinlega mörg sjónarmið. Það er að við höfum að tala um þetta bara með anskonar með þetta. Þú varst að tala að ég þekki mann sem á svona ból sem maður fær þegar maður lagður inn svona eign ríkisspítalana. Já.
að þann gengur víst hérna á milli starfsmannin og þeir taka myndir af sér og segja því miður ég kemst ekki í vinnuna, það efast ekki að ég sensur ból. Þetta er gott. En svo það náttúrulega þannig að hérna, veikindi eru bara alvarlegur hlutur. Já. Og hvað eru veikindi og hvað er ekki veikindi? En veikindi eru líka það alveg frá því yfir í alvarleg veikindi og mér finnst bara fínt að þetta er svona til umræði í samfélaginu að við ættum að reyna að finna bara leið til þess að fjalla þetta með margsonar hætti. Sérstaklega því að við erum með fólk sem að koma úr löngu veikindi sem leiðindi. Já, akkurat. Herðu, ég ætla að slá á hann Hilmar Þór, það var öryggisráðstefnan í München var í München. Var í helgina eða frá því á föstudaginn síðasta og þar vakti náttúrulega athygli ræða utanríkisráðherra Bandaríkjanna en það voru margir sem að töluðu og það er svona svolítið erfitt að ráða í það svona hvert að fara með tengsl Bandaríkjanna og Evrópu. Að sumuleyti þetta að lesa erindi Trump-stjórnarinnar þannig að Bandaríkin eru til í að vera bandamaður Evrópu eða Evrópa verður eins og Bandaríki Trump. Og að við bara vopnum útlendingaeftirlitið og förum að ryðjast hérna inn og handtaka fólk ef það er ekki er á litin eins og það sé ekki úr Húnavatnssýslunni eða sem við gerum svolítið. Sem við gerum kannski svolítið. Við bara förum í það og vísa fólki bara úr landi og að við séum að verða fyrir siðmenningarlegu hruni vegna þess að flæðir yfir okkur fólk sem ætlar að éta samfélagið innan og við sem orðið nýlenda eins og Ratcliffe var að halda því fram í Bretlandi. Já, kannski bresk nýlenda. Þannig að við ætlum að ræða þetta aðeins, líka svona siglingaleiðir á norðurslóðum og eitthvað fleira. Það er margt áhugavert sem kemur út úr þessu. Ég veit að samtöl okkar Hilmar Þórs veit alltaf mikla athygli. Já, fá mikið áhorf á YouTube, sé ég. Já. Herðu, en þetta er skammturinn í kvöld. Takk fyrir að koma hingað í kynninguna og þakka líka Laufey Líndal og Pétri Fjellsteð fyrir að taka upp og senda út. En ykkur þakka ég mest sem eru að hlusta og horfa og minni á að það allt sem ég sjá hér og heyrið í boði áskrifenda. Ef þú vilt vera í hópi þeirra bakkjarla samstöðurinnar, þá getur þú farið inn á samstöðum.is, þann hneppir sem ástöður áskrift, það getur skráð fyrir grunnáskriftinni sem er 2.750 krónur, mátt borga meira þú vilt. Og þeir sem að kjósi getur látið áskriftina reyna þessi félagsskjötin í Alþýðufélagið, en það er einmitt Alþýðufélagið sem á rekur samstöðuna sem eru tilraunarútvarp. Við ætlum að hafa smá auglýsingar og svo kemur Guðmundur Ingi Þóroddsson. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Sameyki óskar vinningshöfum í stofnun ársins til hamingju. Góður árangur byggir á trausti, samvinnu og góðri vinnustæðamenningu. Skoðaðu úrslitin á sameyki.is. Samstæða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Jæja, krakkar, þetta er síðasti dagur minn. Ég ætlaði náttúrulega aldrei að fara að vinna sem leiðbeinandi. Ég hef náttúrulega aldrei lært þetta, að kenna. Ég lærði nefnilega hagfræði. Hæ krakkar, ég er nýji kennarinn ykkar. Ég er búin með 5 ára kennaranám og ég hlakka til að vera með ykkur þangað til þið útskrifist. Fjárfestum í kennurum. Kennarasamband Íslands. Gleði er svo mikil dauðans alvar. Ef það er ekki gleði, það vantar svo mikið kraft. Ég heiti Edda Björgvinsdóttir og ég trú á gleði. Hæ, KK hér. Hlakka til að sjá ykkur öll á afmælistónleikunum mínum í Háskólabíó 27. mars. Miðasala á tix.is. Öflug verkalýðshreyfing er lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands, samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Ódýr, huggulegur, skemmtilegur og öðruvísi fatamarkaður. Fatamarkaður Vorstjörnunnar, Bólholti 6, opið alla laugardaga og sunnudaga frá 1 til 4. Verið hjartalega velkomin. Samstöðin er fjölmiðill í eigu almennings.
Já, komið sæl og velkomin aftur að Rauðaborðinu. Ég heiti María Lilja og er hérna með góðan gest, Guðmundur Ingi Þóroddsson. Ég formar afstöðu og fulltrúi Rósarinnar sem er landsfélag Samfylkingarinnar. Vertu velkomin. Já, ég er þetta formaður Rósarinnar líka. Þú ert líka formaður, þetta er hérna double whammy, eins og sagt er. En þetta er, Rósin er landsfélag jafnaðar fólks. Þannig ekki Samfylkingarinnar. Jafnaðar fólks, en við erum aðildarfélag og stofnaðilar Samfylkingunni og erum örugglega held ég næststæðsta aðildarfélag Samfylkingarinnar. Ég held að þetta hafi hérna svona kannski byrjum á þessu bara hvað í ósköpunum er Rósin, en kannski kom mörgum spánst fyrir sjónir að sjá að Samfylkingin, það væri ykkur aðildarfélög innan Samfylkingarinnar. Þetta er kannski ekki venjulegt svona í hérna því sem við þekkjum í pólitísku umhverfi, að það séu svona félög innan félagsins. Nei, Samfylkingin er bara stofnuð í kringum fullt af öðrum félögum og Rósin er svona angi af því. Inn í öllu skipulagi flokksins eru aðildarfélög og aðildarfélögin hafa fulltrúa í raun og veru á öllum landsfundum sem eiga að kjósa og það fer bara eftir hvað félögin eru stór, hvað þau hafa marga fulltrúa og svo eru fulltrúar í flokksráði flokksins og fulltrúarráðinu og þannig að þetta er alveg einhvers staðar sá ég að þetta væri bara málfundafélag eins og hvert annað málfundafélag. Það eru þetta bara langt í frá, þetta er bara máttarstólpi í Samfylkingunni og það er í raun og veru, ég veit alveg að það hafa margir viljað fækka félagunum, sérstaklega í Reykjavík. En það hefur ekki tekist. Það hefur verið reynt mjög oft að breyta þessu og margar góðar skoðanir á þessu og sumar gildar en það er nú bara samt þannig að menn svolítið svona safna sér saman í ákveðna hópa eftir þeirra skoðunum, hvar þeim líður vel og passa inn. Við erum til dæmis stór hópur í Rósinni sem vorum svona ekki alveg kannski að passa inn annar staðar og fundum okkur stað í Rósinni sem var líka bara mjög jákvæð og vildi og tók okkur opnum örmum. Stundum vantar það í stjórnmálaöflum að þeir taki fólk opnum örmum. Fólk á sér oft erfitt uppdráttar og við höfum verið mjög ánað í Rósinni og erum mjög virk. Þetta er mjög virkt félag. Þar að segja við höfum erum alltaf með reglulega fundi, stjórnin er mjög virk. Við höfum verið að skipuleggja svokallaða súpufundi sem við höfum haldið mjög oft en það er þá gert í raun og veru í samráði með öðrum svona aðildarfélögum eins og Alþýðuflokksfélagin Reykjavík og Þjóðvaka og þannig að við höfum svona tekið okkur saman og verið að ræða eitt og eitt málefni og þá koma félagar úr þessum félögum eða jafnvel öðrum félögum líka og til að taka þátt í þeirri umræðu Þannig að það er mikil og góð starfsemi í þessum félögum og mikil reynsla. Já, þetta er auðvitað, ég meina, það má með sanni segja að Samfylkingin sé breiðfylking einfaldlega vegna þess að það er vel passað upp á svona alla hópa innan. Já, algjörlega, en við höfum alltaf séð svolítið undanfarið að það hafa verið svona merki þess eða svona fólk hefur verið að tala um að það skilji ekki öll þessi félög og vilji fækka þeim og ég get alveg skilið sumt að því. Það hafa verið gerðið tilraunir til að fækka þessu litlu minni aðildarfélögum kannski saman, þannig að séu kannski 2 félög stór í Reykjavík sem að mér finnst sjálfum allt í lagi. En það svona, ég meina það eru misjafnar skoðanir og fólk á að geta verið með ýmsar skoðanir í stjórnmálaflokki. Við erum kannski ekki alveg sammála öllu sem er að gerast. Nú er til dæmis kannski Rósin svona frekar á vinstri kantinum í Samfylkingunni og þannig að við erum kannski ekki alltaf sammála öðrum og viljum svona kannski geta komið okkar skilaboðum á framfæri. Það hefur verið regla í Rósinni að við höfum ekki verið til dæmis að álykta eitt eða neitt málefni Samfylkingarinnar. En nú eru bara ótrúlegu tímar og þannig að það er aldrei að vita hvað gerist. Það er
allavega spennandi tímar framöndan. Og það sem að gerist í rauninni núna helgina að það er sagt frá því í fjölmiðlum að Rósin sendi frá sér tilkynningu þess að lesa ætla svona að kljúfa sig frá flokknum í sveitarstjórnarkosningunum hér á höfuðborgarsvæðinu eða bara í Reykjavík. Já, við sendum í raun og veru bara erindi á formann fulltrúaráðsins og formann flokksins eða stjórnflokksins það að Rósin, stjórnarrósarinnar hefur sagt sig úr fulltrúaráðinu og fulltrúaráðið í raun og veru bara samráðsvettvangur félagann í Reykjavík til að koma sér saman kosningar, ekkert annað, hefur ekkert annað að segja. Rósin bara sjálfstætt félag og með sjálfstæða stjórn og fullt af félögum, alveg eins og ég segi áðan, alveg mörg hundruð félaga eða hátt í 1000, ég ekki alveg með töluna, en við erum ekki að kljúfa okkur úr flokknum. Nei. Við erum ekki að segja okkur úr flokknum. Við erum jafnaðarfólk og verðum alltaf jafnaðarfólk. En hins vegar ákvað stjórnin að segja sig úr fulltrúaráðinu og hefur fullt leyfi til að gera það og ekkert sem mæli gegn því og þannig að það er alveg ljóst að kosningarnar eða framboðsmál Samfylkingarnar í Reykjavík verða með öðru sniði þetta árið. Hvernig það verður bara verið að vinna í núna. Við erum opin fyrir öllu. Við höfum fengið í raun og veru ótrúlega góð viðbrögð við þessu. Í fyrsta lagi átti þetta ekki að fara út helgina. Þetta bara lag út einhvern veginn og við vorum alveg svolítið óviðbúin þessu því að þetta átti að fara út í dag. En öll helgin fór svolítið í þetta og ég kom með svolítið sigg á eyra, ég hef aldrei talað svona mikið í síma, ekki einu sinni núna fyrir kosningavalið eða sem sagt, og þannig að það kom mér á óvart hvað við erum að fá jákvæð viðbrögð. Alls staðar í flokknum eru jákvæð viðbrögð. Ég reyndar veit alveg á óánægðum röddum og ég frétt alveg af þeim hér og þar, en allt sem snýr á okkur, stuðningsyfirlýsingar, hvort sem þau eru að koma á skilaboðum í Facebook eða í símtölum til okkar, þetta er ótrúlega góður og öflugur stuðningur og ég bjóst ekki við honum og ég var stundum að hugsa núna helgina bara ef allir þessir hefðu kosið mig skilurðu nei, bara hvort þetta hafi verið fólk sem kaus mig eða hvort það hafi sig að bætast við veit ég ekki, en ég veit bara að það eru fólk sem hefur skengt mjög hátsettum trúnaðarstörfum fyrir Samfylkinguna á öllum stigum og hvort sem það eru ráðherrar eða aðrir sem hafa lýst yfir stuðningi við okkur og ætla að fylgja okkur hvað sem við gerum. Þau eru að elta málefnin og það er það sem við stöndum fyrir. Við stöndum fyrir félagshyggjumál og við höfum haldið okkur við þau mál. Við erum ekki að hafna þeim málum eins og lítur út fyrir það sé verið að gera, svolítið hjá Samfylkingunni og þannig að við ætlum að standa við þau mál. Það er alveg að máli segja það að það er óheppilegt að þetta snúist mig vegna þess að ég vildi aldrei... Þig og Pétur Martinsson svolítið, virðist vera. Þetta er það er svona svolítið eins og Rósin sé að hafna honum. Nei, við erum ekkert, þetta er svolítið furðulegt, því að við, stjórn Rósin er að standa með sínum manni sem að vill hann til að ég. Er þú, já. Og ég vildi alls ekki endilega fara í þessa leið og hef verið svona, að því ég er maður sátta, ég er ekki stríðsmaður og vill frið og ég vill gera hlutina almennilega og ég hef verið mjög þolinmóður en það má ekki gleyma því að það hefur verið, það hefur ýmislegt gerst í mínum málum, í framboðsmálum hjá flokknum og ég hef reynt að vera þolinmóður og bara stutt flokkinn og reynt að fá fólk til að halda sig í honum Ertu sár út í félagaðina í Samfylkingunni fyrir, ég meina, þér var hafnað, ef við bara segjum hlutin eins og þeir eru? Ég veit ekki hvernig ég á að svara, málið er að í fyrsta lagi var bara kosningabarátta og hún var bara öflug og góð og þau sem voru valin bara mjög flott og fínt fólk og hæft og ég er örugglega fyrir að gera flotta hluti. Þau söfnuðu betur, smöluðu betur og þau mögðu bara eiga það, þau unnu og þetta er lýðræði og ég er ekki sári við því, alls ekki. Og ég er bara eins og ég er
Ég fekk kannski í smá fílu, en það er yfirleitt í korter eða eina kvöldstund og svo var ég bara góður daginn eftir. En svo fara bara af stað hlutir sem að í raun og veru allir héldu væri bara gefnir vegna þess að hinga til og fulltrúaráði hefur nú verið einmitt svolítið að það þarf að halda í hefðir, það þarf að vera gera allt eins og það hefur verið gert alla tíð og fara eftir óskrifuðum reglum og sú sem í 7. sæti í dag til dæmis í borgarstjórn, hún fekk 7. sæti, hún var kosin í 7. sæti og fekk að halda því og hún er samt með meir en helmingi færri atkvæði en ég fekk í dag, skilur. Nei, í þessu, og þannig að það var svona, í raun og veru var að vera að hafna hátt í 2000 kjósendum. Það er niðurlæging og það er vanvirðing við kjósendur og fólk í flokknum. Ég held að megi segja að þetta sé mikið reynsluleysi hjá uppstillingarnefnd því að þó að formaðurinn sé öllum vanur þar og frábær manneskja að þá eru þarna líka aðilar sem eru óvanir og þú gengur ekki fram hjá formanni næstasta aðildafélags með hátt í 2000 atkvæði félagsmann. Það er bara einhvern veginn ekki sem ekki var hægt að setja sig við. Ég er ekki sár eða í fílu, ég vildi ekki fara þessa leið til dæmis en ég skrifaði undir hana með stjórninni þannig að það væri einhugur hana. Af því ég vissi að þetta ætti kannski svolítið eftir að snúast meir mig heldur en málefnin og það er kannski ekki það sem ég vildi. Það hafi í rauninni verið bara svolítið að taka lokið af sjóðandi pottinum. Þetta er einhver svona núansar sem hafa bara komið upp kannski í síðustu skipti, ég meina í síðustu 2 skipti. Já, en það eru samt alveg mjög mörg önnur mál sem við hefum getað nota til að draga okkur tilbaka og setta á oddinn og hafa það þó málefnalega, varðandi málefni. En stjórnin var bara einhuga það að þetta væri ekki hægt svona og það þyrfti að sýna það hvernig flokkurinn fer með einstaklinga, og En hvað ætlið að gera? Þú segir að það er svona margt í vinnslu og við erum kannski ekki alveg búin undir að fara fram með þetta. Nei, við vorum ekki tilbúinir undir neitt, af því við bara byrjumst ekki við þessu. Hvað eru þið að hugsa? Einhver nefndi vor til vinstri og einhverjir hafa nefnt Pírata í þessu samhengi og aðrir hafa bara hreinlega talað bara, það er ekkert marga vinstra fólk, það er alltaf einhver óeiningu. Þannig að þú veist, það er talað þetta. Já, fyrst er að segja að það er engin eining hjá rósarfólki, engin, það er bara eining og svo eining gengur langt fram fyrir rósina, bara hefur komið mér verulega óvart. Það er allt opið og ég hef sagt það bara beint í fjölmiðla að það er alveg möguleiki á því að við bjóðum fram sjálf, bara undir eigin nafni, við getum gert það núna eða þá að undirbúa það betur og bjóða fram undir eigin nafni fyrir þingkosningarnar næst. Það er líka möguleiki í stöðunni. Við getum líka farið fram og boðið með öðrum framboðum í bandalagi og ég get alveg sagt að það eru búið að vera viðræður alla helgina og eru í dag og verða fram á kvöld. Það er bara það er mikill áhugi. Það hafa mjög margir haft saman við okkur og það eru alls konar mál í stöðunni sem er mjög gaman og ég átti bara ekki von á því, ég var bara að segja eins og er. Síðan er náttúrulega alltaf síðasti möguleikin að gera ekki neitt og það er alltaf líka möguleiki. Ég meina við viljum bara okkar málefni verða á dagskrá. Og ykkar fulltrúi sé svona partur af... Já, ég meina við höfum bara staðið við það að fólk með reynslu þurfi að koma að ákvörðunartöku. Við viljum ekki, ég meina, auðvitað er listin eins og hann er settur upp núna hjá Samfylkingunni er náttúrulega svolítið svona... þetta er svona... Það er svolítið til hægri, við erum bara að setja. En ekki bara það, þetta er svolítið einsleitur hóp og svona meginströms fólk og kannski er það bara það sem stjórnin vill, ég veit það ekki og þá passa ég náttúrulega ekki inn í þann hóp. En ég vona bara að flokkurinn sé ekki að fara að setja meira af fínu fólki í næstu sæti og eftir. Ég meina, við þurfum fólk með reynslu sem höfða til breiðs hóps.
af fólki. Fólk vill það. Ég meina, sko, þegar þú ert borgari hér í borginni og átt börn og annað, þá er það bara þannig að sá sem er kosin í borgarstjórn, hann mun þurfa að taka ákvarðanir sem hefur áhrif á þitt líf og þín börn. Og þegar við erum að sjá það, að börn eru að falla milli kerfa, þau eru að deyja, það eru fólk, það er ekki tekið nógu vel á varðandi ungmenni með fjölþættan það er ekki tekið nógu vel á fólki með vímuefnavanda eða tvígreiningar eða bara heimilislausum, það er svo margt að sem við þurfum að grípa. Við þurfum að grípa þetta fólk. Þarna, ég meina þetta fólk sem er í borgarstjórn þarf að taka ákvarðanir og það getur kostað gífurlega skaða ef rangar ákvarðanir teknar. Þannig að við þurfum fólk með þessa reynslu og þess vegna er ég að reyna að tróða mér áfram í þessu vegna þess að ég er að vinna við þetta alla daga. Ég er að reyna, við erum að reyna að slökkva elda alla daga og við erum að lenda á veggjum hjá borginni. Það verður bara að segjast eins og er. Það er mjög margt að og við viljum fá okkar rödd þar inn og þess vegna er ég og Rósin að berjast í þessu. En, já. Já. Hvernig svona sérðu fyrir þér framhaldi? Hver er svona óskastaðan? Er það svona sjálfstætt framboð eða er það samvinnu svona framboð með einhverjum öðrum vinstri flokkum? Jafnvel, ég meina miðjuflokkum eða hægri eða bara hreinlega sættir við Samfylkingu? Sko, okkar óskastaða bara að þessi málefni komist áfram og að það eru margir flokkar með slagorð ekkert okkar án okkar og þetta þarf svolítið að vera virt. Við getum ekki verið í flokki þar sem að allt okkur en alls ekki nálægt okkur, skilur, þetta er svolítið eins og með kaffistofunar, skilur, á Grensvegi, sko, en sko, já, ég meina, við erum opin fyrir öllu og okkur líst vel á þau samtöl sem eru í gangi. Getur eitthvað sagt okkur hvaða samtöl það eru? Nei, ég get það ekki á þessari stundu, sko, en sko, þau eru að alvöru og það eru fyrirhugaðir margir fundir og ég hugsa að þetta verður bara mjög skemmtilegu tímabil sem er að koma. Við viljum sjá öfluga vinstri væng í baráttunni. En sko, þú spurðir sættir við Samfylkinguna, ég er ekkert ósáttur við Samfylkinguna þannig, skilur. Og ég meina, og við verðum alltaf hluta af Samfylkingunni og við erum það og það er ekkert hægt að breyta því. Ég meina, Samfylkingin skýtur ekkert henda okkur út eða ákveðið að Rósin verði einhvern veginn öðruvísi, sko, þú veist. En það er bara samt þannig að það hefur ekki verið neitt samtal og þegar það er ekkert samtal þá gerast hlutir eins og þessir. Og þess vegna tala ég oft reynsluleysi líka, sko. En í Samfylkingunni er frjálst í Reykjavík, fulltrúaráðinu er frjálst að heyri í okkur og mynda bandalag með okkur. En það verður þá bara allt öðrum nótum heldur en, skilurðu, á ykkar forsendum þá? Já, ég meina bara í samvinnu verkefni. En það er bara eins samtal og við eigum við aðra, sko. Akkurat. Hvernig að því að nú er svona fyrir fólk sem kannski stendur utan Samfylkingunnar en fylgist með henni og ber jafnvel taugar til hennar, þá hefur svona aðrir virðist, það hefur verið þessi svolítið svona hægri bylgja innan Samfylkingarinnar og þú talar að Rósin sé svolítið svona vinstra megin. Er Samfylkingin kannski orðin bara hægri flokkur og það er bara ekki pláss fyrir svona vinstri félagshyggju hugsjón þar inni lengur? Ég held að Samfylkingin verði nú aldrei hægri flokkur en við sjáum alveg þess merki að það er svona hægri síða að gerast þarna. En sko, og það er bara hlutur sem að fer og kemur og en við ætlum bara að standa okkar plikt þarna og reyna að minna á skyldur okkar og þessi málefni. Ég meina það eru mörg málefni sem má alveg minna á. Við ætlum ekki að segja bara samþykkja allt sem að foringi segir, sko. Við viljum hafa rödd og viljum geta bent á að við erum ekki að fara að byggja barnafangilsi eða slíkt, sko. Það er bara, við viljum geta átt rödd í því. Þannig að ég er bara, eins og ég segi, ég kannski bara komið tíma að fá smá útskýringar hjá stjórnvöldu, hjá stjórninni, hvað hún ætlar að gera, skilur, almennilega.
Já, akkurat. Guðmundur Ingi Þórsson, þakka kærlega fyrir að koma hérna og svona aðeins svona spá og spekuljóri í framleiðinu með mér og ég bara vona að ykkur vegnist sem best í rósinni og hlakka til að fylgjast með ykkur í framhaldinu. Takk. Og þá gefum við það meira hér handa við auglýsingar. Ódýr og öflugur miðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu post á samstöðin@samstöðin.is. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast, allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna samstöðin svo mikilvæg. Hér pláss fyrir allar raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Allir þættir samstæðvarinnar eru á YouTube. Þeir eru margir sem telja að blaðamennska sé hreinlega við dauðans dyr. Og fjölmiðlar í þeirri mynd sem við höfum þekkt þá langt skeið séu til dæmis viðkvæmari fyrir því að flytja sérstakt erindi sigla undir fölsku flaggi í stað faglegrar hlutlægni. Fjölmiðla vantar peninga, eldsneytið á vélarnar, auglýsingafé ratar á landi og það gengur rólega að skapa aftur þá breytingu í íslensku samfélagi að almenningur sætti sig við að ein besta leiðin til að viðhalda fjölmiðlun á Íslandi gæti verið að greiða einhvers konar áskriftagjald eða styðja einkarekna fjölmiðla. Blaðamenn eru orðnir hálfgert aukaatriði í aðgerða áætlun stjórnvalda, sagði Þórhallur Gunnarsson, fyrrverandi framkvæmdastjóri fjölmiðla Sýnar, fyrrverandi ritstjóri Kastljós og fyrrverandi dagskrárstjóri RÚV og ég veit ekki hvað og hvað þegar Logi Einarsson menningarmálaráðherra kynnti fyrir jól svo kallega aðgerða áætlun í málefnum fjölmiðla og varðar styrki og umhverfi þeirra. Og við tókum eftir því að Þórhallur var ansi beittur og harður og hann hafi varið einhverjum vikum í að svona nýta tíman sem fór í hönd þarna til að ræða hve veikum stóðum fjölmiðlun og blaðamannska stæði á landinu og hann með ýmsar athugasemdir og hann komin hingað að Rauðaborðinu. Vertu velkomin, Þórhallur. Takk kærlega fyrir það. Mér langar að byrja á að spyrja þig áður en við förum í svona það sem þú hefur að segja helst. Hvernig nennirðu að taka svona slag vegna þess að við þekkjum það báðir að maður óhrengar sig innan gæsalappa með því að hjóla í stjórnvöld hvers tíma og svona, bíjar sig út með harðri gagnrýni og þá getur vinunum fækka tengslin sem að maður hefur byggt upp, þau geta rofnað og það hefur oft verið sagt að best sé að steinhalda kjafti á Íslandi einkum þegar þú ert ósáttastur. Já, í fyrsta lagi þá hef ég nú ekki stóra áhyggjur af því að tengslanetið mitt rofni þó að ég hef skoðanir á gjörðum stjórnmálamanna. Í fyrsta lagi ég að gera athugasemdir við verk og hugmyndir en ekki persónar og ég ekki að draga einstaklingana fram og tilbaka í háði eða gera lítið úr fortíð þeirra eða hvort þeir séu góða manneskjur eða slæmar. Málefni en ekki menn? Já, og það eigum við náttúrulega bara ástunda. En varðandi þetta, af hverju nefndi ég þessu? En þess að ég veit betur. Ég búinn að starfa í fjölmiðlum í 27-8 ár. Ég hef verið í rekstri fjölmiðla í stóran hluta þess tíma og þess vegna veit ég hvað ég að segja. Já. Og það sem ég finnst kannski sorglegt við þetta að blaðamannafélagið
stendur ekki bara blákalt með blaðamönnum. Blaðamannafélagið farið að berjast fyrir því að fjölmiðlar standi betur að vígi með einhverjum fjármunum frá ríkinu. Það þýðir í rauninni að þú ert alltaf að reyna að færa pening til eigenda fjölmiðla og vonast til að hrynja á borðum þeirra einhverju mólar til blaðamanna. Já. Og það sem hefur sýnt sig þegar 36% hafa farið úr stéttinni undanförnum árum, en þrátt fyrir það ríkið að borga einhverja 500 milljónir til fjölmiðla. Blaðamannafélagið segir að það hefur líklega farið fleiri ef að þessi styrkir hefði ekki komið til, og ég bara ekki sammála því vegna þess að þessi peningar eru ekki að fara beint í blaðamennsku eða fréttamennsku eða beint til dagskrárgerðar fólks. Þeir að fara í ákveðna hringrás inn í þessu umhverfi, vegna þess að það svo margt sem hægt að flokkundi ritstjórnar kostnað. Má ég þá skjóta inn í, þú hefur nefnt, það ekki sem dæmi í þessu samhengi ofurlaun til dæmis ritstjóra Morgunblaðsins? Til dæmis, og þeir einhvers staðar með á bilinu, ég veit ekki, 140 milljónir á ári, og bara í því samhengi, Mogginn fær 100 milljónir í styrk. Já. Það sem ég finnst kannski sorglegast við þetta að ef að þessi peningur færi beint í blaðamenn. Ég ekkert persónulega hrifinn af svona styrkjum yfirleitt. En ef þið færu beint í blaðamenn þá væri vald blaðamanna meira. Það væri erfiðara fyrir fjölmiðil að losi við hann vegna þess að þá væri hann að missa peninga. Já. En við erum bara búin að sjá það að á undanförnum mánuðum búið að reka fjöldan allan af blaðamönnum. En samt verið að styrkja þessa miðla. Og eftir að Logi leggur þetta fram, þá hafa náttúrulega verið uppsagnir, reyndustu blaðamenn og sumir segja bestu moggans, fengu nú bara goodbye. Já. Og þetta var eiginlega svo ósvífið. Já. Vegna þess að skömmu eftir þessar hugmyndi komið fram og búið að ákveða að þarna fari 550 milljónir til fjölmiðla og upphæðinni síðan hækka upp í 800 milljónir. Þá bara reyndu fjölmiðlafólki sagt upp. Já. Og mér finnst þetta eiga að minnsta kosta vekja einhverja áhyggjur hjá Loga, hvort að peningur sé að renna á þá staði sem að þeim ætlað. Og þarna hefði ég líka vilja að formaður blaðamannafélagsins hefði bara komið fram og lýst yfir einhvers konar afstöðu. Já. Af hverju eru peningarnir ekki að renna til blaðamanna sem eru hennar skjólstæðingar? Ertu með einhverja tilgátu eða skýringu á því hvers vegna formaður Blaðamannafélags Íslands virðist bara harla ánægð með stöðu mála og með þessa styrki og með þær breytingar sem hafa verið boðaðar eða viðhald þessa kerfis? Ég held hún sé ekki ánægð í grunninn. Ég bara hreinlega trúið ekki. Þau keyrðu hins vegar á þessa hugmyndafræði fyrir nokkrum árum að fá ríkstyrki. Pínlítið til að því að þau voru leið á þessari umræðu að RÚV tæki svo mikið til sína auglýsingum og sáu að þau myndu ekki breyta því, þannig að ég held að þau bara breytt taktík. Og þau fundu viðmiðanir frá Norðurlöndunum þar sem að verið að styrkja einkarekna fjölmiðla, en þar eru kröfurnar og reglurnar miklu skýrari. Það meiri, meira gagnsæi að þeir renna í blaðamennskuna sjálfa. Já. Og ef við bara hugsaum það ekki til fréttamiðl án blaðamanna. Nei. En blaðamenn geta staðið án fréttamiðls. Leikhús ekkert án leikara. En leikara geta starfað án leikhús. Og þetta það sem við höfum snúið þessu við. Við erum farin að styrkja rekstur til dæmis á fjölmiðli sem heldur út í prentsmiðju. Þrátt fyrir hans í bölvuðu vesenni með þessa prentsmiðju, og að öllu líkindum eru blaðamenn að gjalda fyrir vondan rekstur þar. Ef við horfum aðeins á
eigendur fjölmiðla. Af hverju viltu eignast fjölmiðla? Í fyrsta lagi þarf þetta að eiga nóga peningum. Oft það þannig að menn eru búnir að græða pening einhvers staðar annar staðar og langar að fara að gera eitthvað skemmtilegra. Og það voðalega gaman ábyggilega að eiga fjölmiðl og lappa bæinn og monta sig af því. Svo kemur að því að fólk í stjórnmálalífinu eða viðskiptalífinu það fer að svona setja einhvern þrýsting á fjölmiðl sem að hefur svona kannski ekki gengið hart fram. Og þá fara þeir mögulega í þennan eiganda fjölmiðilsins. Og þá fer þetta að verða aðeins minna gaman. Vegna þess að hann fer einhvern veginn átt sig á að hann eigandi fjölmiðil sem að gagnrýna eitthvað fólk sem hann vill vera í vinfengi við. Þannig að hann fekk mögulega beita sér innan hús og segja þurfum við að vera svona leiðilegu við þennan og eigum við ekki aðeins að vera næs hérna megin og þurfum alltaf að vera með sér læti. Þetta er svo mikið vesen. Það hljómar mjög kunnurlega. Þetta er svona. Og þetta er óþægilegt fyrir þá. En þess að þá langar bara að lappa bæinn og vera með þetta vald að eiga fjölmiðil. Þar til að valdið kemur einhvern veginn í andlitið á þeim að einhver ætlar að segja við þá bara fyrirgefðu þú þú að fara að beita valdiðinu fyrir okkur. Og svo byrjar þessi goggunaröð og þarna þarf sterka ritstjóra og sterka blaðamenn til þess að standa gegn þessu. Og ég vildi eru ritstjórnir mjög sterkar gagnvart þessu en þá geta menn farið að beita öðru valdi. Skrúa fyrir pening. Reyna að þrýsta á með öðrum hætti að ritstjórnir veikjast. Og aðgangshörðu blaðamennir eru jafnvel látnir fara vegna þess að þeir eru óþægilegastir af öllum. Gömul sá ný og mögulega þægilegast að vera með fjölmiðil sem ekki með læti. Eða þú vitir allavega fyrir hvað stendur og það búið að ákveða. Og þessna segi það, það svo mikil ábyrgð að eiga fjölmiðil. En þú verður líka að skilja út af hvað fjölmiðlar ganga. Og sjaldnast eru eigendur fjölmiðla með þekkingu á hvernig fjölmiðlar eiga að virka. Og þeim finnst eitthvað. Og þeir fara að hafa einhverja skoðanir sem að verða til úr einhverjum svona þeirra kreðsum, þessum eigenda kreðsum. Og ég bara ansið hræddur að þetta sé farið að lita of mikið fjölmiðla. En ég fer ekkert ofan af. Við eigum fullt af frábærum blaðamönnum og frábæru blaðafólki og fjölmiðlafólki. Og ég hefði viljað persónulega að því við erum búin að vera í væli í rosalega mörg ár. Væla yfir því að stéttin sé að deyja og blaðamennska sé að deyja og eitthvað slíkt. Ég held reyndar ekki. Ég held hins vegar að blaðamennska sé að fá nýjan farveg. Hér erum við í fjölmiðli sem heldur út í dagskrá 5 klukkutíma á dag og gerir það vel með umræðu og viðræðu með bara fjöldan allan af fólki. Ég veit ekki hvað þið fáið mörg hundru manns til ykkur á mánuði. Og þetta held ég að sé einhvers konar framtíð að gott fjölmiðlafólk finnur sér farveg þar sem það ræður sér meira sjálft. Og þá fyrir við að tala rekstrarformið. Jú, það er dálítið harkalegt, það er dálítið töff. En mögulega það betra á endanum þegar að gott fjölmiðlafólk kemur saman af þeirri hugsun einnig saman að reka fjölmiðl af sín eigin kunnáttu og getu. En mér þykir svo sem, ég get ekki sagt annað með ekki vænt hlýleg orð, gagnvart samstöðinni, en það virðist vera í þessar aðgerðaáætlun að fréttir og fréttatengt efni einhvern veginn beint að það leikur ennþá vafi á því finnst ritstjóra samstöðurinn Gunnar Smára hvort við erum styrkhæf vegna áherslu á fréttir og fréttatengt efni og kröfur það segir þarna í þessu plaggi kröfur tiltekin fjölda blaðamanna og ritstjórn og daglega útgáfa miðlun frétta, kröfur að fréttir séu fjölbreyttar og efnistök fjölmiðla hafi breið og almenna skírskotun.
það verður kannski ekki alveg séð að það sem að þú sæir fyrir þér sem eitt helsta ansvarið og vaxtarspróta fjölmiðlunar sem við erum að gera, það verður ekki alveg séð að við það er ekki alveg ljóst að við séum styrk tæk vegna allra þessarar frétta, þú veist. Sko, nei, og það er nú alveg hræðilegt ef að það er óljóst. Ég held reyndar að það ætti að vera fólki ljóst, að þið ætti að vera styrkhæf undir þessu, en eins og ég segi, ég meina nú þarf Logi bara að útskýra það og blaðamannafélagið fallið undir þessa skilgreiningu. Sko, að flytja frétt getur verið í alls konar formum, að taka viðtöl. Vegna þess að fréttamaður býr ekki til frétt og segir hana, hún er yfirleitt byggð á einhverju, hún er byggð á einhverjum gögnum, hann finnur hann ekkit upp hjá sjálfum sér. Og oft er þetta líka út frá erlendu fréttaveitum og annað. Og hver og einn er síðan að taka jafnvel fréttir frá öðrum og byggja á þeim og kalla í viðtöl einhver mótsvör eða eitthvað slíkt. Þannig að þetta er stór heimur það sem er alls konar sjónum eða að koma fram í ólíkum miðlum. En ef maður skjóta inn í núna, ég heyrði Jakob Bjarnar Gretarsson, blaðamann á Vísi, bara í spjalli við Þóran Hjartarson og einn pælingu daginn, eiginlega bara lýsaði yfir að þetta ætti að vera fréttastofu styrkir en ekki fjölmiðla styrkir. Og blaðamennsku styrkir. Í fyrsta lagi hefur Jakob Bjarnar sagt að hann sé á móti bara almennt þessu styrkjum og ég tek alveg undir með Jakobi. Sko, þessi styrkir eru bara einhver reddinga því hún ennur ekki að taka á stóravandanum. En fréttastofu styrkir, þetta er sko í þessum breytta heimi fjölmiðlunar, ætlarðu þá að fara að einhvern veginn að tróða þessu yfir í eitthvað form sem að var fyrir kannski 15 árum en hefur bara breyst. Ég veit, ég hlustaði svo sem ekki á viðtali við Jakob Bjarnar en ég held að hann sé svo litið að tala út frá Vísi og fréttastofu Stöð 2 eða sínar og það eru bara miðlar sem að standa ennþá alveg ágætlega sterkir en það er staðreynd, það er búið að vekja þá. Já, það er annað sem getur gerst, þegar bjargirnar verða minn og minni, blaðamönnum stórfækkar, þú talaðir þriðjungsfækkunina sem hefur orðið á skömmum tíma, störfin hafa sumpart aðeins breyst, þetta veltur náttúrulega svolítið á tíðaranda og það er eitthvað nýtsama sakleysingja í bransanum núna í stað þess að áður höfum við helst hampað mikilvægi gagnrýninnar, róttækrar, eftirlits og aðhalds blaðamennsku, ekki satt, varðhundshlutverkinu. Og það sem ég óttast núna, þegar menn eru farin að segja, ég á skilið styrkin ekki þú, að það er til marks hörkuna, hver nýðir skóna öðrum, þetta eru takmarkaða bjargir, veikir einkareknir fjölmiðlar, flestir sem eftir standa. Nú förum við að klóra augun hver úr öðrum við þessi fáu sem að stöndum uppi og freistnivandinn að flytja frétt sem er gegn einhvers konar siðferðiskompás, sjámanni eða eitthvað, að flytja skakkafrétt, að ganga erinda einhvers, segir það ekki sjálft að sá freistnivandi, hann eykst. Þannig að það er alvarlegt mál að fjárhagsstaða einkarekinna miðla sé eins slæm og hann er á sama tíma og Ríkisútvarpið er bæði með belti og axlabönd. Og ég spurði áðan út í Sigríði Dögg, formann blaðafélagsins, hvað þú teldir að væri bak við hennar ástöðu sem hann lýsir yfir ánægju. Ég held að það sé hennar RÚV bakgrunnur og ég held að séu allir þessir félagsmenn blaðamannafélagsins sem áður voru í sérstöku félagi fréttamanna RÚV en eru núna kannski orðnir hryggjastykkið í blaðamannafélaginu. RÚV var að mega gríðarlega vel við una. Þú sagðir að auglýsingadeildin þeirra væri helsti sigurvegari þessara nýjustu tillagna og starfsmenn RÚV mega gríðarlega vel við una en þú bara fyrirgefur orðalagið, mér sýnist að við hinn getum bara restina á okkur, það liggi bara fyrir að við munum lepja dauðan svolítið og skil,
Sko, í fyrsta lagi, ég vil sterkt RÚV og vandinn þegar að menn að klóra augun hver og öðrum að það verði einhver sigur ef að RÚV veikist. Það það versta. Vegna þess að RÚV verður að sterkt, við verðum að vera með sterkar fyrirmyndir, við verðum að vera með þessa breidd og við eigum ekki að fagna því að RÚV standi veikar. Ég vil sjálfur hafa öflugt almannaútvarp svo það sé sagt. Svo bara spurning þetta rekstrarform. Ég held að það verið 2010 þá voru mikil átök auglýsingar RÚV og þetta, sko, að mínu mati þá var í dagskrárstjóri RÚV. Að mínu mati fannst mér þetta líka trublandi. Við vorum að skera dagskrá og skera niður þætti og eitthvað slíkt. Og ég veit að við hefðum orðið betri fjölmiðl án auglýsingarna. Hins vegar var þetta partur af sjálfsaflafé og hitt að vera með auglýsingatekjur skapa okkur líka fjarlægð og frá stjórnvöldum að fara út úr þessu hótana umhverfi að það ætti að lækka nefskatt ef við höfum okkur ekki sæmilega eða eitthvað slíkt. Að þarna höfðum við þó þetta svigrúm að auka auglýsingatekjur til þess að koma til móts við einhverja svona skerðingar. Og svo hótun lá alltaf einhvern veginn í loftinu frá stjórnmálunum. Þannig að þess vegna hef ég ákveðna sympatíu gagnvart RÚV í þessu umhverfi að þetta skapar ákveðið frelsi. Finnst þú að fara vel með forréttindi sín í dag? Já, ég stakk upp á þeir reyndar við þáverandi útvarpsstjóra Pál Magnússon að við skildum eiga frumkvæði. Við vorum þá með 1500 milljónir í auglýsingatekjur, að við myndum fara í 1200 milljónir og senda bara þau skilaboð út, draga úr afli auglýsingadeildarinnar, lækka kostnað við að sækja auglýsingar og ef við myndum setja okkur þetta þak þá mátum við það þannig að þegar við vorum svona að reikna þetta saman að við myndum nokkuð auðvitað að fá 900 milljónir í tekjur. Við þurfum aðeins að sækja næstu 300 en það offors að sækja mikið meir en það. Þá þarf það að fara að beita herdeild auglýsinga fólks til að sækja það. Þannig að við komumst að þessu samkomulagi en því miður þá kláraðist það ekki. Og þarna hefði ég haldið að hefðu átt frumkvæðið að því að setja þetta þak, að það hefði svona slakað á þessu offorsi í sókn auglýsinga. Sko, það sem verst við þetta og kannski að því að ég hef í sjálfu sér aldrei stundað að gagnrýna aðra fjölmiðla, þó ég hef verið framkvæmdastjóri fjölmiðla Sýnar, þá fór ég aldrei í þennan leik að reyna að tala niður RÚV eða einhver aðra vegna þess að fyrir mér var þetta alltaf þannig ég ber ábyrgð á þessu rekstri. Ég í þessu umhverfi. Þetta umhverfi búið að vera hérna lengi frá því að ég kom inn í það og þegar ég kem inn í það þá voru samfélagsmiðlar, þá eru erlendu streymisveitunar komnar inn á markaðinn. Það eina sem að ég vildi að stjórnvöld gerðu væri að samræma bara reglur streymisveitur innlendar og erlendar. Þannig að það væri sama krafum textum á erlendu streymisveitunar og annað í þeimtur. Þannig að lagaumhverfi væri bara í jafnvægi. Ég var á móti þessum styrkjum, ríkisstyrkjum og einfaldlega vegna þess að mér fannst það ekki leysa eitt eða neitt. Mér finnst vont þegar að fjölmiðlar orðnir háðir stjórnvöldum og mér finnst vont þegar að fjölmiðlar síðan farnir að sparka hver í annan og segja og reyna að dæma hver fjölmiðl og hver ekki. Þá virðist tilgangi stjórnmálamanna vera náð að skapa enn meiri ólgu innan umhverfisins og fólk farið að vinna hvert gegn öðru, sparki RÚV eða sparki Sýn eða sparki Samstöðuna og kannski það tilgangur alls að vera með óljóst umhverfi og flókið og láta
fólk vera bara hérna í þessum sandkassa að kasta sandi í augun hvert öðru. Ég veit það ekki. Sjálfur hef ég aldrei skilið flækjur eða flókna pólitík eða einhvern svona refskap. Fyrir mér snýst þetta allt sterka ritstjórn, því þú varst tala að fjölmiðlar væru jafnvel orðnir veikir og síðan var einhverjir pésar sem að auðvelt væri kannski að veikja eða kaupa til fylgilags eða sleppa einhverjum fréttum eða eitthvað slíkt. Ég segi bara, þetta alltaf ábyrgð ritstjóra. Þetta eru nokkrir ritstjórar í landinu, þeir eiga bara að vera tilbúnir að svara fyrir allt sem að miðillinn gerir. Þeir get ekki falið sig á bak við neitt. Góðir, sterkir, öflugir ritstjórar, við þurfum að kalla þá fram að svara fyrir ef við teljum svo að einhver fjölmiðl sé á mála hjá einhverjum. Bara fínt að þeir komi þá og segi, já, við styðjum útgerðina eða við styðjum ríkisstjórnin eða eitthvað slíkt. Það bara miklu hreinna. En við erum alltaf bara með eitt blað, sögðu. Forsíðan á því núna, hún tengist Evrópu og Evrópu erindið, núna er blaðið að vinna gegn allri mögulegri aðild okkar að ESB og það hefur verið yfirlýst af hálfu ábyrgðarmanna blaðsins aftur í tímana. Það einn tilgangur með starfsemi Morgunblaðsins að hampa útgerðinni og vernda hagsmuni útgerðarinnar annað erindi. Þetta ekki leyndarmál, það vita allir að svona þetta. Þetta náttúrulega í sjálfu sér mjög vond staða að vera í eftir að Fréttablaðið féll. Við erum bara með eitt blað og það er með agenda og nú myndu segja, já, en ég veit samt að það eru margir góðir blaðamenn þarna sem eru faglega hlutlegir og ég veit það líka, en eiga síður. Í fyrsta lagi hef ég engar áhyggjur hvort það sé eitt dagblað eða ekkert dagblað. Dagblað í rauninni bara úreltur tími. Ertu viss? Já, ég held að engin ung manneskja lesi dagblaði eða fletti dagblaði. Ég held ekki. Kannski eru þau betur læs eða væru dagblaði. Nei, netið, þú lest á netinu og flesta fréttir og þú getur verið með langa fréttskýringar á netinu. Ég held að formið sé ekki stóra málið. Og það gildir reyndar bækur líka eins og mikill bóka áhugamaður og ég þá finnst mér innihald bókarna skipta meira máli heldur en hvort það kom út í kilju eða einhverju slíkum. Bara það að við fáum efnið til okkar í hvaða formi sem og þegar við það alltaf grunnur í öllu. Fréttamennska og blaðamennska hefur alltaf ákveðin grunn. Það bara ákveðin grunnelement. Formið annað. Það bara tækni. Hvort að þú birtir stuttafrétt eða langafrétt eða fréttaskýringu eða eitthvað slíkt. Og það getur vel verið til dæmis að RÚV verið ekki línulegt eftir 5 ár. En þú getur samt sótt fréttaskýringaþætti inni á viðmót RÚV. Þannig að það aðalega að við getum nálgast efnið en ekki endilega hvenær það birtist og í hvaða formið það birtist. Þannig að ég hef ekki stórar áhyggjur af hvort þessu 3 dagblöð eða ekkert dagblöð. Það eru bara aðri tímar. Það eru samt vinnubrögðin sem að gera blaðamennsku að fæi. Já, en þá er það að tala formið. Blaðamennska getur verið jafngóð á netinu og í prentuðu dagblaði. Jú, en ég ætlaði að bæta við að ef við erum sammála það sem við örugglega erum, að það sem einkennir góða blaðamennsku eru ákveðin vinnubrögð. Það sem þú fylgir ákveðnum reglum, þú ert að ná í hina hliðina og þú átt að reyna að gæta jafnræðis, öll sjónarmið komið fram og svo framvegis. Að ef traustið gagnvart því dvínar, til dæmis hjá miðli eins og Morgunblaðinu, ef eina blaðið sem á markaði, ef við hættum að svona, hvað maður að segja, bara lesa fréttir blaðsins öðruvísin að skrútineraðar með krítiskum hætti og trúum þeim ekki,
þá mylur það líka undir annari blaðamennsku. Sú er mín skoðun. Og þá verður sko bilið á milli þess sem hrópar á internetinu hæst og bullar bara og svo aftur faglegra hæfra starfsmanna sem starfa á fjölmiðlunum. Það verður styttra í huga almennings og enginn veit að lokum hvað satt og logið, hvað góð blaðamennska og hvað bara rugl. Ok, ég bjartsýnn á þú. Sko, í fyrsta lagi að ég tala um formið. Að vera með prentsmiðju sem mögulega bara tapar á hverju ári bitnar mögulega á blaðamennum. Vegna þess að það fyrir ómikil peningur í rekstur á einhverju skrýmsli sem er mögulega orðið úrelt. Það sem ég vil fá er meiri pening inn í laun til blaðamanna en ekki reksturinn og umgjörina. Þar eru við heldur betur sammála. Já, og þess vegna segi ég, það er hægt í dag með allir þessari nútímatækni miklu einfaldari uppsetningu á stúdíóum, klippivélum og mixerum og öðru slíku í hljóð og mynd að stofna fjölmiðla. Veikleiki fjölmiðla í dag er að það eru margir sterkir blaðamenn farnir úr stéttinni. Margir efnilegir inn í stéttinni en þeir þurfa góða fyrirmyndir. Og þess vegna segir ritstjóri er lykilmanneskja að ala upp gott fréttafólk, hvernig það sækir, hvernig það vinnur fréttina og elur einhvern veginn á þessari forvitni, þessari löngun til að sjá allar hliðar máls. Það getur vel verið að einhver miðill sé á móti ESB eða standi með einhverju, þá er bara fínt að það sé ábyrjandi. Við eigum að vita að ef við þokkalega læs á fjölmiðla að ritstjórn Morgunblaðs er það og það er bara fínt að það blasi við okkur og þá lesum við miðilum með þeim augum. Ég horfi á samstöðuna með ákveðnum augum því það er ákveðin afstaða í fjölda fólks sem að hefur skoðanir á einhverju og oft veljiði kannski inn fólk sem er kannski svona nær félagshyggju hugmyndum heldur en hörðum kapitalistum, þeir eru færri hjá okkur. Þannig að það er einhver afstaða. En fyrir mig að horfa á þetta með þeim augum gera verkum að ég les alla fjölmiðla, ég fylgist með öllum fjölmiðlum. Ég verð að treysta mér til að leggja síðan mat á heildina sem kemur út úr þessu. Og hitt og það er kannski veikleiki fjölmiðlana, svona stóru fjölmiðlana, það er andlitsleysið. Það er fjöldi fólk sem að skrifar alls konar greinar og þú veist ekki hvaða fólk þetta er. Þess vegna eru hlaðvörp og minni fjölmiðlar að verða svona sterkir út allan heim vegna þess að það eru einstaklingar sem koma fram og taka viðtöl eða segja frá sem þú treystir, sem að þú hefur trú á að segja þér sem bestan sannleika. Sko, ef við tækjum allt í einu þig út úr þessu setti og settum bara einhvern út í sætið þitt, þá myndi afstaða áhorfandans breytast. Þá myndi hann hugsa með sér, ég treysti Birni til að spyrja spurninga af þekkingu og reynslu, en þessi dútt sem situr þarna, ég tengi ekki við hann. Og mögulega þyrfti sá dútt að sitja í kannski 1, 2, 3 ár til þess að ná trausti fólks. En það er þetta sem ég segi, við þurfum að viðhalda trausti á blaðamönnum og ritstjórum en ekki konseptinu fjölmiðli eða einhverju lógói sem kalla sig fréttamiðl. Við þurfum að skynja þetta út frá vinnubröðunum og það er þess vegna sem að mér finnst svo mikilvægt að formaður blaðamannafélagsins gagnrýni uppsagnir á blaðamönnum og leggi sig fram að ef að þau eru að biðja styrki frá ríkinu að það fari í blaðamennskuna sjálfa. Og gleymum því ekki að blaðamaður, hann skapar svo mörg störf í kringum sig. Þess vegna skil ég ekki af hverju við erum að styrkja til dæmis
upptökumenn eða eitthvað slíkt og með fullir virðingu fyrir því þá það blaðamaðurinn sjálfur eða fjölmiðlamaðurinn sem skapar störfin í kringum sig. Aðrir eiga ekki erindi ef að blaðamaðurinn ekki á staðnum. Það þess vegna sem ég finnst að blaðamannafélagið eigi bara að tala blaða og dagskrárgerða fólk. Það hlutverkið. En ekki að tala að sem mestir peningar fari til árvakus eða sínar eða heimildarinnar eða eitthvað slíkt. Ég bara, það galið. Svo sumir sem halda því fram að sko, í svo styrkja umhverju sé svolítið verið að rugla saman sko, bara svona félagslegu mikilvægi landsbyggðarmiðla. Og aftur sko kjarna blaðamennsku sem þurfa að vera í öllum samfélögum og það mjög margar skoðanir á lofti. Ef þú hefðir verið Logi, geturðu aðeins bara svona nefnt, rúllað yfir það hvernig þú hefðir sem sagt ráðstafað fjármunum og hvaða skilyrði til þeirra. Þótt ég viti það og þú hefur sagt mér að þú ert í rauninni ansnúin þessu kerfi en það kannski skárra en ekkert fyrir sjóma. Í einföldsmynd þá hefði ég sett þak á auglýsingatíku RÚV og ég hefði hækkað framlagið og gert 10 ára samning við RÚV með tryggu framlagi sem sagt að nefskatturinn væri tryggður og það væri ekki hægt að hrófla við honum eftir því hvaða ríkisstjórn væri við völd. Þannig að það væri fyrirsjáanleiki fyrir RÚV varðandi tekið þeirra. Og af því að þú væri að setja bara þetta þak og segjum bara að það væri 1500 milljónir og ekki endilega króntala, það getur líka verið bara sko prósenta af upphæðinni sem að RÚV fær árlega í gegnum nefskatt. En þessi 12% leið þarna af auglýsingatekjum? Það var 1200 milljónir reyndar sem ég fórum, sem setti þakið á. Er það vondleið? Nei, ert að tala 12% leiðin hans. 12%. Hún galin, sko. Hún galin. Vegna þess að það ýtir undir að RÚV þarf að fara að sækja tekjur fyrir aðra. Það ýtir undir það að auglýsingum fjölgar á RÚV vegna þess að pressan kemur frá öðrum náið í meira af tekjum sem þýðir það að þeir sem tapa mest eru fjölmiðla og dagskrárgerðarmenn sem að í rauninni eru sko það verið að brjóta allt upp með auglýsingum og því minna af auglýsingum RÚV því betri verður miðillinn. Hann verður yfirburðamiðill án auglýsinga. En ég ætla að samþykja það að það skipti máli að vera með einhver auglýsingar RÚV upp á svona tilkynningar og í kringu stóra viðburði að einhverjir svona aðilar komi sína á framfæri inn í þeim miðli. Sérstaklega því að línuleg dagskrá að veikjast hjá flestum miðlum nema kannski í kringum íþróttaviðburði eitthvað slíkt. Þannig að ég ætla að samþykja það og þessna segi, það bara þak og þetta bara 2 leiðir. Það nefskattur, 10 ára samningur og þak á auglýsingar. Og jafnvel að það sé einhvern veginn hugsað að það fari minnkandi sem sagt til lengri tíma. Þetta skapar RÚV þetta öryggi þá að þau verði bara að standa sig í rekstrinum vegna þess að það sem ég finnst líka sérkennilegt með RÚV að þau fara alltaf upp í þakið og það segir þér enginn fyrirfram að RÚV eigi að kosta 9 milljarða á ári. Þau bara fara þangað og auðvitað þarf það apparat að fá aðeins meira aðhald og jafnvel endurskoðun á rekstrinum. En ég vil að RÚV verði áfram sterkur fjölmiðill, sterkur fréttamiðill og ég held reyndar að það séu óendanleg tækifæri þar miðað við það fjármagn sem þau hafa. Þau þurfa bara aðeins að greiða úr eigin svona skipulagi og þau geta gert miklu meira en þau eru að gera. Já,
Óðinn Jónsson og fleiri fyrrverandi starfsmenn Ríkisútvarpsins á umliðnum árum hafa setið hér við rauða borðið og svona talið að markaðsöflin innan RÚV hafi haft betur og betur sko. Og þetta sé ómikil slagsíða að ná í tekjur og hérna það ákveðin hætta sko. Hyggur þú að nú þegar í rauninni auglýsingadeildir RÚV búin að fá á sig aukinn hvata til þess að djöfla sem aldrei fyrr, hyggur þú að það taki með beinum hætti möguleika einkarekinna fjölmiðla á að fá auglýsingar? Sko, ekkert endilega. Ég held og ef ég, að ég nú ég búin að tala RÚV og sko fyrir 4 árum þá var ég framkvæmdastjóri fjölmiðla Sýnar og lokaði fréttaglugganum. Já. Og það var mjög jákvætt skref vegna þess að það sem gerðist að þó áhorf hefði minnkað þá jukust áskriftatekjur vegna þess að fólk vildi vera áskrifandi af fréttunum hjá okkur. Já. Það sem gerðist annað var að Vísir var stærsti vefmiðill landsins vegna þess að fréttirnar sem að voru lokaðar annars inn á stöðinni fóru inn á Vísi og voru þá sem nýjar og ferskar fyrir þá sem voru ekki áskrifundur. Auglýsingatekjur og Vísi jukust gríðarlega mikið á þessum tíma þrátt fyrir að auglýsingatekjur í kringum fréttirnar hefðu lækkað. Og hver var saldóin? Var þetta plús eða mínus þegar allt var tekið? Þegar allt var tekið var þetta verulega plús vegna þess að þegar í venjulegu árferði þá var stöð 2 féll stöð 2 yfir sumartíman af því að fólk fór í sumarfrí og þá sagði það upp stöð 2. Þarna var stöðuleiki yfir ári af því að fólk vildi ekki segja upp stöð 2 með fréttunum yfir sumartíman. Það vildi halda þeim. Þannig að fréttir stöðva 2 voru aðdráttarafl og fólk vildi kaupa áskrift af þeim. Og þess vegna fannst mér mjög sérstakt þegar menn ákvaðu að opna gluggan aftur og að því að við, sko, meira sér þegar við lokuðum hérna glugganum þá náðum við að auka auglýsingatekjur líklega 30% á 2 árum. Að því að við gerðum þetta takmarkaðri auðlind. Það var Vísir og það var í kringum sportið og við tókum meira þessu auglýsingar af streymisveitunni. Þannig að við fækkuðum auglýsingahólfunum en þau eru verðmætir vegna þess. Það sem þau gerðu núna að þau eru búin að opna fyrir of marga auglýsingaglugga. Og sko bestu tekjurnaðin eru áskriftatekjur. En það fall ekki á einni nóttu. Það tínast í burtu og svo koma aðrir inn. Í auglýsingum þá það þannig að ef þú treystir einhverjum auglýsingatekjur þá getur það fallið á einni nóttu bara eins og COVID eða kreppa eða eitthvað slíkt. Það bara fara allir auglýsendur strax í burtu og þá stendur eftir gersamlega nakin. Áskriftatekjur eru bestu tekjur sem hún færð. Það eru líka, og það sem gerðist að þegar við lokuðum þessum glugga þá upplifðu blaðamenn ákveðið frelsi. Af því að eina fólkið sem þið þurftu að sanna sig fyrir voru áskrifendur. Það var fólk sem að keypti fréttina vegna þess að það trúði á blaðamenn. Ekki vegna þess að einhver auglýsandi var að kaupa í kringum þessa fréttir að þeir svona voru meðvitaður að æfi með nú ekki vera vondi við hagkaup. Þeir eru svo stóru auglýsendur eða eitthvað slíkt. Trúnaður blaðamanna við markkaup lá alveg skýr fyrir. Algjörlega. Og þess vegna segi ég það. Ef að við getum byggt upp áskriftarmódel og við þurfum ekki endilega að styrkja fólk til þess, við verðum bara að vera góð og mótsvar okkar við erum að kvart undan TikTok og samfélagsmiðlum og erlendum streymisveitum og eitthvað slíkt. Okkar power að vera með íslenskt efni
og auka það og verða betri í því. Fólk vill sjá íslenskt efni af öllu tagi og mér finnst það eins og við séum líka að pakka saman og svo ætla ég bara að segja það. Veist þú, þegar við erum alltaf að tala að fjölmiðlar standi höllum fæti rekstrarlega, veistu það? Já, ég veit það vegna þess að það voru til dæmis 2 sjónvarpsstöðvar, Hringbraut og N4. Þær eru báðar farnar á leik. Fréttablaðið, einn stærsta fréttastofa og einn stærsti vinnustaður landsins í fjölmiðlun farinn. Jú, það spretta upp ýmis svona einstaklingsframtök og podcast og svoleiðis og mögulega þessi stöð hér til og eins vinsæl eins og raun ber vitni með kannski 40-50 notendur samanlagt í útvarpi og sjónvarpi á hverju viku vegna þess að hinar breiðu stöðirnar fjallu eins og fréttablaðið. Það kann að vera. En hvað varstu mikið inn í rekstri fréttablaðsins vegna þess að mínu mati var fréttablaðið áttið að möguleika að fara í áskriftir. Það var það sterkt að það hefði mögulega farið í áskriftir, mögulega mist einhver auglýsingatekjur en fengið lojal áskriftatekjur. Og það fannst mér mjög vont að fréttablaðið lét ekki reyna á. Já, ég get tekið undir það og ég held að það sé rétt hjá þér. En það leiðir okkur kannski að mikilvægt spurningunni kannski sem við tæknum þá hérna í lokin. Við erum að tala Vísi. Já. Ætti vefur eins og Vísir að vera lokaður? Ætti ég að þurfa að borga 2000 kall eða 1500 kall eða 1000 kall eða 500 kall á mánuði fyrir að sjá allar þessar fínu fréttir, hardulara blaðamanna sem vinna frá móti kvölds og jafnvel hérna nóttina líka við að hérna uppfræða okkur hinn og skemmt okkur? Fyrir 4 eða 5 árum þá fórum við þá vegferð að búa til innskráningu á Vísi og fyrsti liðurinn í því var innherji og það tók smá tíma, þetta smá gimmick en við lögðum í þessa vinnu vegna þess að við ætluðum síðan að halda áfram þessu innskráningaferli að þegar þú ferð inn á Vísi þá skráir þig inn og þá þetta orðið þinn Vísir en þá var hann þinn Vísir að þýleitun til að ef þú ert áskrifandi enska boltanum þá fengir þau innan Vísis mögulega mörk og leikjum og eitthvað slíkt. Þannig að þú fengir þjónustu miðað við áskriftir. Og þarna var möguleikinn að einhver borgaði síðar meir. Við vorum ekki það var svona í framtíðarplönunum að vera viðbúin því að ef heiminu þróaði sig einhver átt að við ættum möguleika á að rukka 500 kall fyrir aðgangað fréttunum og öðru slíku. Mér skilst að þetta hafi allt bara verið lagt af og Vísir nefnilega og á möguleika verða algjör framtíðarmiðill en ég held að fólk þarna hafi einhvern veginn ekki hort á hvernig hann geti þróast í rétta átt og hitt að ástæðan fyrir ég spurði þig, veistu hvort að fjölmiðill er að leipa döðinu skeil eða ekki þegar þú ert með svona samsteypu sem eru fjölmiðlar og fjarskipti og risastórt hús og alls konar umbúnað og fólk á háum launum og mikla yfirbyggingu þá veistu ekki að því að það birtast ekki tölur hvernig reksturinn á fjölmiðlunum eða fjarskiptunum og þegar þú ætlar að fara að sækja peninga til stjórnvalda þá segir ekki við þurfum að laga hérna mastur upp á heiði, getum við fengið styrk í það? Það öllum drullu saman með eitthvað mastur upp á heiði. En þegar þú stillir Magnúsi Hlyn upp og einhverjum blaðamönnum sem okkur þykir væntum og segir, ef við fáum ekki styrkin þá þurfum við mögulega bara að pækka hérna fréttastofunni, þá hrærir í stjórnmálamönnum og fólki. En að fjölmiðlar sem velta 20 milljörðum sé að eyða þessari orku í að ná í 100 milljónir er ekki af því að þeir eru að berjast fyrir blaðamennsku. Það bara ekki. Þeir eru bara að krækja í alla peninga sem þeir ná í, en það engin skuldbinding í þessum peningum. Þeim drullu sama fjölmiðla
og fjölmiðla fólk og það þess vegna sem ég vil að formaður blaðamannafélagsins stígi sterkar fram að tala fjölmiðla fólk hvar sem það ekki að tala fjölmiðla fólk hvar sem það Þetta eru áhrifamikil orð og nú fæ ég með smók Já, og þetta þú ert í raunin að segja að maður eins og ég, sem tala eins og ég sé mögulega undir áhrifum einhverja ranghugmyndar þegar ég legg mat á það hvort rekstrar umhverfi blaðamanna sé glatað að kannski séu það bara þeir sem greiða okkur launin og eigendur fyrirtækina sem að það hagnist þeim að við tölum eins og við tölum. Mögulega og hugsaði það að í öll þessi ár erum við búin að tala blaðamennsku þannig að þetta sé eitthvað svona hugsunastarf og það séu bara sérstakar típu sem fari í þetta og maður verður bara fátækur á því að starfi í þessu umhverfi og hvern laða eru inn í starfi með þessu? Nei, ég veit það. Það er mjög góða punktur sko. Og ég segi bara, ég vil að rekstur miðlana sé gegnsæri, að við sjáum betur hvernig þeir standa og þá sjáum við líka betur hvort að það sé alltaf auðveldasta leiðin að halda niður í fólki vegna þess að það búið að telja blaðamönnum sjálfum trúum að þeir séu baggi á fyrirtækinu. Já. Og það það ömurlegasta sem þú gerir við allt fólk. Þetta eru frábæri punktar. Heyrðu, ég hef þetta að fá þig fyrr í spjall en nú þegar ert komin einu sinni þá kemur örugglega aftur. Ég bið þig að koma oftar. Kæra þakki fyrir að koma að rauðaborðinu, Þórhallur. Takk fyrir mig. Öflugur og ódýr auglýsingamiðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin ómissandi. Allir þættir samstöðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Þá ætlum við að tala sjónvarp eða þátt sem var búin til í Noregi, heitir á íslensku Berit betri maður, Ölhundurinn Berit upp á norsku. Verðlaunaþáttur, hann í einhverju svona sjónvarpsþáttakeppni í Cannes sem mjög fínt. Þetta merkilegu þáttur og maður sér það bara á samskiptamiðlum að fólk að tala efnið þeirra en það þetta bara tekið beint út úr okkar nútíma. Þetta fjallar það sem að kalla að verið eitruð karlmennska, einmannarleiki, eitraðu feminismi, netofbeldi, kynjahlutverkin, bæld, kynlífsorka, hvað afleiðingar hún hefur á þá sem að fá enga útrás fyrir hana, alls konar hluti. Einlega stórmerkilegir þættir og til að ræða efnið þeirra fyrst og fremst hingað komin Hlédís Maren Guðmundsdóttir sem félagsfræðingur. Þetta velkomin. Takk fyrir það. Reyni Lyngdal sem leikstjóri. Helga Arnardóttir sem kvikmyndagerðarkona. Já, fjölmiðlakona og kvikmyndagerðarkona. Já, maður veit aldrei hvort maður að hafa. Ég veit það eðlilega. Og Frosti Loðarsson sem ritstjóri. Þá hvað ég hafa, það ekki? Já, það getur bara passað. Herðu, þegar þið eru svona úr bíóinu, svona aðeins bara svona formið og þáttunum sem að sömuleyti svona, gætum við að tala það, að það eitthvað snjallt við þetta. Við bara tölum hvernig þættirnir eru gerðir og hvernig sagan tekur svona flikkflakk og þetta eitthvað merkileg kvikmyndagerðist? Eða þetta bara merkilegt svona lestabréf með skoðunum? Ég veist bara, þegar ég sá þetta fyrst á bara RÚV, þá var ég bara Ölhundurinn, hvað? Ég var ekki að fara að horfa á þetta. Fannst þetta bara núll spennandi. Ég held að það væri eitthvað svona, með einhverja svona íþróttabullu. Eitthvað sé þetta alls ekki við. Reka markastjórun, það bara hann. En það samt sem að vera húkur, því að það transkona framan á. Þannig að
ég bara einhvern veginn klikka á þetta og ég gæti ekki hætt. Bara var óvinnufær bara og vakti fram til nótt og kláraði þetta bara. Ég upplifði einhvern veginn það er nú að tala svona í fræðunum, þú þekkir þetta nú að svona til að búa til sögu þá er svona spurð, kannski spyr maður sig einhverja spurningar eða höfundur spyr sig einhverja spurningar, hvað ef? Og þetta er náttúrulega alveg svona ótrúlega gott dæmi hvað ef nettröll, einhver maður sem að höfða sér illa á netinu, var sagt, og ef að hann þyrfti allt í hérna væri svo komin í spor þeirra sem verða fyrir þá því ofbeldi sem að hann er að hóta og mér finnst það svo snjallt það er svo snjallt að því hvort að sagan er realísk eða ekki er algjört aukaatriði, það er bara þessi spurning sem er svo flott, hún er svo flott sett fram og þetta er bara í svolítið kannski svolítið langt síðan maður hefur séð eitthvað þar sem maður veit bara ekkert hvað er að fara að gerast. Nei, maður veit það ekki og hvernig endar þetta. Þannig að söguframvindan... þú veist... Og hvað svo? En samt er þetta svona jákvætt, þetta er þroskasaga margra persóna, ekki bara þessa manns og allir skána. Þetta er rosalega trú á mannkynnið í þessu. Það er happy ending, fallegur endir. Og svona resolved. Sem að fólk kannski sem er búið með 3 þætti kannski trúir ekki. Já, getur ekki séð fyrir sér í 3. þætti. En þetta er mögnuð þáttagerð og lætur náttúrulega engan ósnortinn. Rosalega átakanlegt, dark eða ljótt og fallegt. Og já, bara skandinavarnir geta verið alveg ótrúlegir í þessu. Já, þeir eru það. Þeir eru undan okkur. Þeir eru bara rosalega progressífir í svona sjónvarpsgerð. En handritið, þú varst að skrifa handrit að sálfræði Þrilli sem er að fara í sýningu á Símanum. Þakka kærlega fyrir plöggið. Já, en að því að mér þetta áhugavert að tekið svona aðstæður, nokkra persónur, svo leyfir höfundurinn sér að fara bara inn í persónu, velur bara lengi og greinir þar, þannig að sumuleyti er þetta svona eins og stundum er bara svona eins og í leikhúsi, þetta er svona eiginlega svona sálfræðileg greining á persónunum. Mér finnst það ótrúlega snjallt að leyfa sér að vera svona lengi að dvelja við persónu. Allt í einu tekur bara sagan Krókur og allt í einu er eiginmaðurinn í ganginum íbúin á móti. Bara saga hans. Stórkostleg. Rosaleg. Og það fannst mér djarft í þessari í þessum handritaskrifum að þeir fara einmitt mjög djúpt inn í persónur og næstum því einmitt inn í hugarheim þeirra og það er eitthvað sem að maður sér ekki oft. En þeir eru oft að taka og svindlararnir í Lettlandi og maður sá einhvern manneskjuleg heiti í þeim og maður skilur þeirra aðstæður ofbeldisfólkið er meðal annars hommi sem augljóst var lamin út á götu bara stuttu á og þannig að það er verið að menn er að kasta ofbeldinu á milli. Og svo er þetta uppreist æru svolítið fyrir inselin sem hefur ekki mikið mátt tala og ég hef verið að skoða það í mörg ár verið eitthvað stúdera insel menn og svona og hef tekið eftir það hefur ekki verið mikil þolinmæði eða svona mikið umburðarlyndi í garð þessara manna. En þetta er oft bara, þetta eru menn sem að eiga erfitt uppdráttar félagslega. Þeir eiga erfitt með að keppa við aðra menn í stigveldi karlmennskunnar. Þeir eru oft fátakari, síðumenntaðir, þeir eru oft skortir félagslega færni, þeir eru oft einhverfir eða hafa liðið einhver áföll. Þetta er også svona góð stúdera á þessu, þetta er bara góðu maður sem á mjög bágt. Meinar ekki það sem hann er að segja á þetta netinu, hann er bara fullur að gremju og skilur ekki, að þessi manneska, þessi kona sem hann sér sem að einhvern veginn bara fyrir honum er svo flott og vinsæl og dáð og elsku, það er gremjan. Hann meinar ekki endilega það sem hann er að segja, hótunin, hann bara fattar ekki það manneska hann á bakvið og fólk skilur ekki afleiðingarnar og hún skilur líka ekki, þetta er ákveðin tækifærismennska þegar hún ákveður að taka hann fyrir, það var ekkit ástæða þess að hún
koksaði eitthvað. Já, og var á í engan þættinum. hátt sko reiðubúin að taka móti afleiðingunum af því. Nei, Og það líka svo flott að sjá hann að bera það. Þetta er fyrsta skiptið sem við sjáum inselin verða sko gerða mannlegan, svona mannlega hlið á honum. En það er ekki, Hann fyrst að verða kona til þess. Já. Þetta er ekki uppreist næru fyrir inselin hvernig hann hegða sér, sko. Nei, það sjálfsögðu ekki. Hann er maður, inselin er líka Já, og það er titrandi hjarta. Mér langar, þegar ég var í Kastljósi þá voru einmitt kommentakerfin alltaf logandi og það var svona algjör, já, það var mikið stríð bara í kommentakerfinum. Þetta er 2017 minni mig. Og ég ákveð að taka þá sem voru bara svona hressilega kanselaðir í kommentakerfinum. Einn er núverandi fjármálaráðherra og hinn var Logi Bergmann, Eðsson og svo Sema Erla. Þau voru 3 þarna og kom úr ólíkum geirum, bara Guðni Már, bara vamlaus fræðimaður sem hafði vogað sér að kommenta á gefið eitthvað viðtal eitthvað matarverð, heimsmarkaðsverð á mat, bara mjög svo fræðilegt og fékk á sig sko þannig holskeflu af kommentum að hann bara hafði aldrei séð hann eins. Við tókum þau í viðtöl og svo höfðum við upp á þeim sem skrifuðu athugasemdirnar og tókum þá upp. Og við sátum ekkert það og ekkert steika og ég hringdi í það og segi bara ég hringi hér stúdíó og hljóðveri og mér langar að spyrja þið út í það sem skrifaður hann. Hann væri heilalaus hálfviti, ég man ekki hvers eðlis það var en það voru opbáslega ljótt. Og þá frontaði ég fólk og fólk dró strax í land. Já, heyrðu, ég ætlaði nú ekki að vera svona harður. Ég rauka eins í mig að svo að mig vegi hvað þetta veri hátt mataverið hérna og bara, hann var eitthvað að gagnrýna það og eitthvað, og það voru svo mannleg viðbrögð á bakvið hverja einustu athugasem. Það getur verið að þá sé bara viðurkennt hegðun inn í kommentarkerfunum. Já. Sem er ekkert, ég ætla ekki að vera þannig í fermingavislunni, ekki bara hverðar ekki að mér. Það þekkja það allir sem hafa orðið fyrir barðin á svona nettröllum að það hefur alveg gerst að maður hefur rekist á einhvern í almannarýminu sem að maður veit að hefur verið að drulla yfir sig og þá verða þær allir svona rosalega vandræðalegir og það dettur engum í hug að tala með sama hætti. Það er svolítið gaman að hitta fólki því að maður finnur að maður er að koma því í vandræði og að gera neitt. Algjörlega. Já, ég las viðtal við höfund þáttana, kvikmyndagerðarmaður og höfundur sem heitir Tómas Seberg, held ég sé að byrja rétt fram. Gólið hjá honum var að gera, reyndar átti þetta að vera kvikmynd fyrst og það var alltaf að vera að senda tilbaka frá hjá norska kvikmyndarsjónum að þetta var of langt hjá honum eða eitthvað, þóttu ótrúverðut eða eitthvað, við kannumstu nú þetta alltaf aldrei til einn peningur. Það er í annan þátt, íslensk kvikmyndagerð. Bara típist en svo er haft saman. Hvernig kemst í gegnum takmarkaðar ráðgjafa? Þetta er eins og heimtamann úr helju, sko. Heyrðu, og hann sem sagt svo kemur upp eitthvað tækifæri og hvort það er NRK sem hefur samband við hann, hvort hann sé með eitthvað og hann notar þetta efni þar sem hann var búin að stytta niður og ákveður að expanda aftur, stækka það og bæti þar á meðal og stækkar þá sögur sem sagt nágrannans sem er náttúrulega svakaleg en útgangspunkturinn hjá honum er nákvæmlega þetta sem að Frosti var kannski að tala hérna áðan, það er hver er munurinn á hegðun okkar á netinu versus í raunheimum og að fæst okkar ef við getum sagt nákvæmlega sama ef við setjum niður og skrifum Þessi heimur á netinu, hann virðist geta kallað fram í fólki bara þeirra allra vestur hliðar með lítilli fyrirhöfn og öfugt, þessi nauðgarinn á línu sem er svona áhrifamikil og maður sér að þetta hefur áhrif á Berit þarna sem hann er að tala skjái og þetta er eitthvað svona rotturansókn og einmannaleika og hann er að setja samengi við hvernig við erum bak við skjáin og og maður sér einhvern veginn svona það verður það snertir Berit einhvern veginn og svo er það náttúrulega fer það eins og það fer og það er atriðið þar sem maður hugsa bara eru það að fara alla leiðina með þetta var svakalega átakanlegt en þú ert meiri sagðir einhverjum svona karakterum gefnar góða línur sem hafa svona eitthvað svona ytri áhrif á boðskapin. Ég veit það.
Það líka eitt sem ótrúlega að láta persónur ekki vera bara góða liðið og vonda liðið. Og það bara skepna sem getur kennt eitthvað gott, sko. Já, þannig nú mannheimurinn. Það engin einhliða þarna í þessu sem merkileg. Og góðmenni geta gert þér illt. Það líka eitthvað svona mjög dæmisögulegt við framsetninguna á þessu. Að þetta í rauninni, upplifun af þessu, svona, allavega mín upplifun einhvern veginn svo að, þú veist, þetta eins og dæmisaga. Þetta sett fram eins og dæmisaga. Hvað ef? Og samkenndarstuðlinn, mér finnst hann svo spennandi, einmitt með þessum incel, því að maður fékk svo djúpa samkennd með honum strax, þó hann hefði skrifað þetta, þá sá maður alveg aðstæður hans. Og bara, hvað hann var einmana, hvað hann var einn, og svo svikinn. Okay, en ef við tökum þetta sem svona innleggin í samfélagsumræðinu, hvað ætlum við að gera við það? Að það sé svæði hérna í samskiptum okkar, þar sem að fólk getur bara, ekki bara húsum hæft, sko. Allir hegða sér eins og þau séu bara, þið bara hent út úr því svæði sem að við svona á mannlegum skala og við viljum vera inn á. Já. Hvað ætlum við að gera við þetta? Ég verð að segja það, að þessi áhrifaríka umfjöllun okkar í Kastljósi þarna árið, sko, hafði rosalega bara svona áhrif hvað varðar það að við fengum svona meðbyr með þessari umfjöllun að kalla menn til ábyrgðar fyrir það sem þeir skrifa og að þú getur hringt í það og myndirðu treysta þér, við spyrjum, myndirðu treysta þér til þess að segja þetta við hann í eigin persónu? Nei, alls ekki, ég byrst bara afsökunar á þessu og þetta var bara afsakið, ég vil alls ekki að þetta, þú veist. En ég geti verið hérna með sko 30 tíma þátt okkur degi bara það sem sagt mig og Já, ég veit það. En það líka mjög varasamt að kalla menn til ábyrgðar á opinberum vettvangi eins og þessi þættir að segja okkur einmitt að hann náttúrulega reynir að fremja bara sjálfsmorð og algjörlega. Og allt það hræðilega sem að því fylgir að þessari opinberu smánun. Það er kannski ekki leiðin. Sömuleyti vegna þess að hann í viðurkenndri hegðun á abnormal svæði og það sem að hún eiginlega svindlar, hún tekur þá hegðun og flytur það inn í raunheima og það veldur svona... En eigum við að gefa afslátt af því, nú bara spyrir, eigum við að gefa afslátt af hlutum sem að fólk lætur út úr sig sem það meinar ekki. Ég veit ekki, en ekki bara svona mikið mál held ég. Við getum ekki verið að láta eins og þetta sé, þú veist, einhver skrifar eitthvað komment, já, þetta er ljótt, skammarstöðin, þú veist, hvað ætlum við endalaust að gera við þetta? Ég held að þættir séu bara geggjað innlegg inn í það, þú veist, þetta er svona, við erum svolítið að snúa frá þessum leiðilegu tímum sem við vorum á, þar sem allir voru bara á öllum og þessi svona hópaskipting og allir einhvern veginn. Mér finnst bara fínt að við förum að sýna hvor öðru svona og fólki meira umburðarlyndi og við förum bara aðeins að chilla. Ég held að það geti verið, fyrir utan það að þessi þættir eru bannaðir börnum eða eitthvað, eða þú veist, skiljanlega það eru sko 2 hrottafullar svakalega atriði í þessum þáttum, en þá er þetta alveg svona, eitthvað svona þyrfti að vera bara í námsefni grunnskólana, þú veist, til þess að bannað 16. Já, 10. bekkur geti kannski fengið að sjá þetta og bara til þess að kenna okkur þú veist, hvað þessi hegðun er varasum og hvernig við verðum í bergmálshellum eða í einmannaleikannum og allt það og bara til þess að fólk gerir sér grein fyrir því að þú veist eins og þú veist froskurinn í vatninu sem að sjóða þú fattar þetta ekki, þú ert í þessu en þú þarft að sjá þetta einhvern veginn utanfrá til þess að átta þig. En svo vil ég bara líka sko kalla eftir ritstjórn fjölmiðla við þessi athugasemdakerfi og ég vil líka spyrja spurninguna sko hvaða tilgangi þjóna þau? Það hefur verið gert að einhver leyti, en síðan hefur það verið opnað til þessu samskiptamílum, það var hægt. Já, en það til þess að hleypa einhverju umferð af stað, en nú eru til dæmis samfélagsmiðlarnir allir að draga saman, nú á að fara að rukka þá fyrir að dreifa fríum fréttum, þannig að það er mjög erfitt núna að deila fréttum, það eru komin svona alls konar klækir, við tökum mynd og svo er hlekkurinn í fyrstu athugasemd, það er svona aðeins verið að fara framhjá og eitthvað svona. Og ég velti fyrir mér, og ég hef verið fjölmiðlamaður í fjölda ára og ég hef aldrei lesið athugasemdakerfi af því að maður hefur algjörlega rækilega fengið á baukinni í þeim. Ég er svo ósammála sann. Og það er andlega bara, sko, ég hefur lent í því sjálf, af því að ég hef lent í því, sko. Ég meina, fólk er að skrifa alls konar eitthvað ljóta hluti mig og eitthvað x, ég bara blokka fólk, þetta kemur mér ekki við hvað einhver fúl manneskja eða einhver bitur manneskja að segja, en mér finnst samt mikilvægt að við séum með kommentakerfin. Ég vil vita bara eins og ég les ekki fréttir nánast íslenskar án þess að fá dass af kommentakerfinu. Ég vil vita hvað fólki finnst það sem er að gera í samfélaginu
og sumt er alveg uppbyggilegt og góð sumt mælikvarði á ekki. köflum því að þú veist, ef eitthvað er heitt í athugasemdakerfinu, þá er það kannski eitthvað vert til umfyllunar. En mér finnst það, ég hef ekki séð... góðu mælikvarði? Nei, ég hef ekki séð stund að ég það persónulega ekki að kommenta á fréttir. Nei. Og ég veit mikið af fólki, og þú veist, nú tekið þetta bara út frá mér, ég er náttúrulega ekki allir, en þú veist, ég bara... En svo hefur þitt svæði til að kommenta. Ég upplifa alltaf þessi sama fólki sem kommentar á allt. Þetta eru toppfans, bara mertir toppfan. Þannig er mælikvarðinn á það, er hann ykkur? En það er að loka á umræðinu bara út af því einhverju segja eitthvað óveiturlegt. Þú veist, mér það bara allt. Mér finnst hún bara ekki þjóna tilgangi að því leitinu til að hún er oftar meiðandi en eitthvað annað og það kom til dæmis bara ráðleggingar frá landlækni mat, bara hvernig við eigum að borða mat. Það er 850 grömmar gremmeti, meira prótín, bla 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 og það var bara urðað yfir. Ég held að það sé samt mjög mikilvægt að þessar raddir sem að geta þú farið alveg yfir strikið og verið dónaður alltaf fyrir að fá að heyrast. Og ég jafnvel meiri segja nafnlausar, það talaði mikið svona nafnlausa aðganga sem eru... Það er nefnilega í þáttunum en er minna hérna í Íslandið ekki. Já, en þú veist, það var nú einhver sem benti á það og það er rétt, minna Benjamin Franklin og kallarnir sem að stofnuðu Bandaríkin, þeir voru nú í því að skrifa undir nafnleysi í blöðin, skoðanagreinar sem að þeir hefðu ekki getað komist upp með nema að þau verið undir nafnleysi. Það er svona til að hreyfa við umræðu og færa fram erfiðar hugmyndir og þá getur fólk þurft að fela sig á bak við nafnleysi en því fylgja náttúrulega alls konar annmarkar en ég held að það sé eitthvað sem er bara svona nauðsynlegur fylgifiskur og ég sakna alveg svona nostalgíst að þegar fjölmiðlar voru bara hliðverðirnir og ritstjórnirnar sá algjörlega hvað það var sem fólk fékk inn í umræðuna en og mér finnst að ég sakna þeirra tíma svolítið en á sama tíma þá er einhvern veginn það að allir hafi sinn eigin fjölmiðil og sína rödd, það er bara eitthvað sem við getum ekki einhvern veginn bakkað út úr aftur. Að því að fólk getur talað á sínum miðli, á sinni síðu og Facebook síðu og sínum reikningum, getur fólk algjörlega sagt sína skoðun. Það vil frekar tala eins og Frost er að benda. Já, og þá spyr ég, hvert er markmið? Hvert er markmið og hvað er tilgangi þjóna? Ég hef velti fyrir mér að því að maður hefur rækilega byrjar hún Helga enn einu sinni að tala. Það er bara sumir sem að vilja gera þetta. Já. En það er bara eftir, ég held við getum alveg þóla það. Ég veit það ekki, þú veist. En að þú segir þetta, að því ég hef oft talað við fólk sem hefur orðið fyrir svona guðsum, sko. Og ég segi alltaf við fólk, sko, ekki halda þú getur hristið af þér. Af því það er bara hluti að vera manneskja og vera að því að við erum langstæstu hluti félagsverur og bara stæðstu hlutin af sjálfin okkar er á milli okkar og annars fólks. Ekki láta eins og getur gert svona. Ef ég hrópa á einhverjum ónotum núna, það var bara eðlilegt að fá svona sjokk og ganga tilbaka. En þú átt ekki að láta það buga þig. Nei, ekki láta eins og þú sért bara úr stáli, þú ert ekki úr stáli. Ég held bara við þurfum samt, finnst það ekki vera réttlætanlegt að loka á alla umræðu út af því að einhverjir eru þannig. Og ég held að það er bara rosa erfitt að þvera þetta svið. Það er engin rétt svör, þú veist. Já, ég vil bara sjá hvaða tilgangi þjónar því ekki eru unnar fréttir upp úr þessum athugasemdunum með einhver sé uppljóstur einhverjum merkilegum atriðum. Það eru ekki unnar fréttir upp á því. Þannig að þetta er bara eitthvað sem að fólk er með frjálst svið, getur sagt hvað sem er. Auðvitað eru kannski maður sér minna af einhverjum svona líkamlegum hótunum og einhverjum svona viðbjöði eins og tekinni fyrir þáttunum. En það kunna vera til dæmis bara hlutlægir fjölmiðlar sem að segja einhver ákveðna hlið á einhverju frétt og svo kemur einhverju kommentarkerfinu bara með upplýsingar og segir bara þetta er ekki svona og það er eitthvað sem að almenningur þarf að geta skipst á þeim skoðunum og svona þess að fáir. Það gerir það á þeim eigin reikning Já, þú ert í þína síðu. Eða í kommentarkerfinu fyrir neðan fréttina. En það er náttúrulega gangi gegnum bara menningarlega breytingar að þetta er bara allt í nú bara opnast að allir hafi aðgangað einhverju almannarými og allir heyrist ekki, það er ekki þannig, það er bara sumir heyrast og þannig er það. Og kannski er þetta bara sem að við þurfum kannski 3 kynslóðir að ganga í gegnum til þess að læra þetta. Ég held við sem alveg að blekkja sjálf okkur með því að þetta hafi ekki áhrif á fólk. Þetta hefur bara gríðarlega áhrif. Það er svona góð sena, eða nokkrar senur í þáttunum þar sem að leikkonan eða komikerinn sem að verður fyrir þessu netníði, þessu nafnlausa netníði frá okkar besta manni sem hann er, þegar hann verður betri maður. Það er ótrúlega flott hvernig er sýnt þar sem hún er að skoða
hún rennir yfir allan viðbjóðin og rennir yfir viðbjóðin, deletar svona tekkar á þessu og það eins og henni sé alveg sama svo kemur eitthvað trigger sem þetta er svo vel gert í þáttunum og það sem hún situr ykkur það eitthvað sem situr eftir ég myndi nú bara þú veist, ég held að ef maður er að kalla eftir ykkur þá það kannski bara kurteis samskipti bara almennt, fólks á milli en ekki hunsa hina hliðina sem þessi narsissismi, þú veist, þú sýnum ég meina bara hennar karakter, hún gengur í gegnum þroskaferli en hún liggur þarna og bara svo ánægð með sjálfa sig og öll þessi geggjuðu komment sem hún að fá og að læka þau og þú veist, hún lifir í ákveðinni búblu og hún að tala í ráðandi hugmyndafræði, ráðandi svona kvenfrelsis hugmyndafræði, maðurinn sér börnin, hún kemur heim bara að lifa sínu besta lífi liggur þarna þunn og eitthvað að læka þessi fallegu komment þannig að þú veist, við getum ekki alveg tekið það út, þú veist, þetta gerist í samhengi við hitt þannig að já, þú veist, svo bara hinn maðurinn sem á engan að, þú veist og væri, þú veist hann á engan að og eitthvað að hrópa út í, þú veist, tómið og þú veist, og hann þú veist, einhvern veginn að mínum að þetta er svo mikið fórnalamb í þessu, þú veist, öllu saman og bara allir sem eru eins og hann, þú veist, ég meina ráðandi hugmyndafræði ekkert eitthvað að spá í það og samfélagið ekkert að vorkenna þeim almennt en þeir eiga bara erfitt uppdráttar og það þarf alveg að tala meira það, sko, sammála því en þannig ráðandi hugmyndafræði ég held að við tækjum drullu af netinu og myndum safna því saman að þá á kannski Sóley Tómasdóttir, Hildur Lillendal sem Erla, þú veist, meira heldur en allir þessir inselkallar hafa nóttina vikið. Já, Hildur Lillendal var náttúrulega líka það er ekki meira ráðandi hugmyndafræði en svo. En hún var náttúrulega líka í einhverju hún fékk á sig gagnrýni fyrir að vera með meðandi ummæli á netinu. En haldið að það hafi verið vegna þess sem hún sagði þá sem hún hafi fengið að það sem að hún sendi út á netinu hafi kallað yfir hana þessa hrúgu af kommentum eða vegna stöðu hennar þar sem hún var raunverulega ekki í ríkjandi hugmyndafræði að tala fyrir réttindu kvenna. Það var ástæðan fyrir hrúguna. Hún fékk alveg á baukinn fyrir það, já, svo sannarlega. En fékk svo sannarlega á baukinn líka fyrir að vera með hatursummæli sjálf sem að manni brá alveg við að lesa, sko. Þú veist, þannig að, sko, ég held þetta sumir vilja hafa athugasemdakerfi, ég vil ekki hafa þau. Mér finnst þau ekki þjóna tilgangi, sko. En ef að fólk vill bara lesa púlsinn, þá þetta mælikvarðinn til þess að lesa púlsinn. Þú veist, að allir séu brjálaðir út í matvælaráðleggingar landlæknis, áhugavert. Mjög áhugavert. Matvælaráðleggingar landlæknis geta verið böl og bull, sko. Það verður átökur á því. En þú ert líka að lýsa sem að bara allt í henni kemur eitthvað stóð. Já, það bara stóð og það ykkur á lyktina einhvern veginn. Þannig eitthvað, þú alma, nú ráðist og ölmu. Þetta er bara eitthvað. Já, þetta var bara matvælaráðleggingar. Ég upplifu oft svona, ég hugsa, sko, ef við gætum bara smelt fingri og við værum bara ekki með þetta internet. Það væri æðislegur heimur að mörgum leyti. En á sama tíma náttúrulega svo opaslega mikið sem internetið gefur okkur. En það samt alveg svona leynd þrá hjá manni að bara komast aftur í þann tíma áður en að internetið kom yfir höfuð til skjálana, sko. En svo áskilja fjölmiðlar sér rétt reyndar til að fjarlægja meðandi komment, meðandi athugasemdir og ég vona að þeir geri það, þeir hljóta nú að gera það, en Guardian til dæmis mjög strangur með þetta. Við erum á nútímanum erum við komið með nýtt ummælakerfi sem að Speakness svona sprotafyrirtæki býr til og þar sem sagt gefið einkum fyrir háttvísi og gagnlegt komment og svo framvegis, þannig að það er svona innleggi að reyna að bæta þessa umræðu. En hvernig, nú rekur þú fjölmiðla, hvaða tilgangi þjónar það vera með ummælakerfi? Það er bara, mér finnst það mikilvægt að bjóða lesendum að taka þátt í umræðinni og leggja til hennar. Það er bara þjóðarsálinn, opin símalína, beinlína, þetta er bara búið að vera í fjölmiðlum leslabréf, þetta er búið að vera í fjölmiðlum síðan áður en að nokkuð okkar fæddist. Ég hef einhvern veginn á tilfinninguna að stór hluti fólks sé það sem Nixon kallaði the silent majority sem að kommenterar ekki. Það er algjörlega þannig. Sveiflan í kommentum almennt í hvaða átt sem það er með við kannski matvælaöryggi hvert svo sem umfjöllunarefni sé
alltaf miklu ýktari heldur hún í raun og veru. Ég það er bara tilfinning. Tala eins og framsóknarmaður, en það er bara þannig. Persónulega kommenta ég aldrei á Facebook eða í þessum kommentakerfum, en ég gerir mig grein fyrir á sama tíma ég með mitt plattform og get verið að ranta í mínum þætti og með minn fjölmiðil og svo framvegis, en þetta fólk sem maður stundum hugsa bara hvað þetta lið að pæla hérna, það fólk sem hefur enga rödd og bara hefur ekkert plattform til að segja neitt. Kannski tölum kynjabaráttuna í þáttunum, aðeins þetta, hérna mismunandi tjáskipti og við vitum þetta held ég öll, að ef ég verð að tala við þig, maður við mann, að þá er það á okkur svona leveli og flest sækjast við eftir ef við erum að tala eitthvað að viti, að við viljum tala við hitta fólk og við þekkjum þetta bara frá COVID-tímanum, þegar við alltaf yfir í Zoom að við fundum alveg að það hvarf svona einhver 23% af samskiptunum sem eru bara óendanlega mikilvægt. Það er ekki hægt að koma með neitt mál á núllpunktin á Zoom-fund. Þú verður að gera það þar sem hittir fólk og getur lesið að hvernig þið líður og eitthvað svona. En svo vitum við líka þegar við erum búin að tala saman og ég treysti mér ekki alveg fyrir að segja auðlítið þegar ég skrifa herðu kæra, ég var að hugsa eitt eftir að við skildum að þá, þetta er bara þekkt í mannkynssögunni að við erum að gera þetta. Síðan erum við með til þess að bréfið, þar sem að ég horfi ekki á þig. Síðan er ég með skrifa, þar sem að ég er að tala við hóp og ráðin hóp og þess vegna finnst mér gott að hún er stand-up-ari, þar sem hún kemur og er að hæðast af köllum svona almennt, þannig að hún er að reyna að meiða svona óljóst mengi. Síðan erum við með, þegar við síðan alltaf orðið nafnlaus og erum byrjuð að tala og hrópa út í tómið, að þá er þetta orðið svo ábyrgðarlaus samskipti, þetta næri ekki eins og 1% af samtalinu sem við áttum við náðum. Þetta er orðið bara eitthvað, þetta er ekki eiginlega samskipti, þetta er orðið svona eitthvað bara ábyrgðarlaust tal. En stór hluti af samskiptum okkar, ég er svo heppinn að ég sitt hérna og tala við fólk allan daginn, en stór hluti af samskiptum fólks er meira og minna þarna einhvers staðar á hinu svæðunum. Já, algjörlega. Það sem að þú hittir ekki. En nú eru líka falla dómar að fólk sé gert raunverulega ábyrgt bara orðar sinna. Það eru bara dómar í auknum mæli að falla, þannig að þetta er svona þróunarmál örugglega. Kannski á einhverjum tímapunkti lærum við að vera í samskiptum. Það sem ég átti við með þessari löngu ferð var að ábyrgðin sem er í samskiptum mínu við þig, auðlítið, hún er ekki á hinu svæðinu. Bara dream on. Þú getur ekki tekið hana og ætlast til hún að sé þarna og mér fannst þetta að koma ágætlega fram í þáttunum. Þannig það er bara eitthvað svæði þar sem er einhver önnur lögmál og við verðum bara að finna einhverja síðareglur á þeim því svæði, á samskiptareglur sem er þá verða til bara sjálfum sér, sem eiga við þar. Ég held að við getum ekki flutt samtala okkar yfir á eitthvað nafnlaust spjall. Nei, þetta er rétt. Já, en fyrst hún nefnir, hún er í þessu uppistandi, hún er að segja mjög ósmekklega hluti, sérstaklega bara svona líkamlega og svona kynferðisleg smánin á karlmenn sem að karlmaður myndi aldrei komast upp með að segja. Hvað þá er að, hrósa fyrir að, þau bara svona frekar. Já, það slá mig bara eitthvað svona, þetta var bara mjög ljótt. Mér finnst þetta ekki ljótt, mér finnst þetta típist svona hí á kóngin. að konan í veikri stöðu, kallinn í sterkri stöðu, ég hí á. Eins og konan sé í veikri stöðu í Noregi, þú veist. Og það er það sem að þættinni fjallum. Og það er bara málið. Erum við ekki komið fram úr þessu, segir þátturinn? Það sjálfsög, ég meina hvað hann segir hérna, fyrst í ingangunum, þetta er snýpurinn með 70.000 taugaendana, samt ekki viðkomur heldur en norski karlmaðurinn. Svo er allir sendir í einhverju svona. Þetta var alveg okkur ásvæði sem að hún var að presentera í sínu gríni sem er algjör trigger fyrir svona einmitt þessa incel menningu. Já, ég er ekki að treyja þessu vegna þess að við vorum að tala kommentakerfin. Gráturinn í köllum í kommentakerfinu er náttúrulega bara ótrúlegur. Það eru þeir sem að hlaupa mest hneykslaðir og sárir og móðgaðir og... Almennt séð þið í þáttum? Það er bara í okkar kommentakerfum og Facebook og... Kallmenn eru náttúrulega bara svolítið móðgunargjarnir, bara svona til óbár, sko. Ég held að konur geta alveg verið móðgunargjarnar. Ég held að við séum bara komin á þann stað jafnrétti, við viljum bara gagnkvæma virðingu hérna. Ekki gagnkvæma móðgun. Kallmenn geta ekki komist upp með það að tala niðrandi til okkar og smætta okkur líkamlega. Við eigum ekki að komast upp með það sama. Sko. Þannig að hún fekk svona smá leksíu í þáttunum með sitt svona grín, klálega, en
Hún þroskast. Já. Svona eitthvað, en svo er hún alltaf bara gett ánað að geta tekið viðtalið við hann, þú veist, og hún kom alveg, þau áttu svona alveg bara mjög innileg samskipti, en hún hljóp inn á ritstjórnarherbyggi og hún var svo ánað að hann hefði verið að lifa sem transkona, þú veist, þetta er svo geggja sjónvarp. Og jú, þetta enda vel, en þú veist, og hann er kannski svona aðeins búin að finna sig, en ég meina, hver var ávinningurinn í raun og veru? Þú veist, hann fann samfélag við fólk sem kona, því að fólki líkaði miklu betur að tala við hann sem transkonu, og honum leið bara vel þannig, þú veist, að fólk vildi síður sjá hann sem hennan karlmann, og hann gat líka bara sýnt okkur sálu sína, þú veist, sálu sína sem þessi kona, og gat verið bara miklu manneskjulegri, hann þurfti ekki að vera að fronta einhverju karlmennsku sem hann hafði aldrei passað inn í. En það sá maður ekki hvernig hann ætlaði að vinna úr þessu, sko. Sú ræða sem hann heldur þarna, og ég held að hann hafi verið inn í atkvarfinu, hann heldur þessa ræðu, það sem er að útskýra fyrir konunum, hvernig það er að vera svona incel, og þá útskýrir hann þannig að það eru kallanir sem einangra þig. Að þú ferð ekki að tilheyra kalla hópnum og kalla safna konum í hópum, og ef þú ferð ekki að vera í einhverjum hópi, þá ertu náttúrulega bara merktur eins og það er ekki kona sem kemur nálægt þér. Þannig að grimmdin í kallaheiminum, sem er mjög skemmtilegt að því að rýmar á móti það sem að herbergi sannleikans hjá nágrannanum, það sem hann er inn á hommaklúbbnum, að hann lýsir kallaheiminum sem að grimmum. Og meðan hinn er að tala með velkomandi. Og þeir eiga báðir það sameiginlegt að eiga bara mjög erfitt með að, þú veist, keppa í social hierarchy karla. Þeir eru báðir bara svolítið kvenlegir, mjúkir menn, og þú veist, það er alveg þannig að konur, ég meina karlar keppa við karla og konur keppa við konur, og konur leita sér að mönnum sem að njóta virðingar í sínum samfélagum, eða þú ert útilokaður frá samfélagi karla og samfélagi kvenna, öllu samfélagi almennt. Hvaða sens áttu í heiminum á einhverjum tengslum við einhvern? En það er allt saman gott og gilt, en á hann þá rétt á því að geta drullað á netinu? Nei, hann sá eftir því, hann sá mjög mikið eftir því. Nei, ég segi að því að þú vilt ekki fjarlæga athugasemdakerfi. Hvað vilt þú, hvernig er hægt að leita lausnar við þessum vanda sem er klárlega bara þetta ljóta tal á netinu, þú veist, sem að er bara orðin meinsemd, í okkar samfélagi. Það er kannski afleiðing af einhver annari meinsemd sem er í samfélaginu sem við þurfum að horfast í. Já, ég held það. Það er líka eitt sem er, að því við erum að tala um kúltúr, og við erum að koma út úr svolítið svona einstaklingshyggju tíma, búin að vera í marga áratugi, sem við vilja kalla þetta sem eitthvað vók, við erum bara að koma út úr gríðarlegri einstaklingshyggju sem að færir sök alltaf yfir á einstakling, ekki samfélag, af því að samfélagi vill ekki bara neina sök. Og ég hef stundum tekið svona asnalegt dæmi að vitið akkur selfieð slapp í gegn? Af því að ég man alveg þegar ég var yngri, þá var maður að skoða fjölskyldalbúm og eins og allir, þá skoða ég helst myndir af mér. En ég leti ekki á því bera. Af því það var kúltúrinn af því að maður mátti ekki vera alveg í því. Og ef ég tók mynd af mér og eitthvað svona, þá hefði þú sagt, varst að taka mynd af þér? En svo allt í einu, þá tók ég mynd af mér og þú sagðir, nei, en gaman. Og þá bara hrundi heimurinn. Síðan hefur engi tekið mynd af neinu en maður sjálfur sig. Til þess að halda upp í menningu, að hvernig tökum við á þessum leiðindum á netinu? Hvernig umgöngumst við það? Tökum við þeim sem er svona sjálfsögður hlut, eins og við getum ekkert gert í þessu. Þú veist, ég held að það sé líka spurning. Þessi þættir eru stórt skref í átt að því, held ég, sant? Já. Þetta er alltaf spurningum að við horfum öll í speilin og sjáum hver við erum og byrja hjá okkur sjálf. Þú getur náttúrulega líka tekið mynd af þér, Já, og horft á hana, Við erum öll að gera það. Og það er einmitt, eins og ég sagði áðan, kannski eitthvað svona efni sem að þarf bara að vera í námskráni, að allir sem gangi gegnum árganginn sjáu þetta á einhverjum tímapunkti, þess að svona skynja við hvað er að eiga. Það er bara... Já, ég held að þetta sé líka bara spurningum að við sem við þetta borð sem að eigum börn og að við ræðum og kennum börnunum okkar að heimurinn getur líka bara verið hættulegur og hann er hættulegri stundum á satt kyrrt leggja og allt það, við þurfum bara við þurfum bara að kenna börnunum okkur samskipti og allt það, ég held einhvern veginn að við þurfum að hafa tíma til þess. Já, við þurfum að hafa tíma til þess. Það er svo oft, maður heyrir þetta svo oft, kennarasonur. Já, við þurfum að koma sér í námskrá. Það er alltaf aðeins meira sem kennararnir að kenna.
En fjármálalæsi og þú veist að við höfum ekki tíma til þess en auðvita, þú veist, Berit fyrir börn var eitthvað með sig eitthvað. Betri fjármálalæsi, mér finnst alltaf svo fyndið. Betra fjármálalæsi. Við erum með 7,5% stýrivexti, við erum að fara að kenna fjármálalæsi. Einmitt. Já, ég held það. Ég held að svona klassískar kurteisisreglur og bara nú á ég dóttur sem er að vera 13 ára og það er sjálfsögðu sími og alla vinkonur og allir vinnir með síma og það eru samskipti á netinu og það eru einhverjir sem að tjá sig eitthvað og einhverjir sem segir eitthvað vitlaust og lalala og allt í einu verða allir brjálaðir og maður er að reyna að lesa þetta, þú veist, bara heyrðu, býtu hvað gerist, það er búið að kalla á alveg 3 fundi, þú veist, það er eitthvað svona, heyrðu, býtu nú við, þessi var að segja þetta, þú veist, það þarf að passa að það sé enginn að tala illa þetta, ekki birta neina myndi, allt þetta, sko. Já. Þannig að þú veist, þetta er bara flóknara. Þetta er alltaf að vera flóknara og flóknara. Það er bara þannig. Og svo eru strákar og stelpur, þú veist, það hefur ekkert breyst, aðsnælega kannski að orða það þannig, en þú veist, strákarnir eru kannski líklegri til að segja allt í einu eitthvað, kemur eitthvað. Nágranni myndi segja að þetta hefði farið betur ef að Guð hefði bara látið sér nægja að skapa Adam. Já, nákvæmlega er þetta tómt vesinn á milli átakana á milli kynja. Nei, ekki allavega eins og í þáttunum þá er það nú þetta hierarkí karlmanna, það er nú, mér sýnst það vera stóra vandamálið í þáttunum. Já. Það er það sem að allavega 2 af karakterunum er að berjast við, sko. Einmitt, sem að var mjög áhugaverður vinkil. En það sem mér líka langar að leggja áherslu á er að orð meiða hvort sem þau eru sögð við þig eða skrifuð þig. Algjörlega. Og ég hef fengið holskepli við mig, þú hefur fengið holskepli við þig, þú hefur gert það, ég veit ekki með þig. Ég hef náttúrulega gert nokkur áramótasköp. Já, einmitt, þú veist hvernig það er. Já, það er náttúrulega ekkert grín, sko. Þau meiða innilega og maður fær þau á heilan og það er bara virkilega sárt að fá svona skrif sig. Það er það. Og ég vil að við ræðum það líka, sko. Bara að fólk gerir sér grein fyrir því að það sem það skrifar, það mun vera lesið og það mun örugglega vera sent á þann sem skrifað þið veitir, ef viðkomandi hefur ekki séð það. Þannig að þetta eru svona 2 pólar sem eru mjög viðkvæmir og þarf að ræða í þessu samhengi. Það er líka kannski að kenna eða svona fræða þá sem að verða fyrir svona hvernig þetta er náttúrulega lífsreglurnar 4 gott aldrei taka neinu persónulega maður læri það einhvern tímann að mest allt sem er skrifað mann á netinu sko, þá er fólk að skrifa þá mynd sem að sko, það að tjá eigin tilfinningar og að tjá sig þá mynd sem að dregin hefur upp af þér í fjölmiðlum og, en þekkir því náttúrulega ekkert persónulega og veit ekkert þig í raun og veru þannig að þetta er mjög grunnt í raun og veru og fólk þarf að gera sig grein fyrir hvaðan þetta kemur að því leyti. Svo líka einu ágætisregla er að ekki láta vanlíðan annar að fara með þína eigin líðan stundu sagt. Ef einhver hittir eitthvað á netinu sem er að hella sér yfir eitthvað brjálaður og reiður þá er þetta náttúrulega bara eitthvað tilfinningar sem hann er að bera. Sko. Já, en þetta er árás. Sko. En ég verð að segja að þegar ég horfði á þessa þætti að ég man að það komið svona hugsun hjá mér það er greinilega býstna miklu meira flókið að vera kallmaður heldur en ég gerði mig grein fyrir því að þeir 2 nágrannir, Tom og Auðun sko, þetta er náttúrulega ævintýralega miklar áskoranir og flókið líf sem þeir eru að glíma við og sérstakt samband þeirra mitt og þú veist að einhverju leiti svolítið ýkt en það er auðvitað, þetta er til þessi einmannaleiki og að menn upplifir sér kúaða eða eitthvað svona en heilt yfir þá held ég að karlmönnum líði sem betur fer miklu betur heldur en við vorum vitnaði í þessum þætti. Þegar við hittum hann fyrst að þá er hann að skrifa að norskar konur séu búin að eyðileggja samfélagið og hann er að reyna að finna sér konu úr öðru samfélagi og þetta þekkir maður alveg á Íslandi. Það ekki eru menn sem að tala með þessum hætti og eru síðan að ná sér í. Já, það er bara þannig sko. Og ég talandi svona rudda á netinu og svona, ég kíki stundum á prófílinn og svona, það er þannig með þessar hugmyndir að konan sé að kúa þig
að þá það eðlilegt fyrir mann sem upplifir að þessi kona í mínu samfélagi að hafna mér, að finna konur öðru samfélagi sem að tekur mér. Og það ég finna... En síðan í þessum þáttum þá var náttúrulega hann Auðun sem var með norsku konuna og hann var að reyna að spila hlutverkið og hann upplifði sér umverulega kúa hann sko þegar og það bara verið í fæðingarorlofi með pelan sko, það væri bara hryllileg kallakúun sko. Og var það sem leiti að... Já, og svona ekkert merkilegur blaðamaður, hann gekk inn í heim konunnar. Já, og ég meina, hann sætti sig við mjög mikla undirskipun í því sambandi og þetta eru 2 menn sem voru bara ekkert beint samkeppnishæfir á, þú veist, deitmarkað, þannig já, annarkvort finnur einhverju konu og samþykir að hún sjúksla leiðilega við þig eða þú reynir að finna þér einhverju konu annar staðar og hún eitthvað stelur að þið fullt af peningum. Þetta er ógeðslega sorglega. Þetta er hryllileg örlög. Þarna þeir drepa máli og fara reyndar ekki langt með það sem bara hluti af okkar samfélögum sem ég held að við höfum ekki mikið verið að ræða sem það bara segjum að ég sé bara að reka fyrirtæki og það er svo lélegt fyrirtæki á mér og hérna að borga almennileg laun að ég flytti inn fólk sem að sætti sig við lægri laun og að sumuleyti var hann að gera það sama með konuna sem að bara sætti sig við minni kröfur. Ég var eins og að ferðast í Noregi þar sem að maður að fara inn í svona gömlu þorpin sem eru djúpt inn í fjörðunum sem eru verksmiðjur sem eru byggðar nálægt virkjunum eiginlega ekki meitt helvítis álver þarna inni og þá það rosalegt að keyra þær í gegn því þú sér þarna bara norska kalla að fara í vinnuna og svo eru bara asískar konur á götunum og sem að mér fannst þetta að vera eye-opener fyrir Íslending og sem að þetta bara eru komin á söguöld þar sem eru konurnar eru keltar kallarnir eru norrænir hérna þetta að vera eitthvað stórkostleg menning hugsaði maður en maður sá þetta samt og þið hefðu oft séð þetta þar sem að kallar fara og sækja sér konur sem að sætta sig við einhverja stöðu sem að konurnar úr þeirra samfélagi sætta sig ekki við þannig að mér finnst þetta eitthvað svona hugrekkinu í þáttunum að ná að fjalla þetta. Já, en svo eru náttúrulega líka bældir kynórar augljóslega hjá heitan ekki Auðun þannig að það er eitthvað aðeins meira í gangi heldur bara það að hann meiki ekki að vera heima að gefa barninu sínu pela sem ég held að þú veist, í einhvern veginn upplifun svo að hann sé hann er kynsveltur og það er einhvers konar það er eitthvað sem er kannski mögulega eitthvað sem að kallmenn þóla misvel og allt það en ég velti fyrir mér að svona í þessari sögu þá er honum ekki bara gefið það að hann sé einhvern veginn læstur inn á heimilinu í feðraorlofi. Það var bara ekki snertur, svo varum við einhverja klámfíkn og þú veist og það er líka eitthvað sem við þurfum að skoða bara með netið hvað er að gerast þar því að þú veist þetta er bara þetta er orðið rosa mikið og þetta er orðið bara rosa skrítið þú veist og það sem fólk er að horfa og ég held að einangrunin sem fólk er að upplifa og bara svona ákveðin firring frá mannlega eðli sínu þú veist í tengslu við klám sé stór hluti af þessu líka. Það er svo stór partur af þáttunum sem að en Auðun mér finnst einhvern veginn þema að vera alltaf hittumst frekar á torginu heldur en heima í stofunni sko. En Auðun frá sjónarhorni feminista geti verið þannig að hann er dæmi kall sem er alinn upp í karlaheimi sem að trúir hann hafi aðgang að konum til kynlífs svo kemur í ljós að svo er ekki hann getur ekki bara gengið á konuna eftir þörfum að þá verða til þessir órar sem er í ánum. Það er ófullnægð hugmynd sem hann hefur að með því að vera í sambandi að þá hafa hann bara takmarkalausan aðgang að konu til þess að prófa sér. Þannig að það er líka svona harfsagan í honum. Já, svona grimmileg klámfíkn líka. Mér tekið svolítið harkalega á því sko. Hvernig það bara einhvern veginn átan upp. Já, og svona óframfærin maður líka og hann var að tala þú veist, hann fyrir að hitta félagana sína og hann sitt, þú veist, einhverju gamlir skólafélagar sem eru miklu farsæll en hann og þeir eru eitthvað debatera eitthvað já, þú veist, þeir eru svona þú veist, þeir eru meira en á vóksviðinu þú veist, þeir eru að tala þeir eru að sviðsetja miklu æskilegri karlkynshæðin en þeir eru líka bara farsælir og þú veist, líf þeirra er miklu auðveldur og betra fyrir viki en hann situr þarna bara þögull og svo fer hann eitthvað að detti í það einn að gera eitthvað furðulegt, þú veist, þetta er svona grei maðurinn. Já, þetta er allt mjög flókið. Þetta er mjög flókið að vera til í dag. Þú kemur nokkru sinnum inn að vera farsæll, að ég man ekki hvað sagði á hann að ganga út á stefnumótamarkaðnum og eitthvað svona. Já.
Og það náttúrulega eitthvað sem hérna, ríkjandi svolítið í okkar kultúr og hefur birtingamyndir hérna á vefnum, einmitt að við erum svona eins og markaðsvara og erum hérna svona hugmyndir það hvað að vera sko farsæll, það stendur ekki undir þessu sko, það bara þekkt úr kvennafræðunum að þú veist að vera súper hérna, starfsmaður og súper mamma og hérna ég veit ekki hvað og kallanir eru konum með þetta líka, þeir eru að lúkka vel og ég veit ekki hvað búin að taka þetta upp eftir konunum og getur engin staðist undir þessu. Þannig að einhver veit þetta líka fjallum að það eru allir svona ómikið og hvernig karriérinn hennar og hvernig verður að reyna ít honum áfram á eitthvað svona tiltekinn stað. Að það náttúrulega rosalegu þrýstingur á alla einhvern veginn að meika eða slá í gegn og það eru bara svo fáir sem að gera það að við erum kannski komið með bara hjörð af rosalega vansælu fólki. Þetta bara svona cutthroat lífsgæða kapplaups stemning sem við erum öll að glíma við einhverju leyti. Dauðakúltúr hins vestrana heims. Það væri náttúrulega allt bara betra ef stýrihúsið væri aðeins lægri. Við getum keypt okkur aðeins fleira dót sko. Þetta bara, Norðmenn eru að gera mjög sérstakar hluti. Þeir eru búin þeir taka öll óþægileg svona málefni og topic og þeir gera geggjaðar sjónvarpsseríu. Við erum bara búin að sjá helmingin af þeim, ef helmingin hérna heima. Það er alveg ótrúleg gróska í þessari kvikmyndagerð bara í Noregi og það er líka bara svo, ég var á handritanámskeið þarna við Norræna sjóðsins og við heimsóttum NRK og þar er bara head of drama og head of handrit fyrir fullarna, head of drama fyrir krakka, head of handrit fyrir leikið efni fyrir krakka. Þið viti, þú veist, það er bara svo mikil fagmennskan og svo mikil gróska því að það er gert á grunni fagmennsku og það er það sem að mig langar að gagnrýna hér. Ég held að engin sjónvarpsstöð hér hafi yfir að ráða einhvers konar handritaráðgjafa. Ég efast stundum bara hreinlega að handrit séu lesin yfir höfuð. Veitir, það er ekki nægileg gróska eða svona fagmennska í kringum handrit og meðferð þeirra og sagna. Stór partur af þessu náttúrulega í kannski okkar bransa líka sá að það er alltaf svo aðfinnanlegt peningaleysi þegar kemur að því að framleiða eitthvað sem er á okkur skala, eitthvað sem það á að vera eins og þetta efni er vissulega, þetta er gæðaefni, það er búið að liggja yfir handritinu lengi, þetta er ótrúlega vel leikið, það er, þú veist, öll pródusjón í þessu er alveg bara eins og bestur ákosið. Svo ekki spennandi. Og spennandi og flott sett og yfirlega og allt það og allt kostar þetta peninga og allt það. Þarna er augljóslega þetta er greitt að stæðstum hluta held ég bara NRK sem er bara norska ríkissjónvarpið eflaust með styrk frá kvikmyndasjóð þeirra Normanna. Það er ekki líka einhver þýsk sjónvarpsstöð og það eru örugglega einhver þýsk sjónvarpsstöð en vandamáli sem að við stöndum frammi fyrir í okkar framleiðslu oftast og þú þekkir þetta náttúrulega vel er að minni í svona stærri verkefnum sem við gerum, bara kvikmyndagera menn almennt á Íslandi og það kannski, og þannig kemur ástæðan fyrir því að við erum alltaf að horfa á okkar spennuþætti er það að við náum að selja Nordic Noir til útlanda það verða stóru pródusjónunar okkar að stæðstum hluta af því að það er markaður fyrir það af því að peningurinn sem kemur hérðan frá Íslandi í verkefnin er kannski 10-15%. Restin er greitt kemur annars staðar frá og þá er það markaðsvara. Þess vegna verður alltaf að vera lík í öllum sjónvarpsseríum. Já, það er alltaf að vera lík, þess vegna alltaf lík og þess vegna eigum við svo erfitt með að komast kannski á þetta plattform. En betur Norðmennirnir, þeir náðu það nú ein mynd frá þeim sem er nú ekki tilnefndir 9 Óskarsverðlaun sem er líka fjalla svona hvað á að gera við kallinn þarna í lok starfsferilans sem að sinnt okkur ekki neitt og þú veist hvað ætlum við að gera við þetta? Eigum við að búa til eitthvað svona feðrasambandi við hann aftur eða hvað eigum við að gera við þetta? Og það er sömuleitt margar þessar myndir sem að Norðmennirnir eru að gera sem er að fjalla, maður er bara að sjá í fyrsta skipti upp á tjaldi einhverja persónur úr nútímanum eins og í Elslik. Þeir geta verið lokal, þeir geta verið að fjalla lokal efni af því að þeir hafa satsað á það. Þeir að veðja á það, þeir standa með því og setja fjármagn í það. Það er annað en íslensk stjórnvöld er að gera núna. Kvikmyndasjóður hefur verið sveltur, gjörsveltur síðan 2017.
Og þó að endurgreiðslan hafi verið aukin, þá bara það fyrir risastór verkefni og fólk ruglar það svo oft saman. Kvikmyndasjóður hefur staðið í stað í mörg ár og kvikmyndagerinn, hann liggur bara niðri, sko. Og þess vegna fáum við ekki efni, fáum við lítið af svona efni sem kannski ítir við okkur. Að því að allt þarf að vera markaðsvara. Það þarf að vera líki öllu sem við seljum. Nebo Baby eða eitthvað sem að fjalla stéttaskiptingu á sko miklu svona skarpari hátt eins og Exit. Hljómar mjög spennandi. Er í íslensku efni. Íslands... Við erum ekki mjög góð í stéttaskiptingu. Nei, þetta segir oft bara ekkert íslenska veruleika. Þetta ykkur glæpaþættir sem að, þú veist, maður horfir á þetta ekki búið til fyrir okkur, þetta búið til fyrir einhvern annan og þú veist, hefði þetta handrit verið fjármagnað og framleitt á Íslandi? Nei, þetta alltaf tabú og þeir hefðu hugsað bara, þú veist, þetta ekkert... Það ekki líka alls svona reglur og kvikmyndasjóði, það þarf að vera jafnt í kynjum og eitthvað svona hugmyndafræðilega. Þetta hefði staðið. Ég held að það sé nú reyndar í Noregi líka, sko. Já, ég er bara með reynslusögu. Við erum að frumsýna Röskun í vikunni, sálfræðitryllir. Þetta er eina íslenska myndin af þessari stærðargráðu sem verður frumsýnd á árinu. Svo sorgleg er staðan núna í íslenski kvikmyndagerð. Og við vorum ár að berja hana listrænt í gegnum sjóðinn. Það tók okkur ár að endurskrifa þangað til hún var samþykkt. Allt í góðu, við erum ekkert yfir það hafin þegar við erum að þiggja opinbert fé. Svo tók annað ár að bíða eftir fjármagni því að sjóðurinn var tómur. Hann tæmdist bara. Og verkefni sem voru búin að satsa á framleiðslu á því ári, þau eru öll að færast yfir á næsta. Og það er mjög alvarleg staða. En tækifærin, og það sem reynir að segja hérna, tækifærin til þess að segja lókalsögur eru nánast engin. Og við getum ekki sagt lókalsögur því að það er ekki endilega markasvara fyrir allan heiminn. Já, nema við náum einhverju svona plattformi eins og kannski normenninni núna, maður náttúrulega veit náttúrulega ekkert með berið hvort að þetta fari eitthvað víðar heldur en bara til okkar og kannski Svíþjóður og Danmerkur eða eitthvað svona. Vann í þessari kannhátíð þarna. Já, það hlýtur að fara víðar. Það hlýtur að fara. Af gæðum, en það fyrir aftan þessa einu seríu eru kannski 20 aðrar sem fór ekki neitt, sko. Já, algjörlega. Þannig að það er búið að ytta þennan blýjant all svakalega, sko. Meðan við erum ennþá meðan flatan. Og það er meira sem búið að sýna fram á það að hagræn áhrif af endurgreiðslunni sem er í kvikmyndagerð eru veruleg, sko, fyrir Íslands samfélag og það er eins og einhvern veginn og að vera framleiðandi, að því ég er framleiðandi líka, að sækjum endurgreiðslu. Þú veist, við erum með 3 viðskiptamenntaða bókara til að likla upp öll verkefnin okkar, að því að það eru hliðverðir í endurgreiðslunefndum sem setja þetta eins og bara, rannsóknar dómstól, sko. Og fólk sem þekkir ekki til neitt í bransans. Já, þú veist, þannig að, nei. Þau minna svo þekkir því betra. Þannig að þú ert í vörn allstaðar. Þú ert að verjast, sko, reyna að sækja fjármagn og það eru hliðverðir allstaðar í þessu kerfi. Það þarf að sækja fram, sko, það þarf að sækja fram í menningunni. Ég held að það er líka annar lærdómur af bara þessu. Þú veist, við getum til dæmis, ég og Helga getum til dæmis gert bara berið fyrir börn. Já. Sem dæmi, þú veist. En þá myndur örgleikur veðið það núna því þeir eru búin að sjá það áður. Nákvæmlega. Það er mikilvægt að við notum list til þess að komast í gegnum mikla umbreytingatíma því að það er tæki sem við höfum til þess að endurmeta sjálfsmynd okkar og stöð okkar í samfélaginu og það er bara sterkasta tæki sem við höfum til þess. Það er ekki athugasemdatálkanir. Nei. Eða kjallaragreinar sem að gera það. Gott lag með mínus bara. Þennan því að það er svona húmanísk jákvæðin í þessu að fólk geti breyst sem er gaman að heyra og kannski er afleiðing af því að við erum komið út úr tíma þar sem að við erum látið svolítið eins og það sé ekki. Þú ert bara drullusokkur, þú ert bara drullusokkur á öllu þínu sviðum og þú ert frábær. Það er svona stemmingi sem búin að vera svolítið lengi. Já. Og mér fannst það svona jákvætt og það var líka annað sem að ég tengdi við Elsk líka eftir Lilju Ingólfsdóttur. Af því að hún er eiginlega sett upp svona eins og bara terapía, sögurþráður þar. Það er eiginlega bara hvernig getum við læknað þessa konu, er eiginlega verkefni myndarinnar. Og mér finnst þetta eitthvað svona kjarkur sem að listafólki er að gera, það sem að koma fram á einhverju vandamál sem er í samtímanum og það er eiginlega, þú veist, hvað er að gera í þessu? Bara endurspeglar þriðju vaktina á áhrif hennar. Já, ekki bara svona flöt skráning á því svona er þetta, heldur raunverulegu vilji til þess að eiga í samtali við áhorfendurnar og samfélagið, eigum við ekki að gera eitthvað í þessu, sko. Það er ekki, það er líka einkenni, ég veit ekki alveg meðan Tríer þarna,
en að norska, en mér finnst þetta svolítið einkenni á norsku. Já, hann er alveg augljóslega humanisti, sko. Já, algjörlega, en þú veist svona þessi ákef sem maður sér í þessu, að höfundar þess að þátt að vilja skilja þig eftir eitthvað stað þar sem að þú vilt finna lausnina fyrir samfélagið. Tómas sem að gerir ásamt fullt af öðru fólki þessa þætti sem við erum að fjalla hérna núna, hann hefur nánast allan sinn feril skrifað mikið fyrir bæði börn og unglinga. Hann Trier? Nei, Tómas Seberg sem gerir Berit og ásamt öðru, gerir líka efni fyrir fullorðna, en það er töluvert svona á hans sem hann hefur gert mikið af sérstaklega unglingaefni. Já. Og eitthvað barnaefni og mér finnst það er eitthvað í þessum þáttum sem kallar á það er þessi bjartsýn í lokin, þú veist, það er farið alveg ofan í hóluna en það er hægt að koma upp aftur. Það er svona upplifði ég þetta eins og ævintýri, sko. Ég upplifði þetta eins og eitthvað hræðilegt ævintýri þar sem þú fer til heljar og kemur tilbaka. Það voru einhverju norskir unglingaþættir sem að Skam sem að heldur betur. Eftirminnilegt, já. Allt beint inn í samtíma. Og þeir bara breykuðu heiminn, sko. Það er bara... Já, og svo flott þar líka, þú veist, þar eru fóreldrarnir aukaðatri, sko. Það eru eiginlega bara eins og fullorðan fólki í Tom og Jenna og sér varlega hausinn á þeim. Pælið því að endurreisnin kemur frá Nóri. Hvað segirðu? Ef endurreisnin kemur frá Nóri. Þeir eru svona ekki olíupening. Ættum við ekki að vera þetta, hvað var eitthvað? Sýslan í Nóri? Já, það er bara Sýslan. Við erum komin í eitthvað, ég held að við sem hérna vinnin í eitthvað. Þetta er bara listiðnaður sem að þeir sjá hagræn áhrif í að fjárfesta í og leggja allt í það, sko. Það er bara, þetta er afstaða stjórnvalda, þetta er afstaða þeirra sem ráða þarna að veðja á þennan geira og við erum löngu búin að sýna það í íslenskri kvikmyndagerð að við erum þarna líka, sko, við getum verið þarna en það er rosalega slæm staða núna. Norðmennir eru heldur betur, þeir er oft talað á svona í Skandinavíu þeir séu leiðilegi frændin, sko. Leiðilegast er okkar allra, en þeir eru nú heldur betur að skáka okkur reið fyrir rass með öllu þessu framlagi sínu, sko. Þetta er alveg ótrúlega vel gert. Og líka þessi geta taka svona erfið mál úr samtímanum og fjallumðu, það er bara ótrúlega flýja gefur í sögulegu skáldsöguna. Í vonum að hún endurspegli eitthvað úr nútímanum. Akkurat. Þetta er bara svo frískandi líka, ég meina Sólveig Anna drap vókið bara við þetta borð og þú veist Það er endur ekki það? Það er endur ekki það? Nei, ekki bjelið, sko, en nei, það er bara eitthvað svo frískandi að sjá þetta, það var ekkert, þú veist, það voru svo mörg tækifæri fyrir þættina að fara samt aðeins út í hitt þau voru, þú veist, þetta var svo frískandi svona vókið búið en svo tók maður reyndar eftir því að, þú veist, hvað manneskjan er gjörn á að vilja finna nýjan óvinn, maður er svona, þú veist, og spara ekki að stökkva í þetta anti-vók og fór að vera eitthvað svona hatast út í alla hinum megin og vera eitthvað... Anti-vóki varði eiginlega, sko, ekstra vók á endanum, sko. Já, ég held bara, þú veist, við þurfum ekki að fara, þú veist, að leika sömu brögð við hitt liðið og fara að vera eitthvað svona, nú er komin ykkar tími til þess að vera undirokaðir eða vera eitthvað leim. Þú veist, ég held að þessi þætti sýna okkur að við getum alveg kannski allir vinir. Risið yfir. Bara sýnir alveg bara manneskjulega hlið á Tom, þú veist, þessum incel manni sem maður hefur ekki séð áður. Og eitthvað svona í menningun okkar að þá er það kannski sína þættirnir að forréttinda konans upp á sviði sem að spyr hvað heitir fitan í kringu tippið á tippið. Þetta er Karl. Það er kannski, við erum komið frá því. En mér varst það líka með norræn karlverska, mér varst þú fyndi hvað hann er líkur vinið þínum. Hann Tom? Já, við sama snirtarskeggið og eitthvað svona. Eitthvað leit er þetta líka, þú veist, ég meina, er þetta ekki bara búið, sko. Ég vil ekki loka þessari bók. Já, ég meina, hann er alltaf með, hvað hétt prófílinn hans, það var eitthvað mjög keimlíkt Nordic masculinity en það skal tekja fram að Jón Þormar sem er Nordic masculinity hefur aldrei verið undir nafnleynd og hann hefur allan tíma verið að leggja áherslu á jákvæða kallmennsku. Það er mjög fyndið að þeir eru eiginlega, hann klæða sig eins og með sama skeggið Það er flott að sjá Jón Þormar í Berit-dressinu, ég var alveg til að gefa eitthvað fyrir þá. Já, ef það færi, ef við myndum rækja sig og fara að vinna á kvennaðarkarinu. Já. Það kveitir maður til þess. Það var við ræddum þess að þætti í síðustu viku og þá var einhver sem sagði það að þetta var kannski hollt fyrir kalla að vera kannski kona einn dag í viku.
Já, Reynir, heldur þú myndir skána við það? Upplifa ólíkt viðmót. Ég veit ekki, ég bara þegar maður að tala um raunverulegri breytingu sem að þú yrði fyrir ef þú væri kona. Þú verður laus við þetta helvítis frekjuna í okkur. Nú bý ég með eingöngu kvenfólki og það reynist mér bara oftast ljúft og gott, ekki alltaf. Þannig að jú, ég hefði örugglega gott að það. Stundum vildur óska þess að þær getur sett sig í þín spor. Ég held nefnilega að það væri líka alveg ofsalega gott. Ég held að það sé alveg hreint í honum. En jú, ég held að ég hefði gott að vera kona einn dag í viku. Það er líka í mánuði, ég skilur hvort ég nenni hinu, sko. Tekur ekki bara einn þátt í viku sem kona? Það er alveg hugmynd. Það er hugmynd. Ég var nú alltaf með rödd konunar í gamla daga, þá sett ég mér svona stellinga og las pistla eftir konur með rödd konunar. Til að svona hafa hún fengið nú einhverja rödd þarna. En það er svo einmitt, það sem að er svona skáldskapur og svolítið ýkt eru þetta að maður sko get ekki fundið til samkenndar með konum fyrir en að hann er sko búin að þurfa að klæða þessu upp sem kona og verða sko nauðgað bókstallega, að þá fyrst geta hann fundið þessa samkennd með konum. Þetta er náttúrulega ósvalega mikið svona, þetta er ævintýri. Það er ekki það sem ég las út úr þessu samt. Ég held að það hefði meira bara verið að þú veist, hann hafði eiginlega bara ekkert færi á að vera í samskiptum við fólk og hann alltaf gleymist, hann er föðurlaus, alveg upp af mjög andstyggilegri móður og þú veist stjórnsamri og svo fer hann er komin hann á barinn og setur bara einn, þú veist, hann er í engum tengslum við raunveruleika með fólk bara í kjötheimum sko og er bara svolítið dreginn inn í hennan hóp og hann er að skemmta sér, veist, hann er mjög óframfærir, hann er ekkert að segja mikið og svo náttúrulega fer það allt saman eins og það fer. En bara hvernig fólk nálgast hann og hlýjan sem fólk vil sýna honum og fá frá honum, það breytir öllum bara samskiptum hans í grundvallaratriðum. Þú veist, þú fær að sjá bara mannlegu hliðina, þú veist, bara hvernig fólk tekur þér. Mér fannst það meira verið það, ég sá ekki að hann væri svo vond manneska í grunninn, ég held, þú veist, maður sá bara hömluleysið og þú veist, þegar hann fer í þetta var fólk ekkert að tjá sig svona á netinu, en það var eitthvað hömluleysi, ég sé ekki að hann hafi einhvern veginn lært að konur væru líka fólk svona, ég held að þetta hafi bara verið hans brú inn í samfélagið manna. Já, algjörlega, tek undir það. Herru, frábært að fá okkur hérna til að tala um þessa merkilegu þætti. Við mælum öll með því að fólk hérna finni þetta á Spilara RÚV. Þetta eru 4 þættir sem eru svona 45 mínútur hver. Þetta var bara ákvörða temmilegt í hámor og áður að vera að líða illa. Og heitir á RÚV-sarpinum held ég betri maður. Já, betri maður. Hann var nefnilega eitt sem kannski RÚV mætti taka til sín, ekki hvort þeir eru að hlusta eða horfa, að það er alltaf sett þýðingin í RÚV-appið, en orginal titillinn er stundum bara ekki til staðar, þannig að maður er kannski að leita að það var hann að myndum hann að málaran Turner hann í fyrra, já, býtu, hvað heitir hún? Sko, íslensku heitir hún málarinn góðkunni, eða eitthvað það heitir. Og þá þetta viðorð, já, þú þarf að kunna íslenska titilinn, en betri maður er samt góður, er góð þýðing á þessu. Ég hins vegar er á því að fólk eigi að vera með íslenska heiti, sérstaklega ef þetta eru myndir sem er ekki á ensku. Algjörlega, engin spurning. Þetta hefur alltaf verið svona, þetta er bara venja hjá okkur. En bara orginaltitillinn mætti kannski vera undir eitthvað stað, bara þannig að sé hreinlega þetta að leita þessu, sko. Það er nú eiginlega það sem ég er að tala um. Við vitum að RÚV hlustar á þessa þætti, þannig að þið taka til þess. Hlédís, Reynir, Helga og Frosti, kærar þakkir. Takk. En við ætlum að setja hérna áfram við rauðaborðið og næsti kafli bara eftir augnablik. Alþýðufélagið er frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á samstöðinni er fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, komið sæl og velkomin aftur að rauðaborðinu. Ég heiti Marja Lilja og hingað er mætt Katrín Pálma Þorgerðardóttir, dóttorsnemi. Vertu velkomin. Takk. Já, þú ert hingað komin til þess að ræða rannsókn sem að þú stendur að í svona félagi við aðra, sem að er svona hugsuð út frá MeToo-hreyfingunni
meðal annars. Kynlífssiðfræði er eitthvað orð sem að koma upp í spjalli okkar á milli og ég hugsaði já, þetta er eitthvað svona orð sem að við ættum kannski að nota þess meira en er ekki við sem að margir þekki. Getur aðeins svona sagt okkur frá hvað þú ert að bralla? Já, mitt, eins og segir, þá erum við hluti af stærra rannsóknarverkefni sem að fjallar MeToo og femíníska siðfræði og erum að skoða svona hvað siðferðilegu norm hafa breyst eða hvað MeToo hreyfingin og hreyfingarnar, hvað höfðu í för með sér. Og við erum að skoða svona marga mismunandi anga af hreyfingunni og ég ætlaði að skoða í rauninni svolítið svona áhrif á næstu kynslóð eða svona, það var það sem ég lagði upp með í upphafi. Svo svona þróaðist þetta bara svona út í einhvers konar kynlífssiðfræði í rauninni. Ég ætlaði í rauninni að skoða ást til að byrja með því að mér fannst svona eins og við varum búin að tala svo mikið kynferðisofbeldi og það var einhvern veginn orðið svolítið svona, þú veist, mér fannst einhvern veginn svona, nú hljótu við að geta að fara að tala eitthvað annað heldur en bara lágmarkið, að við séum ekki að beita hvort annað ofbeldi. Hljótum ekki að fara að tala þú veist, hvað væri ídeal, hvað væri, þú veist, gott, einhvern veginn svona, já, hvað væri svona siðferðislega gott eða jákvætt í samskiptum sem tengjast rómantík eða nánd eða ást eða kynlífi. Svo einhvern veginn, já, svo finnst maður alltaf tókaðar aftur í þetta lágmark svona, þú veist, hvenær erum við ekki að beita ofbeldi og hvenær erum við einhvern veginn að vera, já, Ég þess lítur að vera svolítið áhugavert svona í tengslum við, ég meina Epstein-skjölin eru náttúrulega bara svona þó að þetta séu gömul mál, þá eru þau sannlega þarna og sár og það er mikið af svona, það er svona ákveðin þólindaskömmun og þetta er allt ennþá þarna. Já, einmitt. Það er svona einmitt ofta talað bakslag í þessum efnum. Já, og svo kannski mitt fyndi hvernig það tókast á þessar mismunandi orðræður að allt hafi gengið of langt í þessum hreyfingum að við höfum bara slaufað sko nánast bara öllum og þeirra. Og svo einhvern veginn sem að svona, þú veist, svart og hvítt og það hafa ekki verið neinar afleiðingar. Þú veist, það er bara svo margir sem að hafa ekki svara fyrir sína hluteldi eins og í Epstein-málunum. Ég er endar ekki sagt mér eitthvað rosalega í smáatriðum. Ég er svona búin að hlífa sér alveg við því, sko. Já, svona... það er einhvern veginn svona einmitt að þetta gengur yfir eitthvað svona siðferðismörk í manni sjálfum og manni líður svona eins og þetta sé svolítið svona bara þetta sé svona taktist, svona warfare bara. Já, og þannig að það eru að þetta er eitthvað svona hryllingur og svo allavega svona fyrir mitt leyti, ég er búin að hugsa svolítið um þetta sko í samingi við sko MeToo-byltingarnar einmitt líka og svona femíníska baráttu að því að við erum allt í einu erum við að sjá sko valdamesta fólki heimi beita hryllilegasta ofbeldi í heimi, börn og konur og það eru engar afleiðingar en svo erum við á sama tíma einhvern veginn að hrópa á afleiðingar fyrir gerendur í svona viðlíka eða kynferðisbrotamálum eða heimilisofbeldismálum hér bara svona, já því að hann er bara svona almúamaður og mér finnst að það er eitthvað svona skekkja í þessu öllu saman, ég meina ef þeim er ekki refsað þarf þá að refsa hinum og þetta er eitthvað svona, já þetta er svona einmitt svolítið svona það er svona siðferðislegt einmitt og svona stéttavingill í þessu, hvar valdið er eiginlega akkurat og einmitt hvaða samfélagsmein erum við að tækla í rauninni, þú veist það er einhvern veginn já, þetta er ekki miskilningur hjá einn og einni manneski, þetta er eitthvað strúktúr sem við sjáum þannig og svo eru topparnir sem komast einhvern veginn undan allri ábyrgð og svo einhvern veginn kannski. Og þá veldur maður einmitt fyrir sér, þú veist, eru ástæði fyrir því að dómskerfið virkar eins og það virkar. Það er til þess að venda greinlega einmitt eitthvað svona kúltúr sem er bara viðurkenndur í efstu lögum samfélagsins. Einmitt, já, þetta er rosa áhugavert hvernig þetta kemur núna aftur einhvern veginn svona, mann líður stundum eins og þetta sé eitthvað línuleg þróun eins og við séum einhvern veginn að búin að tækla eitthvað afgræða eitthvað mál og svo getur við haldið áfram í næsta og ég kannski var líka með eitthvað svoleiðis hugmynd þegar ég byrjaði í svona þessu tóttursnámi að ég einhvern veginn, mér fannst þess að það væri einhvern veginn svona augljóst að við getum farið að hugsa fram á við, þú veist já, en svo einhvern veginn, já, maður er ekki alveg komin þangað einhvern veginn, eða það er pínu erfitt, en það er samt svona hluta verkefni alltaf að sjá fyrir sér hvernig förum við áfram einhvern veginn. Akkurat, og það er sagt að svona það sem að það myrkrið þarf að koma fram til þess að sé hægt að lýsa á það og svona uppræta það og við séum kannski bara á þeim tíma akkurat núna og
MeToo-byltingin hafi kannski verið bara einmitt svona undanfari alls þessa sem í gangi núna. Já, það alltaf einhvern veginn það þarf einhvern veginn að stiga fram og lýsa þessu óréttlæti og einhverju sársauka sem að fólk hefur upplifað og svo einhvern veginn að bera kennsl á það og analysera það og setja það fram einhvern veginn með einhverjum skiljanlegum hætti svo við getum einhvern veginn tekist á við það og mann finnst þess að það sé einhvern veginn ekki búið að komast neitt mikið lengra en það. Við erum ennþá í einhvern veginn einhverju analýsu og svo kemur eitthvað bakslag það sem að í rauninni, það er svona fylkingar sem bara neita að það sé nokkuð til sem að einhver struktúr sem að, eða svona, ég veit ekki, einhvern veginn. Já. Og mikið talað um slaufunarmenningu og svona og við kannski finnum mikið fyrir því í svona litlu samfélagi að það þekki allir eitthvað og ég get sagt að bara persónulega bjó ég með manni sem að var svona slaufað af MeToo-hreyfingunni og það var rosalega áhugavert og erfitt fyrir mig að því að ég hefði verið fremst í flokki þeirra sem að kannski slaufuðu mönnum fyrir álíka. Ég þurfti að takast á við svona hluti beggja vegna borðsins einhvern veginn. Og ég held að sé ansi margir sem að hafi kannski gengið í gegnum eitthvað þvíumlíkt og svona fundið áhrifin að því að vera slaufað af samfélaginu sínu, alveg sama hversu langt það gengur. Þetta er auðvitað bara ofboðslega sárt, fyrst og fremst. Þannig að maður skilur alveg yfir hverju reiðin hún er svona, þú veist, ofbeldi er ekki lægi en það er heldur ekki lægi að beita þá sem beita ofbeldi og þetta verður eitthvað svona hrærigrautur og það er engin einföld lausn á þessu. Nei, og svo mikla tilfinningar líka. Ég held að þess vegna séum við einmitt alltaf á þessum stað að það verður svo mikið reiði og verður svo mikið það er svo mikið hita og tilfinningamál akkurat. Já, og kannski lýsist líka af þessu með við erum með það ekki alveg búin að ná utanum einhvern veginn hvað ofbeldi er eða hvernig það gerist eða, og nú er sko spektrumi af því einhvern veginn að þá eru bara með svo rosalega svona tvívíðu sín á þetta ofbeldið ekki sko og þá bara skrýnslið ekki einhvern veginn og þú veist þá er einhvern veginn það er svo erfitt að kafa í smáatriðin og svona greiði í gegnum flækjurnar sem við þurfum að gera og mér finnst því svona að reyna að gera það líka í þessu verkefni, þú veist líka bara að fara í gegnum tungumál hvernig við römmum inn ofbeldi í frásögn og þú veist eins og til dæmis með í þessari kynlífssiðfræði eða svona sexual ethics sem ég hef svona verið að skoða það er rosalega mikil áhersla á samþykki og það er oftast líka bara svona að maður heyrir í frásögnum bara úr dómstólum eða úr réttakerfinu og í þú veist einhvern veginn þessum svona hvort að nauðgun verði nauðgun eða ekki einhvern veginn fyrir rosalega oft eftir hvort það var samþykki eða ekki samþykki og einhvern veginn að ramma inn einhvern svona sko líkamlegan tengsla veruleika sem við erum í alls konar flæði við annað fólk í einhverjum svona rosalega afmörkuðum þú veist kategórium þú veist eins og þetta sé bara annarkvort eða og það er eitthvað sem við þurfum að líka bara vinda ofan af í hvernig við tölum hvort sem það er þú veist kynferðislegt réttlæti eða bara kynjafrætti eða hvað það er sko að já það er svona rosalega skýru kategóriunar finnst mér svona svolítið þurfum að vinda ofan af því. Akkurat. Þegar þú hófst þessa vegferð að skoða þetta þá einmitt eins og sagði langaði því svolítið að leggja áherslu á kynslóðun og eftir og svona nema hvort að einhverjar breytingar hefðu orðið. Fórstu eitthvað í einhverju svona rýni á þessum hópum? Já, einmitt, ég ætlaði mér, ég var mjög metnaðfull að taka viðtöl en svo fann ég tók nokkur viðtöl og svo fann ég kannski mínir svona, ég er með þjálfun alltaf bara heimspeki sem er ekki kannski, við erum ekki með mikla svona aðferðafræði í meginlegum aðferðum í rauninni, þetta er alltaf teoretist fag að einhverju leyti og þannig ég tók í rauninni svona niðurstöður sem ég fann, ég greindi nokkur viðtöl við ungmenni, ungt fólk og þar var svona svolítið svona skýrtónn sko svona misræmið á milli þessara kynfræðslu og svona narratífuna sem þau alast upp með og svo þegar þau fara rauninni að beita þessum hugtökum í eigin lífi eða þannig að það er bara talsverð gjá á milli skilnings á hugtökunum áður en þú byrjar rauninni að iðka þau eða þannig og þú veist þessi svona og það er svona leiddi mig áfram í að skoða í rauninni bara svona þetta kynfræðslu efni sem er til á Íslandi sem hefur verið þá til dæmis bara árunum í kringum 2012, 13, 14 eitthvað svo leiðist þegar druslugangan kemur fram og samþykkjar sexy herferðin og fáðu já-myndin til dæmis svona, það kemur svona tímabil það sem er svona skýrt svona, það er svona frasa sem kannski ég líka man eftir bara frá því ég var aðeins yngri og svo er ég búin að skoða líka svona nýlegra kynfræðslu efni og þú veist það er alveg svona svolítið mismunandi
tónar í gangi, sko, mismunandi áferð og þessi svona rosalega áhersla á skýrleika í sömu kynferðislega efni. Það kannski svolítið misvísandi, auðvitað þetta einföldun, sko það alveg ástæða fyrir. Við þurfum líka svolítið að sjóða þetta niður í einfalda frasa til að miðla þannig. En það getur líka verið svolítið ruglandi þegar fólk sko meðtekur og telur sig vera bara með eitthvað á hreinu. Já. Bara ég læri þetta, ég kann bara þetta, tjekk, eitthvað svona. Svo kannski, þú veist, ertu í einhverjum aðstæðum þar sem þú kannski nærði ekki að beita þessu sem þú telur þig kunna, eða þú nær ekki alveg missi stjórn á okkur þessum aðstæðum og svo þú veist, þá kannski kemur þessi flókna staða eftir það sem að svolítið svona sætta þennan veruleika hvað gerðist, akkur leti þetta gerast ég sem var með allt á hreinu þú veist, það var eitthvað neginn ég átti að vita þetta fyrirfram og þá kemur svona eitthvað svona skömmin í það líka og þú veist, eitthvað svona ábyrgðartilfinning og ég er svona að skoða svolítið þessar hugmyndir svona hvernig allar þessar orðræður eða narratífur sem við heyrum hvernig vegna okkur í raun og veru með þetta í praxís og þú veist hvaða afleiðingar hefur þetta? Hvernig, og ég meina, ég rauninni að því að veröldin einhvern veginn okkar auðvitað bara ekkert bænari, hún ekki þannig svart eða hvítt eða já eða nei, bara hún alls konar og ég veit að því að ég hef átt þetta samtal við lögmenn og fólk og dómara jafnvel það gengur svo illa að einmitt svo ég færa kynferðisbrotin inn í dómskerfið vegna þess að það svo bænari, sko. Það lítið grásvæði í dómum og annað og þetta svona, þannig að þetta það svona eins og þú ert kannski að skoða svona svona alternatífa lausnir jafnvel við þessu. Akkurat og líka svo þú segir, þú veist að þetta binary módel úr dómskerfinu, réttakerfinu hefur náttúrulega líka flust yfir í sko menningarlega sko norm í kringum hvernig við tölum nánd eins og þetta sé svona einfalt af því að það eins og það sé alltaf sko svona innifalið í aðstæðanum að við þurfum ekki að sanna fyrir dómstólum eftir á að þú veist, þetta hafi verið í lagi eða eitthvað og öll umræðin samþykki hljóma svolítið eins og það sé bara gerandi og eitt þólandi og það sé bara að passa upp á hagsmuni hvers og eins sko að það eitthvað sem náttúrulega oftast þurfum ekki inn í aðstæður með það við eða sko með þannig hugafar þannig og myndir þú þá segja þú veist, að því að þú hefur skoðað einmitt þetta svona hvað þetta svona kennsluefni sem að hefur verið beint á ungmennum og svona að við að gera meira gott eða slæmt með þessu efni og hvernig við einhvern veginn leggjum þetta upp og getum við kennt einhvern veginn? Já, ég held að við verðum að trúa því að þú veist, ég einmitt verðum búin að vera pælis núna með að sko ég er búin að vera pælis svolítið í svona feminískum útópíum líka og þú veist, einhvern veginn hlýtur kynferðislega að vera útópísk í sínu eðli. Við viljum náttúrulega geta kent eitthvað svona, þú veist, við erum ekki bara að kenna einhvern veginn einum hópnum að sko passa sig á ofbeldi og hinum að, þú veist, hætta að beta ofbeldi, þú veist, að gera einhvern veginn ráðferð að við séum í svo svakarlega og valda ójafnvægi bara frá upphafi og alltaf einhvern veginn algjörlega óhjákvæmilega. Þú veist, það einhvern veginn þessi hugmyndum að einhvers staði verðum að byrja líka að raungera útópíuna og einhvers staði þurfum líka að byrja á þessum svona hvað segir maður, að lýsa veruleikunum sem við viljum sjá og þá þetta með, þú veist, að kannski einhvers staði verðum að komast handan þessa svona samþykkispælinga því að það líka bara mjög margt við það sem felur í sig svo margt svona problematíst. Þú veist, það alltaf eitthvað eins og einn sé að biðja annan leyfi fyrir einhverju eða þú veist að og ekki öfugt eitthvað, það ofta eins og þessi einn svona virkur aðeins hinn passífur eða þá þú veist, þú veist, þú einhvern veginn þarfst að stinga upp á einhverju sem þá hluti af þínu ímyndunarafli og hinn einhvern veginn þarf bara að gangast á þær forsendur, saman hvort það þá í rauninni jákvætt eða ekki, þá það samt eitthvað svona bara í sjálfu sér valda á jafnvægi og ef við búum í samfélagi þar sem að það við bara tökum þessu sem gefnu og við bara samþykjum þetta bara. Það náttúrulega líka í sjálfum sér kannski eitthvað sem að við viljum ekki, þannig að mér finnst þetta að vera allavega með þetta fræðslefni sem ég verið að sjá bara svona nýjasta þá svona farið eins fítna í þessi mál og þetta ekki lengur þessi rosalega skýru afmörkuðu. Ég man eftir svona fræðslefni sem var nei þýði nei
Einmitt, já, einmitt. Og þá, við erum aðeins komin lengra en Já, það. Þú einmitt. veist, það þarf ekki að hljóma rosalega hátt nei. Nei, einmitt, og það snýst ekki að aðilann þurfa að sína mótstöðu lengur, heldur að það þarf að vera virkur og jákvæður og til í þetta. Þannig, en svo einhvern veginn blandast það náttúrulega inn í alls konar narratífur þú veist, ég hef svona verið að skoða svona postfeministkar narratífur líka hvernig svona kvenlæg kynverund verður eitthvað svolítið svona inkorporið af alls konar narratífum hvernig við eigum að vera til þess að vera alveg frjálsar eða hvernig maður á að þú veist vera fullkomlega hvað segir maður ég verð alltaf að sletta svo mikið. Já, það má allt svona í þessu útvarpi. Já, það er svolítið svona, verður svona svakalega svona, þú veist, svona, einmitt, þessi tvíhyggja með annarkvort ertu gerandi eða hefur svona eitthvað svona gerandahæfni, agency, eða bara ekki. Það er bara 0 eða 100%. Akkurat, já. Og ef þú veist hérna með þú veist, þá ertu líka ábyrg fyrir öllu sem þú gerir og öllu sem þú lendir í, en hinum með næstu bara fórnalamb. Og að þetta er líka einhver svona tvíhyggja sem við þurfum að brjóta upp einhvern veginn, að maður má hafa áhuga á kynlífi og vera til í alls konar og hafa langanir á þess að vera strax búin að bjóða upp á að þú þurfum að taka ábyrgð allir ofbeldi sem að vera fyrir veistu hvað ég meina? Það er svolítið svona einhvern veginn við þurfum að navigera þessar orðræðu svolítið. Akkurat. Ég held að þetta er svolítið og það er, maður verður svolítið hugsi líka að því að núna dynja á okkur eins og ég var að tala þú veist, þessi Epstein-skjöl og svona alls konar verið ógæslegt að koma upp á yfirborðið og maður fyrir að hugsa með sér svona það sem við höfum þetta er allt svona hlutir í mennskunni greinilega sem að við höfum afneitað í staðin fyrir að horfast í augu við að allt fólk beitir líklegast ofbeldi eitthvað tímann á ævinni. Já, og sama, það þarf ekki alltaf að vera kynferðisofbeldi, það getur verið alls konar ofbeldi, alls konar birtingabindir ofbeldi, við höfum öll gerst segum að beita aðra mannskja ofbeldi á einhverju tímapunkti. Þannig að þetta er svona, við þurfum einhvern veginn svona að opna hugan fyrir því að uppræta í okkur sjálfum það sem við viljum losna við úr fari annar eitthvað svona. Þetta er svolítið svona, ég er búin að pæla í þessu svolítið þannig og þetta er svolítið svona og út frá svona eins og trúabröðum og svolítið eins og bara út frá kristni og þetta er auðvitað bara alltaf sömu skilabúðin. Þetta er svona eins og Michael Jackson sagði, manniðu myrrar. Einmitt. Og þetta er alveg rétt, maður líka, þú veist, maður alltaf þekkir svo mörg mynstur í samskiptum það sem maður sjálfur hefur náttúrulega farið yfir alls konar mörk eða hvað það er. En einmitt, sagt eitthvað ljótt og skellt hurð þú veist, það er þetta bara ákveðið forma ofbeldi eða farið í fílu og og þetta er svona svolítið annað svona kannski að geta fært þetta í orðu og skilja, en það er einmitt líka gefur manni færa á að geta skilið og líka í rauninni mætt grófara ofbeldi einhvern veginn og svona reyna einhvern veginn að þú veist, setja það í samhengi. Já, og þetta er þetta mjög flókið að skoða svona hluti og svona viðurkenna þá sem part af bara, þú veist, bara mannlegum samskiptum í rauninni. Þetta séu kannski, maður vil ekki tala um þetta sem mannleg samskipti, en þá er þetta er svona hluti af þeim. Já, einmitt, og þetta er eitthvað svona, þetta er hluti að þið vera manneskja. Það er einmitt málum og það er eitthvað að setja sig við það. Svo fyndi ég var á sýningu hérna í Ásmundarsal og stóð svona frasin tilgangur lífsins er að lágmarka skaðan af sjálfum sér sem maður gerur öðrum. Akkurat. Þú veist það er svona, þetta nú svona kjarnar svolítið vel einhverja pælingu að þú veist, þetta er alltaf þetta er viðvarandi verkefni eða þannig það er ekki svo með klárið það eitthvað en það er þannig að það þarf samt alltaf einhvern veginn að viðkenna þess að valda strúktúru sem maður er samt að aðtafast innan í og er undir áhrifum af það sem að það er aldrei bara eitthvað 2 manneskjur að beita hver aðra ofbeldi í einrúmi. Þetta er alltaf hluta einhverju stærra samfélagslegu sem við erum að raungera eða einhvern veginn að vinna það birtist í þessum. Ég sé, það er mikil andstæða við að nota orð eins og nauðgunarmenning. Það hefur oft heyrst hátt svona þú veist, það er af því að það er einhvern veginn, þetta þykir bara mjög ósmekklegt orðalag af stórum hópi sem að er kannski, þykir MeToo-hreyfingin að samanskapi hafa kannski gengið svolítið langt og allt það. En það sé ekki hægt að segja þessi nauðgunarmenning neinstæðar en þetta er auðvitað svona einmitt partur af samfélaginu okkar. Já, er það að tala um þetta sem menningu? Já, ég náttúrulega er svo gegnsósa í einhverjum textum sem að tala ítrekkað um nauðgunarmenningu svona, svolítið það sem að svona var og það er svona það sem að
þessi feministki aktivismi gegn nauðgunum náttúrulega gegn nauðgunarmenningu. Nei þýði nei, til þess að undirstriki það að konur mættu segja nei og svo já þýði já, að konur hafa kynferðislega gerandahæfni og þetta með bara almennt að að benda á að það er enginn að biðja að vera nauðgað og allt þetta. Þetta er náttúrulega bara, þetta er allt saman aktivismi gegn nauðgunarmenningu og ég myndi bara segja það beint út að við erum ennþá að díla við nauðgunarmenningu sem á náttúrulega, hún á sér stað samhliða alls konar öðrum þráðum að svona menningar, þú veist, hvað segir maður, orðræðum eða eitthvað. En ég myndi segja að nauðgunarmenning væri nú ennþá alveg, hvað segir maður, life and well, bara í fullu fjöri, eða þú veist, en það er samt, við erum búin að setja orð á svo margt, þannig að þú veist, það er kannski ekki, hún er ekki alveg ótakmörkuð fyrir nokkurum árum, þess að þetta var nú bara, veist, ég manna, þegar ég var í menntaskóla, það var svona, það komur svona nokkur stóru mál upp þar sem að þú veist það þurfti að tækla einhvern veginn og svona þegar maður hugsaði tilbaka þá var svona vá hvað þetta var svolítið blatant, þetta er ekki, ég get ímyndið mér að það sé ekki alveg svona blatant lengur hvernig þú veist að talað konur og bara í auglýsingum og sjónvarpi og okkur svona en já maður vill trúa að það sé nú alveg eitthvað mjakast áfram en þú veist ég myndi samt ekki segja að nauðgunarmenning sé búin alveg, það er ennþá eða hvað? Nei, ég er kannski ekki alveg hlutlaus. Nei, og ég held að já, bara svona, við séum einmitt alltaf að við séum svona, taka alltaf eitt skrif tilbaka og kannski, já, svona, ég vil segja 2 áfram og 1 tilbaka. Já, einmitt. Þannig að við svona einhvern veginn mjögumst þetta svona. Einmitt. Ég fekk samt svona alveg pínu, þú veist, þegar ég var búin að vera, að því að maður grúska líka, þetta er alveg svona eldi öruglega fylgikvilli að því að vera í eitthvað svona heimsbyggi eða bara í fræðum yfir höfum, maður er úrsleika að krúska einhverju einu, það verður maður algjörlega svona guð, nei, nú er ég alveg búin að missa tengjum við umheiminn, þú veist, ég er bara eitthvað í hugtaka heiminum mínum eitthvað og svo var ég komin svolítið í svona býtu, hvað er vel að pæla í þessu samþykki, augljóslega er þetta bara algjört, þú veist, þetta er svo mikið þetta er algjörlega irrelevant, þú veist, eitthvað raunverulegu kynferðslu réttlændi og þú veist, þetta er bara eitthvað svona samnings, eitthvað ídeal sem að bara passar ekki og svo kom alltaf eitthvað svona mál í, þú veist, deglunni fram sem að bara svona, já, nei, við erum ekki komið þang, eins og Pelikó-málið með, nú man ég ekki, Dominique Pelikó og hvað hét hún, konan hans, Já, ég man ekki hvað hún heitir, en En þá, þú veist, þá voru margir gerendurnir í hennar máli sem að koma fram og sögðu bara fyrir dómstólum að, já, ég gæti ekki ímyndið mér að hún væri ekki samþykja svo því að maðurinn hennar sagði, þú veist, og þannig var bara búið að, gefa henni dóp og hún lá bara meðundurlaus og þú veist, þau sem ok, þetta er eitt að segja þetta, þú veist, fyrir rétti, en sko, saman hvort þú segir þetta eða trúir þetta í alvörunni, þá er augljóslega eitthvað sem við þurfum að skoða með samþykki ennþá, þá er það eitthvað sem að við erum ekki alveg sem samfélag búin að ná eða þannig, en einhvers dag getum að verið samt svona einhver útópíu, þú veist fulltrúi og hugsa að við hljótum ekki að komast handan þess einhvern tíman ef að aðstæður svona, ef skilir þeir eru rétt í samfélaginu þá er þetta ekki að fara að verða það sem við tölum eftir 100 og 200 ár fyrir dómstólum, hvort einhver hafi samþykkt eða ekki að hafa verið brotið á sér eða skilju hvað ég meina, ég er svona Ég velti líka oft fyrir mér sko, dómstólurum í þessu samengi, sko, hvort að við séum kannski bara á villikvötum með því að vera akkurat að tróða inn svona persónulegum, ólíkum og svona oft mjög erfiðum málum inn í sko, svona sortkvít dómskerfi, hvort að við þurfum ekki bara að þróa með okkur eitthvað svona nýtt svona. Það er svona sem að væri, já, mér þetta allavega gaman að sjá, eða svo gott að sjá að það væri hægt að taka á þessu málum svona, kannski með mannlegri nálgunum mitt, ekki bara með einhvern veginn svona, hörðu mitt, já eða nei, þetta er þessu samþykki, svona bænari. Já, algjörlega, og líka bara einhvern veginn, það er svona, fór maður svolítið svona að hugsa þessa fræðsluna, þú veist, að það lítur að vera eitthvað þar sem að getur gerst og ég sá fyrir mér einhvern veginn þegar ég byrjaði þetta verkefni að þú veist, nú eru komið heila kynslóð af ungmennum sem ólust upp bara við að sjá og bara heyra og jafnvel taka þátt í MeToo umræðunni að það lítur nú að vera annað sko bara ef við vorum til lífsins og til nándar sem þau hafa í farteskinu út lífið með að við kannski fyrir kynslóðu sem eru núna að gera upp, sumir voru að gera upp reynslu náttúrulega í MeToo sem var bara áratug gömul og eitthvað og eru kannski svona fyrst núna að bera kennslu á þetta eða setja þetta í samhengi við eitthvað stærra samfélagslegt og svo kannski, þú veist, er ég bara aðeins og já, svona,
kannski aðeins of næfið eða eitthvað að hugsa þú veist að já auðvitað þau eru komin hérna lengra en það samt alveg eitthvað búið að breytast þú veist það bara við höfum svo miklu núanserar orðaforða til þess að tala alls konar sem tengist kynferðisofbeldi og eða bara öllu þarna á milli, öllu gráasvæðinu sem var bara ekki. Ég heyrði þessu tengt og heyrði ég af því daginn að svona hópur ungmenna á menntaskólaaldri þau hefðu verið út að skemmta sér og þar hefðu verið ein stúlka núna eða svona gengið svona ansi langt gagvart einhverjum strákum í hópnum og það var svona tæklað innan hóps og mér fannst það mjög áhugavert, ég heyrði af þessu það var svona, þú veist þegar það var aðili sem tilheyrði þessum hópi sem var að segja mig frá þessu hvernig þau hefðu tæklað þetta sko sín á milli og þú veist og hvernig stúlkunni voru svolítið svona settir stóllin fyrir dyrnar við horfum öll upp á þetta okkur finnst þetta ekki í lagi nú ferð þú og biðst afsökunar og svo var þetta bara fyrirgefðu og þú veist og þetta var bara svona skverað innan hópsins og ég hugsaði þetta eitthvað svona sem að þetta hefur ekki gerst áður og þarna voru þau líka einhvern veginn búin að svolítið svona eiginlega bara svona lyfta lokinu af þessari svona bara umræðu og þessari svona að þetta sé alltaf sko kona kall, þetta sé líka þú veist þannig þessu tilfelli var þetta ung stúlka og hún svona þú veist var svona bara óviðandi við einhverja vini sína og þú veist þarna var þessu einhvern veginn snúið við en það svo hugsaði ég, já, er það því að stelpunar eru hreinlega bara orðnar ábyrgari? Já, meinar það, já. Það taka þessari fræða og koma áleiðis þarna, já, þetta er alveg áhugavert hvernig þetta getur líka verið bara svona, þú veist, þarna kjarnast kannski eitthvað sem við vorum að skoða sem samfélag, náttúrulega ekki MeToo, þegar eitthvað á sér stað en samt í einrúmi og svo, þú veist kemur það fyrir alþjóð og þá getur samfélag sagt nei, þarna fórstu langt, við erum ekki sammála þessu, þetta er ekki í lagi, eitthvað svona meðan að þú veist, það var það svo stórum skala, þá erum við komið með náttúrulega, þú veist, þessi slaufunar hættu sko, eða þú veist, þetta sé eitthvað með meðan þarna ertu með svona einhverjum svona safe space þar sem að vinir er að segja við aðra vini, bara við erum að passa upp á þig líka, við viljum ekki að þú hafið svona því að þetta er ekki í lagi. Ætlar þú að drekka svona illa aftur? Nú nennum við ekki að hanga með þér nema þú hættir að verða svona rosalega drukkin eða eitthvað svona, þú veist, þetta er eitthvað svona mér fannst eitthvað fallegt við þetta smá sorglegt kannski líka, svona sama tíma ég veit ekki. Já, og svo getur maður ímyndað þú veist að kannski er ekkert alltaf ég hugsaði bara að þetta er svona óþægilegt en auðvitað er þetta best fyrir ungt fólk að díla við í sinnveruleika á jafningagrundvelli en ekki einhvern veginn svona fullorðna að stíga inn í og svona að því að þú veist þetta eru 18 ára krakkar eða eitthvað 17-18 og þannig að það var margt í þessu og þetta fekk mér svolítið til þess að hugsa og þannig fann ég umfylluna og við gamalt viðtal við þig á svæði Háskóla Íslands það er skemmtilega tenging þetta ljóma líka eins og svona markmiði með mikið af svona fræðsluefni er náttúrulega að búa til svona aðstæður sem að þá líka hvetja það sem eru vitni að svona kynferðislega orðnöfsleis að grípa inn í og vera ekki bæstandir að vera bara aktífur ally og allt þetta en svo erum við svona áhvert að heyra þessu bara í praxís þetta gengur vel þannig er vonandi og ég hugsaði sko að þú veist er þetta að ganga vel? Já, meinar svo getur það alveg gengið og langt líka að vera eitthvað svona valdadínamik sem maður ekki alveg læsa á af því að þið veit ekki betur kannski? Já, og svo kannski auðveldar að segja þetta við einhvern en ekki einhvern annan sko þú veist þetta er svona hver hún er innan hópsins eða eitthvað svoleiðis þetta er alveg einmitt og svo bara þegar ég svona hugsa þegar ég var í menntaskóla ég veist svo mikið af svona aðstæðum þar sem að maður hafði ekki kannski beinlega stólinn sko til þess að einmitt grípa inn í eða þannig og svo ég held að þetta sé einhvers staðar erum við komin lengra eða þú veist þau ætla að vera að skilja svona þú veist að hvaða hlutir eru í lagi í samskiptum alveg sama hvort það sé og hvors kyns maður sé þú veist að það er einhver mörk það er einhver lína og þú veist ef þú þannig að það er eins og þau séu kannski eru þau læsari á línuna? Já, einmitt, svo kannski bara spurning líka með þetta með að tala bara meira og bara opinskátt svona hluti að það þjálfa mann líka bara í að finna og svo náttúrulega eitt að geta sagt þú veist bara í orðum einhvern veginn
svona rasunelt, bara hvað manni finnst að vera eðlilegt eða í lagi eða eitthvað svona siðferðislega og svo þegar þú ert í kannski svona þessum líkamlega veruleika að vera einhverjum svona nándar samíki með einhver annar manneski þá kannski ert ekki rosalega fljót alltaf með þú veist rökhugsunna alltaf bara nei, úps, þannig var hérna þannig að þetta er alveg svona tókast á þannig einhver hvað sem var svona tungumálulegu veruleiki og svo eða þannig og svo hvernig, þú veist, hvar siðferðið manns leikur sko í svona praxís þegar maður í að þetta er náttúrulega svo líkamlegur atburður að vera í náinn sko og kynferðslegt já, þetta er, og það er líka svo fyndið þegar maður er að lesa bara texta daginn út og inn þú veist, kynlífssiðfræði sem er náttúrulega rosalega hefi djargon svona texti eitthvað sem er rauninni kannski frekar ekkert af þessu í texta oftast eða svona, þetta er mjög líkamlegt einhvern veginn. Þannig að það er alveg... En hvað er þetta kynlífssiðfræði? Er það allt sem við erum búin að tala um núna? Já, til dæmis, ég myndi segja það. Það var það er mjög margar svona mismunandi ángar af þessu, en ég náttúrulega kannski mest svona pæli svona feministri kynlífssiðfræði sem er þá einmitt svona svolítið með augljóst agenda eða þú veist það segir sér kannski sjálft að maður vill einhvern veginn, maður gerir ráð fyrir að það sé einhver svona valdadínamík sem að er bjöguð í samfélaginu eða við búum einhvern veginn við einhverja valdastruktúra sem að að það eru við höfum mismikil völd í alls konar aðstæðum og kynlíf er bara birtingamynd á mismunandi félagsveruleika sem við höfum og þetta er ekki bara eitthvað svona sem að þó ég segi rétt á það var eitthvað líkamlegt þá auðvitað förum við inn í alls konar aðstæður bara í nánd og tengslu annað fólk með allt samfélagi bak við eirað við erum náttúrulega með bara allar hugmyndir og narratífur og allt klám og bíómyndir og bækur sem við hefum lesið og samtöl þetta fer allt inn í þessi samskipti og þó að kannski það kom ekki fram explísitt, þá samt einhvern veginn er það algjörlega hlaðið af þessum stétt og stöðu og bara alls konar hugmyndum kyngerfi og og rasisma og bara, allt þetta þannig að það er það er mjög margt í þessu ég finna stundin líka þú veist að stundum var ég til að vera að gera doktorsverkefni svona 1790 þar sem ég væri bara með bókina mína og svo kannski færi með aðra bók og kannski þriðu bókina en svo maður með interneti og það bara maður opnar einmitt, það er bara, þú veist, allar reynslurnar bara beint í andlitið já, bara búið að skrifa 20 bækur þetta þannig maður alltaf að fara það er bara, einmitt, það er búið að skrifa svo mikið samþykki og maður finnur að við erum ekki alveg búin að útkljá þetta hugtak sko. Þetta og líka er hægt að vera samþykkur einhverju á sko, stundu, í þeirri stund sem það er að eiga þessi stað en fá svo bakþanga og verða þá ósamþykkur einmitt og bara líka þetta að setja þetta einhvern veginn í sko, samþykki einhvern veginn eins og þetta sé samningur sem er bara á og á og oft í þessu fyrra kennsluefni sem ég var að skoða þá var rosalega mikið talað um allt þarf að vera algjörlega hreinu áður en þið byrjið að gera eitthvað þá bara vera vissum að samþykki liggi fyrir og allir vita út í hvað er að fara út í og og þessi ímynd og þessi svona kannski ég myndi segja svona einhver þetta er svona illusion af því að það sé eitthvað svona rosalega skýrt við þetta eins og sérst að ganga að samningaborðinu og svo bara er það að fara að gera eitthvað menn að augljóslega er það ekki þannig og og auðvitað eins og við almennt samþykja núna þá er samþykja ekki eitthvað sem að bara kemur í gildi og svo er það bara búið þegar það er búin sem maður getur hægt hvernig sem er og allt þetta og að þetta er ekki bara einhver svona málgjörð þar sem þú segir eitthvað og þá bara ertu búin að breyta heiminum að því ég er búin að samþykja það þá má þetta ef ég samþykja það ekki þá má það ekki af því að félagsleg norm segja það meðan að stundum ég bara samþykja maður eitthvað en hugsa svo tilbaka og svona hugsa með sér svona þú veist ég hefði nú ekki eftir að samþykja þetta mér leiði eins og ég væri ég hefði þurft að akkurat ég hefði nú þurft að segja betur eða skýrar nei eða eitthvað svona þannig að þetta er mitt eins og segir það er mjög erfitt að ná utanum þetta einhvern veginn já og svo frí er þetta líka eða sko samkvæmt þessari dominant narratífu eða orðræði þá þá er svolítið eins og samþykja hafi svona tekið yfir sko og þá í rauninni þá svona þurrkað út viðleitnina hjá hverja mannskju fyrir sig að reyna að lesa í hinna mannskjuna hvernig líður þér í alvörunni þú veist ef ég veit bara að þú samþykkt þá getur bara gert það sem ég vil af því að þú ert búin að samþykja í staðin fyrir að samþykki væri frekar einhvers konar lofurðum að ég ætla bara að reyna að hlusta á virkilega hvernig þið líður og maður langar að láta þið líða vel og auðvitað vil ég það er þú veist markmiðið með þessu saman gera þetta eitthvað að samþykki verður einhvers konar í rauninni
það fer gegn markmiðum sínum ef þetta fer bara að verða leið til að fría einhverja ábyrgð og það það sem að svona margir feminískir kynlífssiðfræðingar eru svona leggja áherslu á þetta þetta í rauninni eitthvað hugtak sem upprunnið úr svona sáttmálakenningum sem algjörlega oftast gagnrýndar fyrir mjög karllægar og svona ekki taka mið af raunverulegum liðum veruleika eða staðsetningu fólks og valda dynamík og svo þetta bara hugmyndunum að við séum að tala sáttmála eða samning náttúrulega bara absúrt í þessum aðstæðum. Við erum í einhverju svona aðstæðum þar sem að allir eru bara frekar berskjaldaðir og bara einhverju svona einhverju sviði lífsins sem að á ekki að vera þetta á ekki að skarast en af því við erum í einhverjum við erum í, hvað segir maður, það einhver heimsmynd sem að ræður núna, það sem við hugsum allt út frá einhverju svona, að við erum sjálfráða einstaklingar sem ganga bara í samninga af annað fólk, eins og viðskiptatengsl að það eigi við líka á þessu sviði sem að ekki kannski beinlist það sem að fólk það er svo ómennst eitthvað já og svo enginn myndi líka samþykja þetta eða enginn og segja fæstur myndi samþykja að þetta væri raun og veru svoleiðis en svo einhvern veginn samt með þetta tungumál sem að ræður öllu inn í dómskerfinu eins og þetta skipti einhverju máli eitthvað samþykki meðan að þú veist svona oftast við erum alltaf að færist í í samskiptum að við getum alveg lesið í hvernig öðru fólki líður án svo að segja það beint út. Það er svona... En svo spyrir maður sig, geta allir það? Já, svo það alveg spurning. Já, bara, þú veist, fólk sem bara kannski, svona félagslega svolítið svona heft eða ánum þess að kannski fatta það eða að þú veist að svona lesi ekki alveg í svona social cues. En þetta við eigum langt í land, greinlega. Já, og þetta með þú veist að þá kemur fræðslaninn, þú veist að það er ekki alltaf bara að kenna konum ef við tölum konur þá sem hóp sem að já, að það er ekki alltaf þeim að kenna að vera ekki nógu skýrar það er kannski líka að kenna öðrum að lesa í Já, einmitt Já, þessi svona fókus sem að hefur verið svolítið á þolendur að hann sé kannski ábyrgðin er kannski ekki alveg öll ábyrgðin þurfi ekki alveg öll að hvíla þar þeim megin og það einmitt svona svo komnar í ennetringin í þessu samtalið þá það einmitt svona eins og þessi ungmennahópur sem ég talaði það voru vinkonurnar sannlega sem tóku ábyrgð á vinkonu sinni og þetta er svolítið líka vinna eða þú veist það náttúrulega auka álag að vera en einmitt kannski líka feminísk barátta hefur svolítið verið drifin áfram af konum að meirleita þannig að það er kannski ekkert nýtt en það er náttúrulega alltaf þetta ákall að kallar í rauninni fara að taka meira þátt og þetta er núna alveg blúsandi gróska í karlafræðum og fullt af já, köllum að taka boltan og öðrum kynjum við þetta en þetta er alveg svolítið svona líka að færa áhersluna þannig að þetta sé ekki alltaf ábyrgð þolenda. Akkurat. Katrín, þakka kærlega fyrir að koma hérna og ræða þetta þarfamál og þetta mál sem við getum endalaust krufið og tala að þeir virðist. Þú bara gangið óbúslega vel með rannsóknina og kannski fæ að nippa í þig svona þegar þú komin lengra í þessu. Takk kærlega fyrir. Takk fyrir. Og tók ég við það meira hér handan við auglýsingar. Hvar skrá ég mig í áskrift? Samstöðin.is Góðir fjölmiðlar eru mikilvægur partur af því súrefni sem sérhvert samfélag þarf á að halda. En góðir fjölmiðlar þeir þurfa ekki endilega að vera hlutlausir, en þeir verða að vera sjálfstæðir. Alveg eins og góðir háskólar og traustir dómstólar þurfa að vera sjálfstæðir. Þeir þurfa að þjóna fólkinu, ekki valdinu. Ég heiti Þorvaldur Gylfason og ég styð samstöðina. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Þá ætlum við að ræða mál sem að mörgum finnst viðkvæmt en það er ekki síst ef það er viðkvæmt sem mikilvægt er að ræða það. Það er að blossar reglulega upp umræða veikindi og veikindarétt og hvort hann er misnotaður. Ég held að við séum öll saman það að veikindaréttur er ójafn á einkamarkaði og hjá hinu opinbera og það verður málþing
undir lok þessa mánaðar þessi mál. Ég veit ekki hvort ég geti sagt veikindi og gerfi veikindi, en einn fyrirlesara þar Gunnar Ármannsson, lögmaður. Hann ætlar að ræða, ég held, misnotkun réttarins og fleira. Og hann hingað mættur í Rauðaborðinu. Vertu velkomin, Gunnar. Já, þakka fyrir það. Takk fyrir. Gaman að fá þig. Já, bara gaman að koma. Fyrsta skipti það ekki, sem þú kemur hingað til okkar? Jú, þetta í fyrsta sinn. Ég er alltaf gaman að fá fólk í fyrsta skipti. Hér viljum við hafa alla liti samfélagsins og alla raddir. Og ég hef fylgst svolítið með þínum skrifum. Þú hefur, sem sagt, eitt af því sem þú hefur sagt að sum stéttarfélög séu furðu hljóð vandamál sem þú hefur séð í þessum efnum. Já, mér finnst það. Já. Og ég get alveg útskýrt það dálítið vegna þess að það eru nokkur ár síðan ég fór að skoða þetta sérstaklega. Já. Og það var nú bara af illri nauðsyn vegna þess að ég vinn hjá iðnfyrirtæki sem er með yfir 200 manns í vinnu. Og við erum með stóra starfstöð fyrir austan á Reyðarfirði, þar sem við erum að þjóna álveri. Og það fór allt í að bera mjög á því að þegar að við vorum með okkar starfsmenn sem eru margir sem koma erlendis frá, sem betur fer vegna þess að við fáum ekki fólk hér á Íslandi, þannig að við reiðum okkur á það að fá erlenda starfsmenn. En það fór að bera á því allt í að ef að starfsmaður sagði sjálfur upp störfum eða ef við sögðum starfsmann upp þá kom eiginlega undantekningarlaust læknisvottorð daginn eftir eða samdægurs og það hitti yfirleitt alltaf þannig á að læknisvottorðið það gilti út uppsagnarfrestin. Okkur þótti þetta vera afar sérkennilegt. Þannig að svo gerist það í eitt skiptið að það samstarfsmaður einn sem að misbýður hvernig hans samstarfsmaður ætlaði að haga sér. Vegna þess að hann var búinn að segja frá því að hann ætlaði sér að taka veikindi áður en hann færi orlof og færi til heimalandsins. Og hann var reyndar í því tilviki búinn að óska eftir því að fá launalaust leyfi til að fara fyrr, en bara af aðstæðum þá gátu ekki orðið við því. Þannig hann sagðist þá ætla að gera þetta svona og samstarfsmaðurinn lét okkur vita sem hann klagaði, vissulega, og ofbauð, skulum orða það þannig. Og það sem gerist það að við vitum að þessi tiltekni starfsmaður að hann kominn til Reykjavík og að fara í flug til síns heimalands og við náum sambandi við hann og óskum eftir hann kom á starfstöð okkar í Hafnarfirði og ræði við mannastjóra sem hann ekki gerði. En hann skilaði við læknisvottorði. Síðan gerist það koma 2-3 önnur læknisvottorð og meðan hann erlendis og öll frá heilbrigðisstofnun fyrir austan það að hann sé veikur. Og við vissum það vel að þessi vottorð þau voru ekki rétt, vegna þess að maðurinn var ekki staddur fyrir austan, þannig að það voru ekki læknisskoðun fram. En voru samt vottorðin ófölsuð? Já, já, þau voru það. Vegna þess að ég hef komist að því eftir að ég fór að kynna með þessi mál betur að læknar eru vandir af virðingu sinni og þeir vilja ekki standi því að falsa vottorð. Hins vegar kemur það fyrir þeir gefa út vottorð án þess að skoða viðkomandi sjúkling. Það sem ég gera í þeim tilvikum það að þeir fylla ekki út í reyting hvenar skoðun fór fram. Þar með eru þeir ekkert að segja að þeir hafi skoðað sjúklingin. En læknisvottorðið hefur hins vegar enga þýðingu í þessum tilvikum. Það sem gerist í kjölfari á þessu það að við neitum að greiða veikindalaun og við fáum þá stéttarfélagið á staðnum að móta okkur. Og þeir náttúrulega leita til síns lögmanns. Hvað stéttarfélag? Þetta bara stéttarfélag fyrir austan. Þú vilt ekki nafngreina það? Jú, þetta besta stéttarfélag Afl og standa sér vel í langflestu sem þeir gera og þeir eru vissulega bara að reyna að verja sína hagsmuni. En það sem ég vildi kannski segja með þessu það að mér finnst stundum sem stéttarfélögin gangi mjög langt í að verja mál sem eru raun og veru óverjanleg. Mér finnst ekki velja nógu vel úr. Nú það þannig að ég hef reynslu af því að starfa fyrir stéttarfélag. Ég var framkvæmdastjóri læknafélagsins í 7 ár og ég lendi í alls konar málum þar. Og við fengum stundum inn á okkar borð mál félagsmanna sem að við einfallega neitum að fara með lengra
að því okkur fannst þá félagsmenn okkar ekki vera með réttin sín megin. Mér hefur fundist vanda á þetta dálítið hjá stéttarfélögunum vegna þess að við erum að fá á okkur alls konar kröfur sem að við erum bara alls ekki sammála og þarna fyrir austan það komu 3 mál í röð þar sem að við neituðum að greiða veikindaréttindi og alltaf fenguðu stéttarfélaga mót okkur. Í engu þessara tilvika fóruðu áfram með málin. Þannig að þegar að til átt að taka þá bökkuðu að þau sá að málstaðurinn var ekki góður. Í opinberri umræðu síðan þetta átt sér stað, núna bara síðustu mánuð og jafnvel ár, þá hafa stéttarfélögin almennt verið furðu þögul þetta. Vegna þess að þau reynda kvartæfi því að atvinnurekendur séu grimmir og tala þetta með ákveðnum hætti og óvægnum hætti þegar að vera að tala misnotkun á þessu réttundum. En það þannig, þú þarf bara að hugsa sjálfa þig eða tala við vini þína eða tala við einhvern. Það eiga allir sögur það að vinnufélagar þeirra séu eða hafi misnotana rétt. Og síðan ég fór að fjalla þetta, þá hef ég fengið á mitt borð alveg ótrúlega margar sögur og margvíslega sögur og maður bara skilur stundum ekki fólk skuli leyfa sér þetta. En það í þessu þetta að fólk almennt ekkit endilega hrifið að því að það sé vera að misnota réttin, það að segja vinnufélagarnir séu að gera það. Vegna þess að þetta bitnar á samstarfsmönnum. Ég meina Þeir þurfa að hlaupa hraðar. Það bara nákvæmlega þannig. Þannig þetta samfélagslegt megin. Já, en væntanlega það líka þannig að nú þú að tala fólk hjá einkafyrirtæki og þar eru einstaklingar sem hafa beina hagsmuni í rekstri frá degi til dags á því að halda vinnustöðunum saman. Í opinberum fyrirtækjum þá kannski minni vilji eða minni eftirfylgni að kann að vera að það sem meira máttleysi eða hvernig ég á orða það gagnvart því að fara á bak við ástæður þess að fólk mikið fjarverandi, ekki satt? Jú, en þetta samt þannig, það munur á opinbera kerfinu og almenna markaðnum, en svo þetta líka bara munur á milli vinnustaða, hvernig kúltúrin og ég heyrði til að mynda sögu úr skólakerfinu nýverið sem áhugaverð að þar sem sagt sagan svo að það eru leiðbeinendur inn í tímum með kennurum. Stjórnendur í þessum tiltekna skóla tók eftir því að þar sem að kennarar voru sjálfir mikið frá vegna veikinda þá virtist það vera mjög smitandi því að leiðbeinendurnir hjá þessum kennurum, þeir voru miklu meira veikir heldur en leiðbeinendur hjá þeim kennurum sem voru minna veikir. Þannig að auðvitað það þannig að fordæmin og sérstaklega það eru stjórnendur sjálfir sem að kannski eru duglegir að taka sér veikinda frí innan gæsalappa, að þá auðvitað verður það kannski kúltúr sem að myndast á viðkomandi stofnun eða vinnustað. Þannig að fólk þarf að vanda sig og svo náttúrulega þessar fréttir sem við fáum það þegar kemur upp ágreiningur á vinnustöðum að þá allt í einu einstaklingur komin í veikindafrí án þess að það sé endilega að ræða veikindi. Þetta mjög sérkennilegt að sjá þetta. Þannig að vera að nota veikindaréttin á röngum forsendum. En vissulega það þannig og ég teka fram að þetta getur verið að í sömum þessum tilvika sé það þannig að menn verði fyrir áfalli til dæmis, bara andlegu áfalli og ráði bara ekki við að koma inn á vinnustæðin og ef það þannig þá lítið við því að segja því að veikindaréttur náttúrulega grípa fólk ef það í alvörinu veikt. Já. Þetta einmitt stór spurning. Hvenær leiðir högg eins og uppsögn sálrænt þannig á fólk að það bara lamist og treystir sér ekki vinnuna. Það getur mist allan pondus og status og það getur litið þannig á að það sé orðið bara skemmt epli á vinnustæðunum. Þetta hefur með virðingu að gera í einhverjum tilvikum. En sannarlega hefur þetta einhverju leyti með menningu að gera. Þetta var nú kannski þannig, Gunnar, áður fyrir að atvinnurekendur sjálfir, þeir vildu ekki endilega hafa þann starfsmann innan hús sem þeir voru búin að ákveða að segja upp. Sérstaklega í efri lögum. Það var talið að hann myndi sennilega ekki gera fyrirtækinu gagn.
með því að vera 3-6 mánuði eða hvað uppsagnar fresturinn langur áfram hjá störfum. Þannig að þetta var svona, já, í betri kimum, efri lögum samfélagsins, þá var horft til þess að það gæti verið neikvæður ávinningur á því fyrir fyrirtækið að hafa starfsmann áfram sem var búið að segja upp. Það kannski eitthvað sem við getum rætt að þetta sé bara valdefling litla mannsins með hendurnar að hann eiga sama skilið og stjórnendur? Já, ef að maður vilja fara þá leið þá þarf við þetta bara að semja það með þeim hætti að þannig eigi þetta að vera vegna þess að við mögum ekki gleyma forsögunni hvernig þetta Uppsagnarfresturinn, hann hugsaður fyrir báða aðila í grunninn. Launþeginn, hann getur nýtt uppsagnarfrestin til að finna sér aðra vinnu. Og þannig það nú oft og gerist það nú eirinni að launþegi sem í þessari stöðu að hann segir upp eða sagt upp að hann vinnur ekki endilega út allan uppsagnarfrestina þegar hann fær vinnu annar staðar og þá það gert með samkomulagi við vinnuveitandan. Að samanskap það vinnuveitandinn sem þarf kannski að finna þá einhvern annan til að leysa af. Og í þeim tilvikum sem þú ert að nefna að þá það val vinnuveitandans að segja við starfsmannin að af þessum ástæðum vil ég ekki að þú vinnir hérna áfram þannig ég ætla að greiða þér uppsagnarfresti. Þetta getur líka átt sér stað eins og innan gæsalöppa í þá neðri lögum á vinnumarkaði að þar sem að við erum bara að segja með verkafólk. Þar við kannski í dálítið skrítinu stöðu vegna að margt af því fólki að vinna líkamleg störf og það getur verið mjög erfitt fyrir vinnuveitandan að missa slíka starfskrafta í burtu af því að hann getur ekki fyllt í störf. Þannig að þetta alveg flókið samspil og svo var maður líka ekki gleyma þessu að sko grunnurinn auðvitað sá að launþeginn hann selur vinnuaflið og vinnuveitandinn greiðir kaup. Ef að launþeginn mætir ekki til vinnu og ekki með lögmætar fjarvistir, þá fær hann ekki greitt kaupið. Þannig var þetta í byrjun. Og áður heldur en að veikindarétturinn kom til að þá einfallega var þetta á kostnað raunverulega launþegans ef hann veiktist og gat ekki mætt til vinnu. Jú, vinnuveitandinn hafði út af fyrir sig ákveðin óþægindi af þessu líka því hann þurfti þá að finna einhvern annan til að leysa af. Síðan ákveður samfélagið og eftir mikla baráttu stéttarfélagana að taka þessi réttindi inn þannig í staðan fyrir þetta að verða ábyrgð einstaklingsins þá má segja að þetta verður svona samfélagslegt verkefni, samfélagsleg ábyrgð og þessi réttur gríðarlega mikilvægur og það má ekki gleyma sér í umræðinu misnotkun á réttinum því að í grunninn að tala þarna gríðarlega mikilvæg réttindi en það kannski þarf að mennta og kenna kannski sérstaklega yngri kynslóðunum að þetta mikilsverður réttur og hann á að grípa þig ef þú veikist og það getur verið mjög slæmt ef að ung manneski kemur inn á vinnumarkaðinn og fer inn á stað þar sem bara kúltur fyrir því að taka hennar gæsalappa sína 2 daga í mánuði og síðan gerist eitthvað í kjölfarið þar sem viðkomandi verður raunverulega veikur og á það enga veikindarétt. Ég heyrði eina sögu sem ég fannst nú sömuleyti komísk en sýnir kannski hvernig vandamálið Þar var launþegi sem kemur til vinnuveitanda síns og spyr í fullri einlægni hvenær hentar þér að ég taki mér veikindadag? Þetta svolítið komist en þetta sýnir og þetta ekki af illu vilja sem að þessi launþegi kemur til vinnuveitanda síns. Hann bara taldi þetta vera eðlilegt og bara sanngjarna kröfu og bara að vinna með vinnuveitandanum. Þetta heyrir maður nú stundum í opinbera geiranum að það sé litið á það bara sem hluta af fríðindunum bara af starfsmannasamningi að það séu 2 veikindadagar í mánuði og sjálfsagt að taka þá. Sem afar slæmt. En veið þeim sem reynir það á í einkageiranum miðað við það sem ég hef reynt og ég hef töluvert meiri reynslu af einkageiranum heldur en opinbera geiranum en ég hef samanburða hvoru tveggja og það bara það bara staðreynd samkvæmt minni atvinnusögu að það eru töluvert meiri veikindi á þeim opinberu stofnunum sem ég hef starfað hjá en hjá einkageiranum. Hverju sem að kenna. Menn tala mikið kulnun og ábyrðina sem fylgir þegar opinber starfsmaður. Á hinn bóginn þá hefur maður líka reynt það að vera í aðstæðum að maður hefur og allir aðrir í kringum mann neyðst til þess að mæta fárveikir í vinnuna á einkareknum vinnustöð sem berst í bökkum, ekki síst þá.
Þannig að sko, en ég held að það sé alveg ljóst að það mikill munur á hlutskipti opinbera starfsmann og þeirra sem eru á einkamarkaði að jafna því. Og að viðurkenna það ekki frekar barnalegt. Já, ég alveg sammála því og sko það sem að náttúrulega almenni markaðurinn hefur umfram þá opinbera markaðinn, það kannski viðkvæmt að segja það en það samt þannig. Ef að starfsmaður verður uppvísa því að vera að taka sér innan gæsalappa reglulega veikindadaga á einkamarkaði, að þá að sjálfsög það þannig að vinnuveitandi getur bara hreinlega gripið inn í og sagt viðkomandi starfsmann upp. Já. Það ekkert flóki við það. Það flóknara þegar ræðir ríkisstarfsmenn. Það akkurat máli, það mun flóknara. Og þar með náttúrulega eru sko aðstæðurnar oft á tíðum þannig að fólk getur komist frekar upp með þetta á opinbera markaðnum heldur en á almenna markaðnum. En síðan það þannig að að sko þessi vinnustæðar þeir eru svo ólíkir. Ef við tölum til dæmis læknisvottorð, nú hafa vinnuveitendur þann rétt samkvæmt lögum að biðja læknisvottorð og þannig að launþegi þurfa að sanna það að hann sé með lögmætt veikindaforfall. Umræðan hefur náttúrulega verið dálítið mikil þannig undanfarið að þetta sé mjög íþyngjandi fyrir heilbrigðisstarfsmenn og heilbrigðiskerfið og það alveg rétt og það bitnar þá raunverulega á okkur öllum sem samfélag. Hvernig nær maður sér í læknisvottorð? Það svo langt síðan ég fengi læknisvottorð, kannski bara svo langt síðan ég hef verið veikur. Nei, þetta símtal eða hvað gerir fólk? Nei, sko til þess að læknisvottorð sé fullgild sönnun, þá þarfst þú að fara og hitta læknin og læknin þarf að skoða þig og hann þarf að skoða þig í veikindunum. Og það sem að heilbrigðisstarfsmenn hafa kvartað yfir það að það kannski full biðstofa af sjúklingum sem eru raunverulega veikir. Síðan kannski einhverjir launþegar sem að mæta þarna líka sem eru bara með einhverja umgangspest sem að mun lagast að sjálfu sér á nokkura inngripa á kannski 2 til 6 dögum. Læknandi sjá eftir þeim tíma sem fer í að sinna þessum einstaklingi. Hann tekur tíma frá öðrum, það þarf að skoða sjúklingin, það þarf að skrá í sjúkraskrána hvað að honum og það þarf að skrifa út vottorðið. Og þeir segja að það sé ekki þeirra hlutverk að standa í þessari hliðvörslu fyrir hönd vinnuveitenda. Ég get haft samúð með þessu sjónarmiði, svo sannarlega. Staðreyndin hins vegar svo að það löggjafinn sem kom þessu kerfi á. Það hann sem segir í lögum að vinnuveitandi eigi þennan rétt til þess að fara fram á það að fá læknisvottorðið til að sanna veikindin og ástæðan fyrir því að þingmenn á þeim tíma 79, 80, 85 settu inn þessar reglur var nákvæmlega það þeir höfðu miklar áhyggjur af því að þessi nýji réttur sem var verið að færa fjölda launþega að hann yrði misnotaður. Þannig að þetta var þeirra ákvörðun til að koma í veg fyrir misnotkunna, þá þetta aðferðafræðin. Síðan það annað mála og út af verið sér ágætis nýsköpun og sniðugt að nú hefur heilsugæslan tekið upp á því að nú getur fólk farið inn á heilsuveru og panta sér vottorð sem þá bara, það kallast ekki læknisvottorð, heldur bara vottorð vegna fjarvista. Þá það launþegi sjálfur sem fer inn á þetta, oftast hann búinn í veikindunum og hann tilkynni bara að setur inn hvenær hann var veikur og afhendi sér vinnuveitanda þetta. Ef að vinnuveitandi lætur sér það vel líka, þá það bara fínt. Þá búið að minnka álagið á heilbrigðiskerfinu, en þá spyr maður sig til hvers hann að biðja þetta vottorð. Hann getur bara sleppt í þá og sagt sem svo, ég ætla bara að trúa öllum mínu starfsmönnum sem segist vera veikir og þannig það á mörgum vinnustöðum og það ekki verið að fara fram á og fá þessi læknisvottorð af því þar kúltúrin þannig að menn bara vita það að það ekki þörf á þessu. Síðan eru aðri vinnustöðar sem eru bara öðruvísi, þeir eru stærri, margbreytilegir og ekki síst eða koma upp grunnsemdur að sé verið að kerfisböndið að misnota réttin, þá hefur vinnuveitandinn enga aðra úrkosti en að biðja þetta. Og þannig kannski skapast þessi svona tókstreita á milli heilbrigðiskerfisins annars vegar og vinnuveitandan hins vegar. Og af því að nefndi nú stéttarfélögin áður og mér finnst þau nú kannski mættu beita sér betur, þá ætla hann samt að nefna það að
Það var alveg stórgóð grein frá einu stéttarfélagi, nýverið, sem birtist á vísi.is. Bjarni Kristjánsson hjá Visku þar að skrifa fyrir hönd stéttarfélagana þessi málefni og hann gerir það mjög góðan hátt og bendir á það að stéttarfélagin þurfi að standa sig betur í að kynna þetta fyrir raun og veru kerfið fyrir sínum félagsmönnum. Og þessu alveg sammála. Ég held að við ættum að taka höndum saman atvinnurekendur, stéttarfélögin einmitt að kynna þessi réttindi og að það skipti miklu máli að sé farið vel með þessi réttindi. Vilji maður ekki traust. Einmitt. Þú hefur sjálfur reynt á eigin skinni í persónulegu tilliti að við getum mist heilsuna hvenær sem og þá einmitt eins og þú nefndir áðan getur verið dýrt að ef við höfum, hvað maður að segja, sólund að veikinda réttinum okkar, veikinda dögunum í tímabil sem við hefðum kannski getað mætt í vinnuna. Sko, það akkurat málið og þess vegna þurfum við að fara inn á þessa fræðslu til unga fólksins okkar sem að koma inn á vinnumarkaðinn og benda þeim á að hlutinni munu geta breyst. Þegar að við erum að koma inn á vinnumarkaðinn eða vorum að koma inn á vinnumarkaðinn, við vorum ungur hraust og við töldum að það myndi lítið geta komið fyrir okkur eða eiginlega ekki neitt, við vorum ódrepandi, ef svo má segja. Síðan tekur lífið við og kennir manni að hlutirnir eru öðruvísi. Ég 38 ára gamall þegar ég greinist með blóðkrabbamein. Þá hitti þannig á að ég hafði einhvern hluta vegna á árunum á undan tekið bæði líftryggingu og sjúkdómatryggingu og þá var þetta kona mín hafi gert það líka sem átti eftir að koma sér vel. Þetta sambland, við þurfum að hugsa veikindaréttin okkar og við þurfum að hugsa hvað gerist ef þú verður alvarlega veikur og verður kannski frá vinnu í mjög langan tíma. Kona mín þáverandi að hún fekk krabbamein og dó. Það tók 14 mánuði. Hún náði ekki að verða 50. Hálfbróður minn hann fekk blóðkrabbamein fertugt og hann var frá vinnu í ár. Nú á ég sem sagt annan hálfbróður hinum megin frá. Sonur hans innan við tvítugt að berjast við blóðkrabbamein. Þarna bara í þessari litlu fjölskyldu sem ég nefni núna 4 manneskjur sem hafa fengið alvarlega sjúkdóma og hafa verið frá vinnu í einhver tíma mismikið. Veikindarétturinn hann svona 3-4 mánuðir. Síðan kannski tekur við einhverja greiðslu frá stéttarfélögunum í einhverja nokkra mánuði til viðbútar og sem betur fyrir þetta oftast nægjanlegt en alls ekki alltaf og þá skiptir þetta máli að vera búin að taka tryggingar. Ég nefni þetta sérstaklega vegna þess að ég hitti nú einu sinni á vetri læknanema á 5. ári ásamt prófessor við háskólann þar sem var að þagnarskyldu heilbrigðisstarfsmanna og við endum þann kúrs oft á því að breyta þessu námskeiði í lífsleikni námskeið og þá raunverulega segi ég mína sögu og brýni þetta fólk, þetta unga fólk sem að koma út af vinnumarkaðinn að taka tryggingar meðan það er ungt og áður að fyrir að safna sjúkdómum. Þannig að þá eru tryggingarnar ódýrari og þau geta fengið þessar tryggingar. Og við höfum fengið ábendingu frá nemanda sem satt hjá okkur í tíma sem að fór og gerði nákvæmlega þetta, fór og tryggði sig og sína fjölskyldu og síðan lentu þau í mjög alvarlegu máli með veikindi. Þú tryggir ekki eftir á. Þú tryggir nefnilega ekki eftir á. Og svona karlföskar eins og við, við erum farin að safna sjúkdómum og ég hef gert grína því að nú ég kom með 7, ekki 5 háskólagráður, heldur 7 króniska sjúkdóma. Það alveg með ólíkindum. Ég mun ekki óskaði til hamingju með það, eins og ég hefði kannski gert að það verið að bæta á því 50 háskólagráður. Já. Þannig að þetta allt saman samtvinnað. Og svo kannski varandi þessi umræðu veikindin og veikindaréttin að ég skil ekki alveg þessa viðkvæmni hjá sömu stéttarfélögunum. Ég sá nú í grein þar sem að forseti ASÍ, Finnbjörn, var nú að gagnrýna þingmenn fyrir það að þeir væri ekki að gæta hagsmuna þá vinnandi stétta eins og orðaði maður rétt. Þar vék hann að veikindaréttinum og vildi nú halda því fram að þarna væri verið að halda fram ósönnum sleggjudómum. En hann leti það óátalið að sinni í greininni. Ég skil ekki alveg svona setningar.
Þess að hann veit það jafnvel og ég að þetta ekkit ósannir sleggjudómar eins og ég kom að hérna í byrjun. Ég meina við þekkjum svo margar sögur þar sem fólk að misnota þessi réttindi. Það til dæmis að var sérkennilegt að fyrir launafólk að vinnu félaginn, hann veikur, svo birtist hann allt í einu á Facebookarmyndum á skíðum í Austurríki eða eitthvað slíkt, eða þá að menn eru komin inn einhverja aukavinnu á kvöldin og það bara rekist á hann fyrir tilviljun. Þetta staðreyndir? Er þetta staðreyndir úr daglega lífinu? Þetta eru sögur sem ég búin að fá að heyra núna eftir ég fór að fjalla þetta. Ég vil ekkert segja það kannski of nákvæmlega. Vegna þess að ég ætla ekki að fara að uppljósta hverju þetta eru. Við erum enn að reyna að ráða í hvað landsliðsmarkvörðurinn okkar í handbolta átti við þegar hann sagði drífið ykkur bara hérna út á EM og komið á stiðið íslenska landsliðið, nýtiði veikindaréttin eða takið ykkur veikindadaga. Sko, það er svo mörg take á þetta. Kannski var þetta bara grín. En kannski hann sem ungur maður líka undir einhverjum áhrifum af svona kúltúr sem það nefndir. Já, ég mitt hugsaði þetta og þegar ég heyrði hann segja þetta, mér krossbrá alveg hreint, en hugsaði með mér, ok, hann í geðshræringu, þeir voru búin að standa sig vel og hann var svona í stöðinu og allt þetta. Mögulega bara að vera fyndinn. En kannski einmitt þetta, að unga fólki lítur svolítið á þetta og segja, þú tekur bara veikindadagi í þetta. Já. Ég hitti ungan mann bara síðast í gærkvöldi og hann sagði, pabbi, nú er ég búin að segja hvað ungir það var. Ég var að passa mig núna með framhaldið. En ég klúðraði þessu. Já, þetta var gott. Ég veit ekki hvort þú mátt vara lengra með þetta. Nei, ég verði að hætta við. Já, fyrst að ég er búin að, einmitt. Við látum eins og ég hef ekki reynt að segja þetta. Nei, en sko sögurnar, þær eru svo margar. Já. Að það getur vel verið að einhverjar að þeim séu lygasögur eða ýktarsögur en síðan þegar þú bara sest niður með vinnufélagunum og ræðir þetta þá er þetta bara allir einhverjar svona sögur. Já, það er svolítið sko, þetta er svona heilagar kýr er aldrei góðar sko. Bara, ert þú bara rányrkju kapitalisti, ert þú á móti réttindum launafólks? Akkurat. Eða ertu algjörlega hinum megin á ástnum og bara, þú veist, þetta er leiðinlegt, þetta er skaðlegt, misnotkun kostar samfélagið sennilega 20 milljarða, var ekki bara Reykjavíkurborg sem var eitthvað 6 milljarða. Já, ég held að vera meira, þetta var 7-8 milljarða 7-8 milljarða bara á einu ári í veikindi. Og auðvitað er hluti þeirra veikinda lögmætur en það er margt sem bendir til þess að annar hluti sé það ekki og þetta er eitthvað mat sem er svo sem flókið, hvað var þetta sálræna, sumir segja við séum bara öll á leiðinni í kulnun og það sé orðið svo viðurkennt að þessi sé í kulnun og hins sé í kulnun að við getum bara fengið öll okkar fríðindi út á það, en þá líka getur verið gott að huglega það sem þú nefndir áðan, að ef við tökum allt út núna þá eigum við ekkert inni til framtíðarinnar þegar við raunverulega þurfum á því. Nei, það er rétt og sko, svo er annað þessu, ég held að almenningur almennt gerir sér ekki alveg grein fyrir hvað þessi réttindi kosta. Jú, við sjáum í fjölmiðlum að þetta kostar Reykjavíkurborg einhverja 7-8 milljarða á ári sem er einhver smáræðistölur. Nei, það er einhver smáræðistölur. Og það er fínt að setja það í leikskóla og eitthvað fleira. Já, nákvæmlega og bara svo við tökum lítið dæmi að þessu iðnfyrirtæki þar sem ég vinn. Við erum með frá rúmlega 200 starfsmenn núna. Við erum í hverjum einasta mánuði að borga sem samsvarar 10-13 mánaðarlaunum vegna veikinda. Það er rosa mikið á ekki stærri vinnustað, samt erum við ekkert að skera okkur úr og við erum alveg í meðaltalinu með veikindaferðastir. Ef við setjum þetta í tölulegt samhengi, þá er þetta kostnaður upp á 120 til 150 milljónir á ári. Þetta er fyrirtæki sem er að velta á ári kannski 6-7 milljörðum. Við þurfum að velta næstu því 1 milljarði til að standa undir þessum greiðslum. Já. Það er 5. hver króna eða 7. hver króna, þannig að þetta er gríðarlegur kostnaður. En nota bene, þetta er auðvitað að hluta til og sem betur fer að örugglega mestuleyti kostnaðar sem við viljum bera, því þetta er sá kostnaðar sem við erum búin að semja að við ætlum að standa undir til þess að hjálpa starfsmönnum okkar sem eru raunverulega veikir.
En þetta segir okkur það að ef er verið að misnota réttin, sérstaklega við kerfisbundið, þá þetta stóra fjárhæður, þetta skiptir okkur mjög miklu máli. Og ennana þegar farið að tala um þetta á þessu nótum, þá sprettur alltaf upp þessi umræða. Býtum nú við, eru þessir atvinnurekendur eða þessi atvinnurekandi, treystir hann ekki starfsmönnum sínum? Vill hann fá læknisvottorð? Þessi maður á bara ekki að vera í rekstri ef hann treystir ekki starfsmönnum sínum. Þetta oft viðhorf sem maður heyrir. En eins og segi, þessi vinnustæðar eru misjafnir og sumstaðar þetta svona. Og ég get sagt eins og okkar vinnustæð, þá vorum við með þessa reglu þannig að við vildum fá læknisvottorð ef að veikindi voru lengur enn í 2 daga. Eftir þessi umræða fór að stað öll og við fórum að skoða þetta betur, að þá höfum við breytt þessum reglum. Þannig að nú segjum við, nú viljum við ekki vottorð fyrstu 4 dagana. Og það til þess að mæta þörfum heilbrigðiskerfisins. Við viljum ekki íþyngja heilbrigðiskerfinu að óþörfu ef við ekki þurfum þess. Við þess að vissulega áskilum okkur rétt til þess að biðja læknisvottorð jafnvel að fyrsta degi ef það eru grunnsemdir misnotkun. Þarna hins vegar með því að fjölga þessum dögum 2, þá teljum við að við höfum komið til móts við þessa umræðu, en við erum samt í þeirri stöðu að við þurfum stundum að biðja þessi vottorð og það er mjög leiðilegt að þurfa að sitja undir þeirri umræðu með því séum við ekki að treysta starfsmönnum okkur, bara staðreyndin þessi að við vitum að það kerfisbundin misnotkun í gangi og við erum þess að reyna að stöðla gegn þessu. Og það sem meira eftir að við fórum að skoða þetta með þessum hætti, þá erum við búin að fylgjast mjög vel með veikindatölunum og staðreyndin svo að á síðastliðin 3 árum þá hefur veikindafjarlægslum, þeim hefur fækkað hjá okkur. Við berum þetta saman frá mánuði til mánuðar, sama mánuði árið á undan og þar á undan og við sjáum að þetta aðeins að fara niður. Og við teljum að það sé ekki vegna þess að við séum með hraustari starfsmenn, en vegna þessar umræðu og hvernig við höfum verið að nálgast þetta, þá fólk farið að veigra sér við því að misnota réttin. Nú langar mig líka að koma inn á eitt. Sko, það oft svo mikill sigur ef fólki líður illa að hafa sig út í vinnudaginn. Já, já. Og ég nú svo sem ekki lærið sálfræðingur en eitt svoleiðis. En ef við búum til það umhverfi að það sé bara algjörlega umborið og nánast hvatar að við kúpum okkur úr leik, úr virkni, þá getur það verið verst fyrir þann sem þannig hugsar og aðhefst ekki með því að fara í vinnuna. Það eru bara svo ótrúlega mörg dæmi um það og ég get bara sagt það persónulega að því ég nú svona stundum glímt við ein sál að það besta sem maður gerir það að reyna að verða virkur og ferðalagið í vinnuna alls konar ranghugmyndir hvað muni taka við þegar maður komin inn fyrir þröskuldin sem eru kannski á leiðinni eða heima hjá fólki. Veruleikinn oft annar þannig að það líka eitthvað sem að væri fínt að ef þið værið aðeins að ræða alltaf á þessu málþingi núna sem ég kynnti áðan. Já, ég held að við munum örgulega koma inn á þetta og þetta alveg hárrétt hjá þér og það kannski sem að öðruvísi hér á Íslandi heldur en á hinum Norðurlöndunum það að þeir sem fara í veikindaleyfi, jável lengra veikindaleyfi, að þeir eru bara látnir afskiptir. Það ekkert samtal sem á sér stað við launþegann og það ekkert endilega gott. Vegna þess að einmitt eins og þú segir, launþeginn, þetta verður alltaf brattar og brattar í brekka fyrir hann að koma tilbaka. Sumstar á Norðurlöndunum þá bara eftir tiltölulega stuttan tíma þá þarf að setjast niður og gera plan endurkomu og það á sér stað samtal á milli launþegans og vinnuveitandans og ég held að það væri mjög til bóta ef að það yrði bara almennt og til að mynda nú hef ég sem sagt hitt býsna marga á undanförnum vikum til að ræða þessi málefni sérstaklega læknisvottorðin því þau hefur út að verið sér skoðað mjög vel og skrifað þær greinar og fengi birtar þá ritrýnda greinar tímarit lögfræðinga í kjölfarið ég búin að hitta til dæmis starfsmenn hjá landlæknisembættinu til þess að ræða þessi mál
Ég er búin að hitta forstjóra Landspítalans, forstjóra Heilsugæslunnar og síðan fór ég hitti lækni á Vinnuvernd og allt þetta fólk er mjög áhugasamt og ég er búin að eiga mjög uppbyggilegar samræðar við alla þessa aðila og það viðurkenna það allir að þetta er ákveðið vandamál. Og til þess að koma inn á þetta, þá nefndi til að mynda læknir hjá Vinnuvernd að þegar að hann fær til skoðunar sem trúnaðarlæknir, vottorð sem segir að einstaklingur sé veikur eða verði veikur í 3 mánuði, þá segist hann hringja í viðkomandi lækni og spyrja hann út í að byrja hvert er planið. Á hann að koma í á sjúklingun og koma í einhver eftirfylgni eftir 3 mánuði og af hverju í 3 mánuði, af hverju skrifar ekki vottorð bara í 1 mánuð og hittir hann þá aftur og tekur samtalið. Og þetta er mjög góður punktur og það ætti náttúrulega raunverulega kannski að skoða það að það megi bara ekkert gefa læknisvottorð út í 3 mánuði í senn. Heldur ætti einmitt að hafa það þá kannski í 4 vikur og þá þurfa að eiga sér samtal og ef að staðan er svo að viðkomandi sjúklingur eða launþegi kemst ekki vinna á þeim tíma þá má skrifa út vottorði aftur í 4 vikur eða 2 vikur eða hvað það nú er. Þannig þetta myndur raunverulega hjálpa þessu fólki sem er raunverulega glíma við veikindi að koma tilbaka og það er þetta það sem við viljum. En hér hefur þú náttúrulega fyrst og fremst talað máli hagsmuna atvinnurekenda og við náttúrulega vitum það líka báðir að það eru til vondir vinnustaðir og vondir atvinnurekendur, vondir vinnuveitendur og við vitum það að það er hellingur af fólki, ekki síst held ég innflytjendur sem búa við ömurlega skilyrði, eru bara pískaðir áfram, veikir eða ekki. Það er líka til mansal og það er til alls konar viðbjóður, þannig að það er ekki eins og að hlutverk mitt hér í þessum þætti segja hvít þvó alla atvinnurekendur og segja þið eru æðislegir og við launþegar sem seljum vinnu okkar, við erum meira og minna með allt niður okkur og við erum svikul og ógeðsleg, það er ekki þannig. En þetta sem við rétt aðeins einbröðum á áðan að ef einhvern vantar í vinnu, þann sem á að vera að starfa við hliðina á mér og ég þarf að vinna 2-falt meira fyrir vikið í dag og hann er að misnota veikindarétt þá er það eitthvað sem við þurfum að tala um. Ekki satt? Ekki nokkuð spurning, við þurfum að gera það og það er gott að kosta inn á þetta varðandi til dæmis innflytjendur og þessa vondu vinnuveitendur að því það er alveg satt, þeir eru þarna sannarlega og þess vegna náttúrulega er til við stéttarfélagana alveg gríðarlega mikilvæg, algjörlega og þó ég hafi verið að gagnrýna stéttarfélagana einhverju leyti. Og ávinningur launafólks er náttúrulega að miklu leyti að þakka stéttarfélagana. Alveg ekki nokkuð spurning. Grjótarar í baráttu þeirra áratugunar ás. Og ég meina sem betur fyrir eru þau þarna og þau spila algjört lykilhlutverk í þessu máli og við viljum að þau séu að gæta hagsmuna sinna félagsmanna. En það sem ég var að segja áðan er að þau þurfa stundum að vega og meta málin. Svo þegar þú nefnir, þetta er nú hálf hlálegt að segja þetta, en innflytjendur eða þeir sem eru búin að búa í landinu stuttan tíma og við erum að tala um aðganga heilbrigðiskerfinu og við segjum til dögum að við viljum ekki hafa 2-falt heilbrigðiskerfi, hvernig sem við skilgreinum það og ég nú tala reyndar um þessi mál býsna lengi, hvað áttu við? Sjálfsög er 2-falt heilbrigðiskerfi hérna. Það er alveg augljóst. 2-falt eða 3-falt. Heldur þú að ég sé í sömu stöðu og einhver innflytjandi sem búin að búa í landinu í stuttan tíma til þess að fá læknisþjónustu? Nei, veit skulda ekki. Það er augljóst að það er ekki þannig. Fjölskyldur heilbrigðisstarfsmanna eru með mjög góðan aðgang almennt að heilbrigðiskerfinu og við bara ekki tengslanett við höfum miklu betri aðgang að heilbrigðiskerfinu heldur en mjög margir aðrir og þetta er auðvitað kannski vandamál sem er ekkert einfalt að glíma við en svona er þetta. Já, það er stéttaskipting. Það er bara þannig og við þurfum bara að viðurkenna það. Þannig við viljum ekki 2-falt heilbrigðiskerfi en við erum samt með það. Og í gæðum þá höfum við verið að sigla niður. Þú hefur líka skrifað greinar um það að heilbrigðiskerfi það er aðeins á niðurleið í samanburði við nokkur löndin. Það er náttúrulega óskaplega leiðilegt að segja þetta en á árunum 2009 til 12 þá var íslenska heilbrigðiskerfið í 3. sæti í ákveðnum samanburðarlistum
heilbrigðisþjónustu sem var verið að veita innan Evrópuríkjanna og ég skoða þetta núna í byrjun árs og nú erum við komin niður í 10. sæti. Ég er ekki að segja að heilbrigðiskerfi okkar hafi versnað á þessum tíma en í samanburði við önnur lönd. Þetta var vinstristjórnin sem að redda þessu. Jú, hún ætti að gera það. Að þá erum við að dragast aftur úr í þessum málum og það er mjög alvarlegt. Og aðeins við erum að tala um hennar veikindarétt og menn vilja reyna að leysa hann. Þetta þarf samtal allra hagsmuna aðilana. Þetta þarf að vera aðkoma atvinnureikanda að þessum málum augljóslega. Þetta þarf að vera aðkoma launþega að þessum málum augljóslega. Þetta þarf að vera aðkoma heilbrigðiskerfisins augljóslega og að lokum þetta þarf að vera aðkoma alþingis. Það er alþingis sem setur þessar reglur sem eru gildandi í dag og það er þá alþingis sem þarf að koma því ef það á að breyta þessu. Og af því að við erum að tala hérna um vandamál, ég hef ekki tala mikið um lausnir. Ég hef þó nefnt eina tillögu og fekk nú viðurnefnið Bolabítur og Búsnaskálm fyrir að nefna það og það var einmitt frá talsmanni stéttarfélaga. En ég hef velt þessu upp vegna þess að þetta er sérstakt vandamál þegar að komir inn á þetta viðkvæma tímabil sem uppsagnarfrestur. Það er í þeim tilvikum sem að virðist vera mjög mikil hætta á því að fólk frestist til að misnota hana rétt. Í þeim tilvikum hef ég spurt, er ástæða til að breyta kerfinu þannig að ef að starfsmann sem komin á uppsagnarfrest veikist og vinnuveitandi vill fá læknisvottorð, að í þeim tilvikum þá verði viðkomandi sjúklingur að leita til trúnaðarlæknis. Ekki inn á heilsugæsluna eða eitthvað annað. Þetta myndi hafa það í för með sér að álagið á heilsugæsluna, það myndi minnka. Kostnaðar að þessu eru þá borin af vinnuveitendum, þannig að það er þá náttúrulega að hugsa það líka. En í þessum tilvikum þá hefði sá læknir sem fær viðkomandi til skoðunar. Hann er ekki með nagandi samviskubit að þessi tiltekni einstaklingu sé að taka tíma frá það sem raunverulega þurfa á heilbrigðisþjónustu að halda. Af því í þessu tilviki er viðkomandi ekki að leita sér heilbrigðisþjónustu. Hann er bara að fá staðfestingu á því, er hann óvinnufær vegna veikinda. Já, og ég mölvaði einu sinni á mig fótinn og þurfti að vera fjarverandi í 3 mánuði eða eitthvað og þá einmitt láleiði mín beint til trúnaðarlæknis. Ég var að vinna hjá ríkinu þá. Þannig að já, bara svona. Svo er það nú eitt sérstakur ángi, en það er í kjarasamningum ákvæðum það, að vinnuveitandi hefur val það hvort að launþegi eigi að fara til trúnaðarlæknis eða bara til venjulegs læknis. Og það hefur verið tekist á þetta fyrir dómstólum. Hvort að launþega sé skylt að fara til trúnaðarlæknis ef vinnuveitandi óskar eftir því. Og niðurstaðan var sú hjá Félagsdómi að af því að það stóð ekki í ákvæðinu að viðkomandi þyrfti að fara til læknisins, þá var ekki hægt að skikka hann til þess. Ég gagnrýni þessa niðurstöðu og segja hún sé röng vegna þess að læknisvottorð, það verður ekki skrifað nema læknirinn skoði sjúklingin og ef að vinnuveitandi á að hafa heimild til þess að skikka sjúklingin til að fá læknisvottorð frá trúnaðarlækni þá felst einfaldlega í því að hann verður að fara til trúnaðarlæknisins. Síðan er það allt annað mál að ég kemst að því í mínum rannsóknum að ég tel að þetta ákvæði í kjarasamningum að það sé bara ekki heimilt að hafa það þarna. Vegna þess að þetta er raunverulega þrenging á þeirri lagareglu sem gildir þetta. Að því í lögunum þá er eina skilyrðið að þú skilir læknisvottorði. Aðilar á vinnumarkaði hafa enga heimild til að semja það að þú er að fara til einhvers tiltekins læknis, hvort sem það trúnaðarlæknir eða tilgreindur heimilislæknir eða einhver sérfræðingur. Þá er verið að þrengja að setja lagareglu. Þannig að ég hef nú svona bent á þetta í minni grein. Gunnar, gaman að spjalla við komast ekki lengra. Hvernig ertu blóðkrabbaminn? Ertu heill? Já, ég er nokkuð heill. Ég er það er fylgst með mér reglulega og eins og þá er blóðkrabbinn í dvala. Ég sem sagt fekk nú 13 ára hlé eftir fyrstu meðferðina. Svo fór ég detta niður 2018 og fór í meðferð 2019 sem stóð til 2021 og síðan er ég búin að vera hlé. Það er bara góður. Þú hefur lært að þakka fyrir hver dag? Ekki nokkuð spurning. Hver dagur er gjöf og við höfum farið vel með hann. Satt. Gerð þakki fyrir komuna. Takk sömuleiðis.
Og áfram göngum við göttuna, kæru hlustendur og áhorfendur, nýr kafli hér eftir andartak. Alþýðufélagið er eigandi samstöðvarinnar. Markmið félagsins er að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í Alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að samstöðinni. Samstöðin.is. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu er brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúl Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil. Gerist áskrifundur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, þá það komið að heimsmálunum með Hilmari Þór Hilmarsinni sem á Akureyri. Við ætlum að byrja í ráðstefnunni í München sem er einu sinni ári og var núna helgina. Það sem vakti mesta athygli var ræða Mark Rubio, utanríkisráðherra. Það var svona ákveðið fegileiki fyrst eftir að hún var flutt, að það var ekki jafnt svona grótesk tónnin í henni og hafði verið hjá Didi Vance varaforseta árin áður, en erindi var kannski nákvæmlega sama, Hilmar, eða hvað? Jú, mér fannst það var alveg augljóst að hann miklu kurteisari og maður gerir okkur grein fyrir því náttúrulega gallin við þessa ræðu og þetta er Marco Rubio, hann er fyrir með utanríkismál fyrir Bandaríkin, þetta ekki Trump, þannig að hann hefur ákveðið umboð eða samt sem áður, ef við skoðum Úkraínumálið, að þá er Marco Rubio miklu nær Evrópu í skoðunum heldur en til dæmis Didi Vance og Trump, þannig að hann er ekkert alltaf á sama blaðsíðu og forsetinn, og þannig að forsetinn sem að ræður í Bandaríkjunum eru ráðherrar ekki kjörnir, þeir eru bara valdir sem þeir eru ráðgjafar, en allavega mér fannst ræðan, hún var kurteislega og vinsamlega mörgu leyti, en hún var samt alveg skýr þannig að ef Evrópa vill hafa Bandaríki sem bandamann, þá verður Evrópa að gera eins og Bandaríkin vilja. Það því það að Evrópa getur ekki verið með þess að sjálfstæða utanríkisstefnu, sýnist mér. Það er líka annað varðandi þetta það er náttúrulega talað um mikla aukningu útgjalda í varnarmálum eða hermálum og það er alveg ljóst ef Evrópa ætlar að hafa gott samband í Bandaríkin þá þurfa þessi vopn að koma mestuleyti frá Bandaríkjunum. Og þessi 5% að fara á 2% í 5% af verklega landsframleiðslu til hermála raunverulega þýðir það að Evrópa þarf að kaupa bandarísk vopn í mjög miklu mæli og það er ekki vel tekið ef ég held að eitthvað 60-70% af vopnum Evrópu komið frá Bandaríkjunum. En það ákveðin skuldbinding þarna. Við vorum náttúrulega að henda 1 milljarði, við vorum að láta 1 milljarð í það að kaupa vopn frá Bandaríkjunum til að senda til Úkraínu. Já, við erum hluti af því og það sem að gerist náttúrulega það með okkar utanríkisráðherra, við höfum enga varnarmálaráðherra, en hún mætir á fundi Norðurlandana og Eystrasaltsríkjanna, G8, og sem varnarmálaráðherra, vantilega, að því utanríkisráðherra fer með varnarmál. Og þá er ákveðin pressa, því öll þessi lönd eru með heri og öll þessi lönd eru á hættusvæði, annarkvort með landamæri við Rússland eða liggja í Eystrasaltinu eða eiga efnahagslega við Rússland. Þau eru öll logandi hrædd, þau eru öll með heri og þau vilja vera með útgjöld til hermála. Danmörk það er frétt að vera að sýna það að það hefði verið minni útgjöld í Íslands heldur en Danmörkur, en Danmörk hefur verið gert þau mistök, eða ég segja dæmt hluti rangt að þeir hafa talið það að með því að vera alltaf mjög mikil banda með Bandaríkin í öllu þar á meir í Afganistan og allstaðar, að þá myndu þau eignast velvild Bandaríkjanna aldur og ævi hvenær sem væri og jafnvel að Bandaríkin myndi taka hagsmuni þeirra fram yfir sína eigin. En við sjáum það í Grænlandsmálinu að þegar kemur að svona stórveldasamkeppni eins og snýst Grænland, þar sem að Bandaríkin orðin óttaslegin vegna og ekki bara í dag heldur bara í framtíðinni vegna umsvifa Rússa og Kínverja, að þá skiptir þetta voðalega litlu máli að Bandaríkin fara mjög illa með Danmörku og hóta fyrir bara að ráðast á beita valdi í Danmörku. Það ákveðið, en ég var að þetta með Ísland, þegar hún kemur að þá finnst mér, hefur alltaf fundist að því Ísland gekk inn í NATO 1949 sem herlaus þjóð og það var raunverulega búið að samþykkja að við værum þáttakendur í NATO og borgaralegum forsendum ekki
í hernaðarþættinum, að við ættum að halda okkur þar. Það virðist vera utanríkisráðuneytið sé annarra skoðunar, að við færum okkur meira og meira inn í hernaðarhlutann, sem mér finnst að það ákveðin hætta til lengri tíma litið, þá verðum við ekkert undanþegin lengur, menn ef við erum að kaupa vopn fyrir Úkraínu, þá getum við alveg skipt vopn fyrir okkur sjálf. Og ef við erum að kaupa vopn, þá getum við alveg fyrir með her, eins og önnur ríki. Þannig að sko Ísland er að færa sig til, sem mér finnst vera ákveðin hætta með. Þannig að ég hef alltaf verið andvígur þessari hugmynd að við værum að fara inn í hernaðarhlutann og kaupa vopn, við getum gett mikið gagn á allt annan hátt og þetta, mér finnst að vanta langtíma hugsun hvað þetta varðar í utanríkisráðuneytinu. Þar auki er utanríkisráðuneytinu farið að tala með herskáum hætti gegn Rússlandi á sama tíma og það er áhyggjur af því að það séu skip frá Rússlandi, rannsóknarskip og fiskiskip sem við vitum ekkert hvað eru borðið í þessum skipum, sem eru bara við rétt utan okkar efnahagslögsögu nálægt sæstrengjum sem ef þeir eru eyðilegir þá erum við bara dottnum sambandi við umheiminn. Vistu það sérstakt sko að sérstaklega þegar það er svona mikil óvissa í Bandaríkjunum, vegna því Trump hótar alls konar hlutum. Ef hann hótar Danmörk og Noregi sem að kaupa mikið af vopnum frá Bandaríkjunum, hvernig myndi það fara með okkur? Og þegar svona mikil óvissa að við séum að tala eins og eitthvað herveldi, að við ætlum að grípa til aðgerða á Eystrasaltinu. Við höfum 700.000 ferkílómetra efnahagslögsögu, hún er 7 sinnum stærri en allt Ísland og við höfum 1 varðskip sem er vopnað með 1 fallbyssu á öllu svæðinu. Og ríkisstjórnin vill greinilega ekki gera neitt skurk í því að efla landhelgisgæsluna að neinu ráði og við erum eiginlega alveg varnarlaus. Það er ekki reynt að efla það eins og hægt vera, við getum alveg ráðið við það að gera það. En þá er áherslan á að senda vopn til Úkraínu sem ætla að vera notuð gegn Rússlandi og auðvitað réttlæti með því við erum að hjálpa Úkraínu að verja sig, en Rússar muni ekki líta á þetta sem vinsamlega aðgerð. Þeir getur gripið til mótaðgerða, en það er eins og stjórnvöld á Íslandi telja að það sé útilokað að Rússar muni einhvern tíma svara fyrir sig. Stjórnvöld segja að Rússar séu ófyrirleitnir og séu með útfærslustefnu og svífist einskis, en samt erum við tilbúin að auðra þeim með óvissan stuðning í Washington og mér finnst alveg hlægilegt að halda það að Norðurlöndin kemur okkur til hjálpar í ykkur meira áttar átökum í Rússland. Þau hafa nóg með sjálf sig. Við vitum það að Noregur til dæmis þótt að sé ríkt land, þeir getur bara varað sig í nokkra daga ef það er eitthvað stór styrjöld í Evrópu. Ég skil ekki sko, að vanta heila hugsun í þetta og alla langtíma sem vanta að þið vera að hugsa hagsmuni okkar í þessum málum og hvað við erum í hættulegri stöðu ef við drögumst inn í átök herlaust land og svo líka þegar okkar áþeir er að mæta og fundi þá vita allir áþeirarnir í kringum borðið að við erum ekki með her. En þeir ætlast bara til þess að við tökum þátt. En að taka þátt í þessu vopnakaupum, mér finnst að vera misráðið og það er líka umhugsunarvert að Bandaríkin sem eru okkar aðalbandamaður, við erum með tvíhliða varnarsamningar á 1951 og þeir buðu okkur að vera stofnaðalega NATO 49, þau vil ekkert borga krónu í þessi mál lengur, þau verður hætta við það og Marco Rubio á fundum í München, hann mætti ekki einu sinni á fundin þar sem að stuðningsmenn Úkraínu voru að ræða frekari stuðningu Úkraínu og áframhald. Hann fór til Ungverjalands og hitti Orbán sem er fyrirlitin af mörgum Evrópusambandsleiðtogum. Þannig að sko Bandaríkin vil ekki taka þátt í þessu, þau eru tilbúin að selja vopn en vil ekki koma nálægt þessu, en við erum að koma að þessu, en við erum ekki hins vegar tilbúin að byggja upp okkar eigin varnir. Við erum með viðkvæmast sæstrengi, við erum með risastóra efnahagslögsögu, við erum ekki tilbúin að eyða mjög takmörkum peningum í það, en við erum tilbúin að standa í svona brölti og ég meina það er löngu komin tími til að fara að reyna að binda enda á þetta því, það er búið að standa yfir lengur en seinni heimsstyrjöldin, 4 ár. En Evrópa er ekki með stól við borðið það sem hefur verið að semja endalok stríðsins einhvers staðar í Abu Dhabi held ég. Það sitja bara Úkraínumenn, Rússar og Bandaríkjamenn. Nei, þeir sögðu það strax. Já, þeir sögðu það er ekki hægt að tala við Putin. Það var ekki að semja við hann. Þeir eru að dæma svo leik. Og Bandaríkin eru á annarri skoðun vegna þeirra langtíma þjóðaröryggishagsmuna að þeir þurfa að ná eðlilegum samskiptum við Rússland og þú sért bara með friðaráðu sem Trump er að setja í gang. Þar er hann með Putin og þar er hann með Lukashenko, forseta Hvíta-Rússlands. Og Orbán er einn af fáum, hvaða vestræni leiðtogar
hafa leðað máls af því að vera þetta friðar á. Ég heyrði það að Orbán ætlaði að vera það. Þannig það hefði myndast ákveðin gjá á milli Evrópu og Bandaríkjanna, samt treystir Evrópa á Bandaríkin og býður í ofvæni hvað þau segja, og svo eru misvísandi skilaboð frá Evrópuleiðtogum. Forseti Finnland segir að Finnland geti varið sig eitt gagnvart Rússlandi og Evrópa geti varið sig gagnvart Rússlandi ein á stödd. Á meina leiðtogi forsvarsmaður NATO segir að það séu bara draumórar. Þannig að þetta svona ruglingslegt, bæði sko ósamstaða innan hópsins og líka gjá á milli Bandaríkjanna og Evrópu, og það sé ekki hægt að tala við Pútín en samt á að semja, og ég skil þetta ekki upp við mátti ekkert ræða mála, átti bara sigur á vígvellinu, nú skammast yfir því að fá ekki vopnahlé. Það all svona heildar hugsun og langtíma hugsun, hún virðist vanta í þetta. Það er líka ólík sjónarmið í löndunum. Finnland hafa náttúrulega alltaf byggt upp sínar varnir með það í huga að þeir yrðu að standa einir til þess að geta varið landið, og kannski eina landið í Evrópu sem hefur verið með þá hugsun í öryggismálum, og það bara byggir á þeirra sögu og þeirra óvinnum í seinni heimsstyrjöldinni. En aðeins að Marco Rubio, að því að hann með svona ákveði erindi, hann talar sameiginlega arfleið Bandaríkjanna og Evrópu, talar svona vesturveldin í svona löngum tíma. Það inni verið þeirra bara nýlöndutíminn sem hann lítur á sem svona góðan tíma, það sem að Vesturlönd með yfirburðum sínum gátu drottnað yfir heiminum. Að ef að Evrópa til í að koma í þetta svipaða slóð og Trump-stjórnin hefur gert í Bandaríkjunum, sem að stundum hefur verið töluð sem svona karllæga, hvíta, kristna yfirburðahyggju, að þá getum við orðið bandamenn, en að öðru kosti sé ákveðin svona vá fyrir dyrum í Evrópu. Þetta eiginlega nákvæmlega sömu skilaboðinu voru fyrir árið síðan hjá varaforsetunum. Þetta nákvæmlega sömu skilaboðinu eru í þjóðaröryggisstefnu Bandaríkjanna, og hann eiginlega bara endurtekur þetta, en af því hann var ekki eins ruddarlegur og aðrir, að þá heyrist manni svona viðbröðin vera svona annars vegar, já það má nú vinna með þetta og við erum ekki alveg að missa Bandaríkin frá okkur, yfir í það að segja að þetta er eiginlega ekki hægt að beygja sig undir þetta, svona fyrir eftir í því svona hvar viðbröðin eru, svona kannski á sviðinu og í ræðunum, að þá var svona gefið undir fótinn að við yrðum að halda upp einhverju sambandi við Bandaríkin þótt að vera orðin svolítið skrítin, en svo heyrir maður að svona þegar fólk að túlka þetta svona í skrifum og fréttaskýringum, að þá þetta eiginlega skilaboðin frá Trump-ríkisstjórninni, að við værum til í það að eiga Evrópu sem bandamann og vin, ef að til dæmis Alternative for Deutschland stjórnar í Þýskalandi og Le Pen í Frakklandi og Reform í Bretlandi. Þannig ég meina skilaboðin eiginlega þannig. Já, það er verið að tala um eitthvað svona gildi, og það er náttúrulega til kristin álfa, það er líka vísað í það, og það hefur náttúrulega verið miklu fólksflutningar frá Miðausturlöndum inn í Evrópu sem að Bandaríkin líta á sem ákveðna ógn, því að við vitum það að Bandaríkin í endalausum styrjöldum í þeim heimshluta, og hluta til þessi straumur innflutnings fólk sem hefur verið að flæða inn í Evrópu vegnast endalausa styrjalda í Miðausturlöndum. Og jú, það verið að tala um einhver svona gildi, en samt sem áður þá er það þannig að Evrópa verður að hún verður að fylgja Bandaríkjunum, það er að segja taka þátt í stórveldassamkeppninni við Kína, vera Bandaríkjan megin, kaupa vopn frá Bandaríkjunum. Þannig að það er alveg ljóst með þetta, þá er Evrópa getur minna sjálfstæð utanríkisstefnu. Ég get ekki séð það. Það er það sem er svo skrítið, Ilmar, það er svo skrítið að meðan að Bandaríkin borguðu brúsan í öryggismálum, að þá var Evrópa ekki með sjálfstæð öryggisstefnu og bara elti Bandaríkin. Nú er hugmyndin að Evrópa borgi fyrir sig, af hverju á hún þá samt að halda áfram að vera með öryggisstefnu Bandaríkina? Já, þetta er alveg rétt það sem þú segir, því að þegar ég var að vinna í NATO málum fyrir mörgum árum, fyrir aldamót, frá 95-99, þá var það þannig að Bandaríkin borguðu allan brúsann, og mörg lönd voru undir þessum 2% þá voru, og þá var eiginlega samstæðan það að Bandaríkin réðu eiginlega öll að því þeir borguðu mest af þessu, og Bandaríkin voru til í að borga
Bandaríkin voru til í að þennan leika því þau borguðu meira og þá réðu þau öllu. Núna eins og þú segir, á Evrópa að fara að bera upp 5% af verkefnaðarframleiðslu sem flest Evrópuríki ráða ekkert við og mun aldrei geta gert, það reyndir á að gerast á 10 árum. Ég held að, mér skilst að Bandaríkin sjálf ekki að fara í 5% af verkefnaðarframleiðslu, þau eru kannski 3,5% af verkefnaðarframleiðslu, en þá eru reiknað þeir búin að borga svo lengi. En þau vilja samt sem áður, að Evrópa beri uppi NATO að mjög miklu leyti og þannig að Bandaríkin getur fært sig meira til Asíu og væntanlega þeirna á norðurslóðir og einbeitt sér meira á heimaslóðum í Suður-Ameríku eins og við sáum í Venezuela. Evrópa beri þetta upp en eigi samt sem áður, ef hún vill vera áfram bandamaður Bandaríkjanna, þá verður hún að sitja og standa eins og Bandaríkin segja. Það er það sem maður verður var við og eitt af því sem var nefnt sendi herra Bandaríkjanna Sameinuðu þjóðanna var í pallborðinu með Kaja Kallas, öryggismálastjóra Evrópusambandsins, öryggismálastjóra Evrópusambandsins. Þá var það líka nefnt að Bandaríkin skuldar $38 triljónir og þetta er ekki lengur sjálfbært þetta mál og að geta haldið þessu uppi því að skuldirnar eru orðnar svo miklar. Og svo er skilaboðið til Evrópu, þið hafa verið að eyða ykkar peningum í velferðarmál og haldið byggur svona öryggisneti fyrir ykkar ríkisborgara í staðins að kaupa vopn. Og svo er líka skilaboðið að það á að minnka þróunaraðstoð. Trump lagði niður USAID sem var þróunarsamvinnustofnun Bandaríkjanna og Evrópusambandið hefur alltaf borgað mun meira til þróunarmála á mann heldur en Bandaríkin. En nú á að leggja það niður, þannig að velferðarmál, allt sem er kallað public welfare, það er sérstaklega nefnt, það kom út skýrsla frá National Defense Strategy frá varnarmálaráðuneytinu 23. janúar á þessu ári og þá er einmitt gagnrýnt að Evrópa sé að hugsa public welfare sem er almennt velferðarkerfi sem Evrópa er með og er þekkt fyrir. Evrópa er með stigakerfi, skattkerfi og velferðarkerfi sem að núna er að vera ósjálfbær vegna aldurs Evrópúa að unga fólki sem á að halda þessu uppi, því er alltaf að fækka og þeim sem þurfa að þiggja aðstoð, eldra fólki sem þarf meiri heilbrigðisþjónustu og eftirlaun er alltaf að fjölga, þannig að kerfin er að vera ósjálfbær og það er kannski ein ástæðan fyrir því að það er þessi hægri sveifla en svo í Evrópu, en svo líka þegar að bætist líka við að þessi auknu útgildir hermála sem eru alveg gríðarlega mikil í samhengi við Ísland myndi þetta vera svo mikið að þetta er eins og allt íslenska heilbrigðiskerfi í heilu lagi, öll sjúkrásin sem þetta betur kostið, við ætlum að vera í 5% af landsframleiðslu. Þannig að þetta er skilabúið, það er þessi vopna uppbygging og að það þýðir ekkert að tala við neinn, það þýðir ekkert að tala við Pútín, því hann vill endurreisa Sovétríkin og allt þetta. Það er verið að leggja niður velferðarkerfin, það er verið að hætta þróunarsamvinnu við fátækustu ríki heimsins og setja þessa peninga í hergagnuppbyggingu, hergagnina, en það út af því sem mun ekki duga og þetta er ósjálfbært og þannig að maður skilur ekki alveg hvað er í gangi þarna og svo í Davos talaði kanslari Þýskalands sem þetta er að gera mikla breytingar í Evrópu, var til samkeppnisstöðu Evrópu og hraðar breytingar og við vitum það að komið 27 lönd í kringum borðið þá er allt annað sem einkennir þær viðræðilegri hraði. Þetta gengur allt mjög illa. Svo vilja allir kringum borðið fá fingraför sína á reglugerðir og lög sem verður að setja og geta sagt að það haft einhver áhrif og en það sagði kanslari Þýskalands að Evrópa er búin að setja heimsmet í reglugerð og lagabákni sem kæfði samkeppni og kæfði raunverulega uppbyggingu innar í Evrópu og er að flæma innan í burtu. Það er alls konar vandamál sem þarna er verið að stríða. Svo náttúrulega erum við líka með það að helstu lönd Evrópu, Bretland er með forsætisráðherra sem stendur mjög höllum fæti. Frakkland er með forsætisráðherra sem er að detta út á næsta ári. Þýskaland er með óvinsælan leiðtoga, eða kanslara Þýskalands, óvinsælan, sem er með samsteypustjórn og það sem er erfitt að taka ákvarðanir. Þannig að Evrópa stendur fram fyrir alls konar áskorunum og svo eru aðrir eins og Macron sem er að hætta næsta ári sem forseti, bara kosningaldi í maí, að hann vil tala sameiginlegan hér og svo er varnarmálastjóri í Evrópusambandsins sem er frá Litáen
Hann vill taka upp 100.000 manna sameiginlegan her Evrópusambandsins, sem sameiginlegur her, sem á að vera bara tilbúin alltaf 100.000 manns. Þannig að menn tala sitt á hvað, þetta engin samstaða og svo náttúrulega veltiði maður fyrir sér, við eigum að fara að kjósa aðild að Evrópusambandinu á næsta ári, ekki seinna en á næsta ári og það það sem margir sem vilja fara inn í Evrópusambandinu með heiðursmanni, allavega Viðreisn og svo Samfylkingin. En maður heyrir ekki talað það, erum við tilbúin að fara inn í þennan pakka og þó að við höfum fengið undanþágu 1949 frá því að vera með her og vera herlaust land. Ég get ekki séð það að við fáum það í Evrópusambandinu og þar var að tala það, þessi lönd sem eru alveg onni í Rússlandi, eins og Eystrasaltsríkin, þau vilja ekkert annað en bara sameiginlegan her Evrópusambandsins. Það líka vegna þess að bandalag eins og NATO byggir á trausti og það traust mjög mikið laskað. Article 5 eða 15 grein, hún byggir bara á trausti, þú bara treystir á að það sé brugðist við. Jafnvel þó að orðalag þessara greinar sé mjög óljóst. En það traust að miklu leyti bara horfið. Núna, það farið, það við tekin algjör óvissa. Og þá heyrir maður að Eystrasaltsríkin sem alltaf tölu alltaf fyrir samstarfi Bandaríkin og NATO núna farin að tala sameiginlegan her Evrópusambandsins. Maður heyrði svona ólík viðbrögð við stöðunni gagnvart Bandaríkjunum. Til dæmis Ursula von der Leyen, hún var að tala að Evrópa þyrfti að hafa svona öryggi bara á vefnum. Þá var líklega að segja að Evrópa þyrfti að vera frjáls gagnvart stóru bandarísku netfyrirtækjunum. Forsætisráðherra Danmerkur lagði áherslu á það að það var ekkert búið að leysa Grænlandsmálið, það var bara langt í frá. Þannig að menn mættu ekki svona skauta fram með því eins og það væri eitthvað svona þýða í samskiptunum við Bandaríkin. Svo það annað að Bandaríkin virðist alltaf skilgreina Kína sem sinn svona höfuðandstæðing í heimsmálunum. Og það bara rúta allra leiðtoga Evrópu til Kína að reyna að búa til einhverja samninga og viðskipti við Kína. Þannig að þetta svona mjög óljóst. Það eftir að draga einhverja svona sérstakar línur í því hvað raunverulega að gerast í Evrópu. Hvort að Evrópa sé að treysta á það að þessi hægt að vinna með Bandaríkjunum og þurfa bara að kaupa bandaríksvopn og að verða einhvern veginn undir einhverju öryggisreglu Bandaríkjana og að framfylgja utanríkisstefnu Bandaríkjana. En svo á móti kemur svona ýmismerki þess að hluti af sjálfstæði Evrópu verður það að vera með sjálfstæði gagnvart Bandaríkjunum. Já, það eru til dæmis passir það Kanada, passir til Frakklands, Þjóðverjarnir, þessi lönd eru farin að fara til Kína í ferðir til að kanna möguleika á meiri viðskiptum. Forseti Frakklands hefur sagt að fjárfesting frá Kína verið velkomin. Bandaríkin hafa algjörlega mótið því. Já. Bandaríkin hafa barist gegn því að Kínverjar fjárfesti í Evrópu, sérstaklega í hátækni. Þannig að þessi lönd eru farin að tala við Þjóðverjar hafa að tala með meira samstarf við BRICS-löndin sem eru lönd sem eru undir forystu Kína, sem eru í annarri heimsmynd, BRICS og þessi lönd sem eru starfa með Rússlandi og undir Kína, það farið að líta á það að tala meiri viðskipti við Indland sem í viðskipti við Rússland og hefur vakið mikla úlfúð í Bretlandi, í Evrópu og Bandaríkjunum. Tala meiri viðskipti við þá, meiri viðskipti við Brasilíu og svo framvegis og að taka við fjárfestingu frá Kína. Allt þetta mun mæta hörðum viðbrögðum í Bandaríkjunum. Það er að segja öll til dæmis að kom hótun beint frá Donald Trump leið og forsætisráðherra Kanada fór til Kína að ætla að gera fríverslunarsamninga. Þá eru þið refsiaðgerðir gegn Kanada. En það verður spenna framöndan. Evrópa er klemmt þarna á milli. Sjá það að þau þurfa að auka sín viðskipti og tryggja viðskipti annars staðar vegna tollastefnu og vegna bara óvissu vegna Bandaríkjanna. Það er mikill óstöðuleiki og bara traustið það er sem óljós hvort þetta treysta Bandaríkjunum lengur. Það er bara við skiptum stefnu svo oft og þannig að það er ákveðið vandi. Svo náttúrulega var þessi tæknimál sem þú nefndir, tæknirissa í Bandaríkjunum. Það náttúrulega NATO
sáttmálinn tekur ekki á ýmsum málum sem varða tæknimál vegna þess að þessi tækni var ekki til þegar að 49 þegar sáttmálinn var gerður, þannig að margt sem vantar inn í NATO. Þannig í sjálfu sér eðlilegt að ríki vinni saman í tæknimálum og ég sé ekkert að því að við Íslendingar gegnum samninginn með Evrópska efnahagssvæðið og fundi við Evrópusambandið að við séum að tala við þá slíka hluti. Þú nefndi Grænland, að það sé þýða, það er óvissa með Grænland og maður bara velti fyrir sér þegar að maður sér þessa strandleiki Rússa, þeir hafa verið að fjárfesta mikið í höfnum og alls konar, það er töluvert mikið fjárfesting, bæði viðskiptalegs eðlis en líka hernaðarlegs eðlis eftir allri lengjunni með Rússlandi, það sem er North-East Passage, það er mikið fjárfesting og mikla siglingar og þar eru Kínverjar að leggja áherslu á að samvinni við Rússana sem er eðlilegt því þeir eru stærsta útflutningsland í heiminum, langstærsta útflutningsland í öllum heiminum og þeir eru háðir siglingaleiðum og þetta er mjög mikið mál fyrir Kína að komast þessa leið. Hins vegar er Northwest Passage sem liggur af Alaska, Grænlandi og Danmörku, það er eftir sem ég skilst bara miklu minni fjárfesting, vantar hafnir, vantar alla aðstöðu til þess að sé hægt að vera með flutninga þessa leið og ef að Bandaríkin ætla sér að fara í einhverja mikla fjárfestingu þarna, við vitum það Danmörk hefur ekki enga fjárhagslega burði til að fara í mikla fjárfestingu fyrir hönd Grænlands, Kanada hefur mjög takmarkaða burði, þetta er 1/8 af stærð hagkerfis Bandaríkjanna ef ekki minna. Bandaríkin hafa Alaska megin möguleika, en ef að Bandaríkin ætla að fjárfesta þarna fyrir 100 milljarða eða trilljón eða meira, þá skil ég Bandaríkin að þau vilja hafa ykkur af stjórnaði sem þetta er að gerast og ég held að þegar að það sem gerist með Grænland, þegar að Bandaríkin er orðin hrædd að missa tökin á norðurslóðum og þessu svæði sem er Norður-Ameríka, missa tökin á því alveg og missa og verið miklu veikara stöðu en Kína og Rússland, að þá verður ákveðin hræðsla. Stórveldi eru þannig og Bandaríkin eru stórveldi og það verður ákveðin ótti við að verða undir þarna á þessu svæði og þá eru alþjóðalög og alþjóðastofnanir og siðferðileg álefni þau víkja fyrir þessari samkeppni og að ná valda jafnvægi og að því leyti skil ég Bandaríkin og ég sé ekki að segja það að Bandaríkin eigi að taka við Grænland með valdi og slíkt, ég er ekki að segja það en ég er bara að segja það að viðbrögð Bandaríkjanna og þessi ótti sem er núna við miklu meira heldur en það var því við vitum það að Truman forseti Bandaríkjanna á tími seinni heimsstyrjaldarinnar eftir seinni heimsstyrjaldarinnar vildi kaupa Grænland og það er ennþá lengra aftur í tíman að forseti Bandaríkjanna vildi kaupa Grænland en núna er þetta orðið miklu heitara mál bæði vegna siglingaleiðanna og líka vegna auðlinda og að það er alveg klárt að svo kallar Northwest Passage sem að Bandaríkin, Kanada og Danmörk ráða yfir, það þarf að þróa þarna mikla innviði og spurningin er svo, eru Bandaríkin tilbúin að fara í mikla innviða fjárfestingu í löndum þar sem að fjárfestingin raunverulega væri í eign annarra landa. Ég veit ekki hvernig það ætla að leysa það, en það er alveg ljóst að það getur vel verið að í dag eða á morgun þá skiptir þetta kannski ekki svo miklu máli en á næstu 10, 15, 20 árum, 30 árum, þá verður þetta stórum mál hvernig þessu svæði hefur verið stjórnað og ég skil vel út frá stórveldasjónarmiðum Bandaríkjanna að þetta er mjög viðkvæmt mál og erfitt mál. Ég skil líka Danina náttúrulega að það þarf að virða þeirra landamæri og svo framvegis og það þarf að virða rétt Grænlendinga. Þess vegna hefði maður haldið það að eins og með Ísland að þá hafa Bandaríkin aðgang á Íslandi og að Grænland lýsti því sjálfstæði og væru síðan með tvíhliða varnarsamningu Bandaríkin og öryggismál Grænlands væru í raunverulega höndum Bandaríkin. Það finnst þetta til lengri tíma langa eðlilegt en það finnst mér að Grænland þurfi að það fyrst að hugsa út frá hagsmunum Grænlands. En þessi spenna er þarna áfram og hún verður þarna áfram og ég held þessi rétti að hún er hvergi nærri horfin. Nei, það er þessu er ekki lokið en maður þurfti kannski að fara að reyna að meta það að það er náttúrulega leiðin í gegnum Íshafið yfir Rússland
styttir leiðina frá Kína til Evrópu og sleppir þarna svolítið erfiðum átakasvæðum sem að getur verið. Það var gott fyrir sjálfsjórnur í Kína, það verið gott að hafa þá leið líka til að upp á að hlaupa. En maður kannski sér það ekki alveg að sama hinum megin að hvaða leiðir þetta sem þetta styttir, því að leiðin frá Kína til Bandaríkjanna, þú þarft ekki að fara þarna norður fyrir til þess, þannig að þetta væri þá leiðin frá Kína og Asíu, það náttúrulega fleiri lönd en við tala stundum svona um Kína, en við erum að tala um Malasíu, Indonésiu og alls konar lönd sem eru mjög vaxandi þarna, sem eru í viðskiptum út allan heim, að það væri þá fyrst og fremst Suðaustur Asía sem væri þá tengd við Evrópu, sem að væri. Já, þessi siglingaleið sem Kínverjar hafa mestar áhyggjur af, það er svo kallar Malakka-streit sem er á milli Malasíu og Indonésiu. Og ef að þeirri leiðir er lokað, þá myndi til dæmis Kína ekki komast lengur í Persaflóan, nema bara landleiðina. Ef að Indland og Bandaríkin, Malasíu og Indonésiu myndu loka Malakka-streit út vegna deilina við Kína, og Kína er að þjarma að ASEAN-löndunum, að þjarma sérstaklega Filippseyjum, Víetnam og Malasía er orðið mjög þreytt út af Suður-Kínahafi. Malasía, Víetnam og Filippseyjar eru í deilum við Kína út af Suður-Kínahafi og Indónesía dregst inn í þetta líka þó hún sé ekki með aðgang á Suður-Kínahafi. Og ef að það verða deilurnar harðna við Kína, þá gætu þessi lönd tekið sér saman og loka þessari leið fyrir Kína og þá kemst Kína ekki í Persaflóan og mesta olíu Kína kemur frá Íran, Persaflóan. Það eru þessi lönd Íran, Kúvait og þessi lönd Sádi-Arabía. Og komast þeir ekki lengur í olíuflutningar myndu stöðvast í Kína og Kína myndi hægja mjög á hagkerfinu þeim fljótlega ef það myndi missa þessa siglingaleið. Þeir geta komist þarna á norðanmegin og fengi olíu líka frá Rússlandi, en fyrir þá er þetta mikið hagsmunamál. Svo eru Austur-Asíulöndin, þau hafa líka áhuga á þessum siglingaleiðum vegna þess að þau eru þeirra efnahagsmódel hefur alltaf, sem er ólíkt Afríku og Suður-Ameríku, hefur alltaf byggst á útflutningi. Þannig að siglingaleiðir fyrir ódýrari siglingaleiðir fyrir þær eru skipta sköpum. Þannig að fyrir þær að komast þessa leið líka skiptir máli og eins og bendir á Indónesía, þetta er 300 miljónar land hér uppir og er gríðarlega mikill hagvöxtur þarna. Indónesía getur 5. stærsta hagkerfi í heiminum innan ekki svo langs tíma. Þannig að þessi lönd eru öll að horfa á Víetnam er núna í miklum vexti. Þessi lönd eru öll að horfa á siglingaleiðin og möguleika, en eins og staðan í dag þá er þetta aðalega Kína og sem er í samstarfi við Rússland. Og þannig að þetta er svona hagsmunamál, sem náttúrulega er líka hagsmunamál fyrir Bandaríkin sem eru náttúrulega Bandaríkin í viðskiptum við Austur-Asíulöndin fram og tilbaka. Það eru mikil viðskipti milli ASEAN-landana og Bandaríkjanna í dag. Þannig að það er líka hagsmunamál fyrir þá. En það er þennan rétti að fyrir Kína er þetta bara ekki hagsmunamál, þetta er bara lífsspörsmál, bara að halda hagkerfinu gangandi að opna fleiri siglingaleiðir. Og þeir eru reyna að styrkja sig varðandi flutninga á landi, til dæmis að það er mjög náið samband núna milli Pakistan, sem er stórt land, 240 milljónir manna, sem er stöðugum deilum við Indland, en Kínverjar eru að leggja veg þvert yfir Pakistan til að komast fram hjá þessum Malakka-streit sem við erum vorum að tala um, sem er milli Indónesíu og Malasíu, og þá eru þeir að reyna að opna alla leiðir, leiðir á landi, bæði járnbrautir og vegi, en hins vegar er það þannig að langt mest af flutningum Kína varandi þeirra útflutning það fer í gegnum fyrir á sjó. Já, og það sýnir kannski alvöruna á baku þetta. Það sýnir alvöruna á baku þetta ef að fólk verður áhuga, þá getur það bara yfir á netið og googlað plönum skipaskurði sem að liggja í gegnum Kaspíahafið út í Svartahafið. Þar eru svona, ég veit ekki, þetta er svolítið framtíðamúsík, en þar eru Kínverjar að skoða möguleika á því að opna gríðarlegt skipaskurðasystem sem að myndi fara þá úr Svartahafinu yfir og þar er nóg af olíu yfir til Kína. Þannig að þetta er alvöru mál fyrir Kínverja að opna nýja skipaskurð. Svo líka er annað og líka því ég var í Bangkok núna nýlega í rannsóknarleyfi, að þar hafa Kínverjar sýnt því áhuga, þú veist ekki, Tæland er í laginu, þetta er svona svo rani, þetta er svona mjótt, suðurhlutin af því,
að grafa þar í gegn skurð til þess að komast fram hjá Malakastrait, þá bara hreinlega bara í gegnum Tæland. Og það eitthvað sem að yfirvöld þar hafa verið að tala og með Kína, og það náttúrulega ábáslega stór fjárfesting og Kínverjar hafa talað að vilja gera þetta. Þá náttúrulega vakna sjónarmið hjá Tælandi, þetta dýr fjárfesting, þau myndu þurfa að taka mikið af svo að láni. Þeir vera að skipta landinu í tvennt og suðurhlutin, þetta eru aðalega múslimar sem búa þarna, þetta er viðkvæmt svæði pólitískt, en það er alls konar í gangi og það er búið að tala þetta í mörg ár, að grafa þetta skipaskurði í gegn og þetta snýst siglingarleiðir og þetta eru allt saman mjög viðkvæm svæði og þannig að þetta er í gangi og þess vegna skil ég sjónarmið Trump að vilja tryggja stöðu Bandaríkjanna á norðurslóðum, alveg eins og hann er að reyna að tryggja stöðu Bandaríkjanna í Asíu með því að við erum með ógus sem eru Bretland, Bandaríkin og Ástralía í bandalagi saman og síðan er hann með Quad, það sem er Japan, Indland, Ástralía og Bandaríkin. Þannig að það hefur verið að mynda alls konar bandalag til að styrkja stöðuna og þetta er náttúrulega miskunnuleg samkeppni og það er það sem að gerist þegar komin svona ótti og við erum komin eitt margpóla heim, það sem eru 3 stórveldi, jafnvel 4 þegar Indland kannski fyrir að teljast líka vera stórveldi, að þá verður þetta miklu harðari barátta og við erum að sjá þetta líka út af siglingarleiðum. Hörðu, það er eitt inn í lokina því að ég ætla að enda bara á Marco Rubio. Þessi svona erindi að Evrópa þarf eiginlega að verða eins og við til þess að við getum unnið með henni. Ég meina þegar maður að horfa á þróunina innanlands í Bandaríkjunum að þá er það náttúrulega vopnað útlendingaeftirlit sem er að ferðast borgin og bæinn og ríðst inn á veitingastæði til þess að henda út fólkinu sem er að vaska upp. Þetta er eiginlega skilaboðin að þið þurfið að fara þessa leið ef þið ætli ekki að enda í síðmenningarlegu hruni held ég að orðalagið sé. Hvaða áhrif heldur þetta hafi á pólitíkin í Evrópu þar sem að Bandaríkin koma eiginlega með skilaboð inn í stjórnmál Evrópu sem eru kannski ekki svo ólík skilaboðum Rússa að hvaða flokka við eigum að kjósa til þess að Evrópa lifi af í þessum breytta heimi. Já, ég hugsa að þú vitir nú meira þetta val heldur en ég, en allavega, þú sást að Marco Rubio var núna í Ungverjalandi og Ungverjaland hefur viljað loka sínu landamærum og það er svona hægri flokkur með mjög harða útlendingastefnu og þeir landamæri í Schengen eru við Ungverjaland og þeir hafa verið mjög íhaldsamir og auðvitað þarf að taka á þessum málum í Evrópu að fólk eins og í Þýskalandi og í Svíþjóð, það sem eru komin Svíþjóð sérstaklega vandamál með glæpi og annað, að það náttúrulega, það skiptir máli fyrir Evrópu að fá inn fólk. En trúir þú því, Hilmar, má ég spyrja það einu, trúir þú því að glæpir í Svíþjóð séu afleiðing innflytjendastefnu? Trúir þú Trump að glæpir í Bandaríkjunum séu fyrst og fremst innflytjendur, glæpalýður sem hefur hleypt út úr fangelsum annar landa sem breiðist yfir Bandaríkin og ef við hendum þessu fólki út þá verður engin glæpiframdir í Bandaríkjunum? Trúir þessu? Nei, yfirgnæfandi meirihluti fólk sem kemur inn í Evrópu og Bandaríkin er fólk sem að skilar jákvæðum framlagi til þjóðfélagsins. En það skiptir það máli að það verði ekki til slömm og alls konar útkjálkar sem eru úr sambandi við þjóðfélagið í löndum. Og Bandaríkin Bandaríkin sjálf eru samfélag innflytjenda. Þeir hafa immigrant culture og þeir hafa Bandaríkin hafa verið mjög lægin og meira lægnar en Evrópa að ná saman fólki úr mjög ólíkum þjóðfélögum og búa til þjóðfélag, því þetta er allt saman, ægir öllu saman. Ég búið í Bandaríkjunum í 10 ár. Það ægir öllu saman, ólíkum trúflokkum, ólíkum samfélögum og fólk frá ólíkum uppruna og það sem hefur styrkt Bandaríkin er það að þau eru með voru allavega eru með bestu háskólinn í heiminum, hafa getað dregið að hæfileika fólk allstaðar að heiminum. En Hilmar, það er líka í Bandaríkjunum, það er líka í Bandaríkjunum stórveldið sem það er. Það er líka í Bandaríkjunum sem hefur haft svona vasa þar sem að fólk af sama uppruna, ég veit ekki, ég ætla ekki að segja rotta sig saman, en þú ert með Chinatown
í bæði á vesturströndinni og austurströndinni, þú ert með litlu Ítalíu, þú ert með gríst hverfi inn í Brooklyn og þannig að það bara í sögu Bandaríkjanna eru dæmi að þú veist þetta, ég meina skaðinn af þessu ekkert stórkostlegur, þetta sé það þannig að síðustu innflytjendurnir eru oft mest í glæpunum vegna þess að þeir eru mest á jaðri samfélagsins og þannig var það í New York að einu sinni voru þetta Írar og svo voru þetta Gyðingar og svo voru þetta Ítalir og svo voru þetta fólk frá Karibahafinu og svo voru þetta kannski Sómalar og guð má vita hvað. Þannig að þessi svona hugmynd að við séum einhvern veginn höll á bjarginu, að því að það verið að tala um kristin viðhorf og kristin viðhorf í kringu Trump-stjórnin eru náttúrulega evangelísk suðuríkja kirkja sem að trúir einhvern veginn á að við séum borgin á bjarginu og erum umsetin af einhverjum andstæðingu sem að grafa undan okkur. Raunverulega er ráðamenn í Bandaríkjunum að koma til Evrópu og biðja okkur að taka upp þessa hugmyndafræði sem að mér finnst svolítið skrítið sko. Ég sé ekki alveg hvar viðtökurnar eiga að vera. Já, sko, en ef þú tala um Kína hverfi, til dæmis í New York eða í San Francisco eða í London, þá er þetta iðandi af lífi og þetta fólk er þekkt eða það var sama hvar sem heima, þetta er iðandi af lífi, þetta er gríðarlega mikið viðskipti, þetta er friðsamt fólk sem er mjög vinnusamt og það er ekkert af því, þetta er ekki slömm. Ekki heldur Afríku hverfið sem er í París eða þú veist, þar er líka komið indverska götur. Ekkert endilega, það tengist ekkert því. En það þarf samt sem áður að vera, sko þegar erum að taka inn fólk, þannig að þarf að vera einhvers konar kerfi og þannig að Schengen var búið til á sínum tíma til þess að fylgjast með hverjir er að koma, hverja erinda. Og þegar ég var gestaprófessor í Aþenu fyrir nokkrum árum, þá var það bara þannig að það gekk bara stjórnlaust fólk inn í, kom bara fótgangandi inn á Schengensvæðið án eiginlega nokkurs eftirlits inn í Grikkland og var svo með það í huga að komast norður og þá, ef maður talaði við sem þessu fólki, þá var hugmyndin svo að við getum komist að það er meiri félagsleg réttindi og við viljum komast í það. Það er alveg, og mikið af þessu fólki er bara gagnlegi þegnar og Evrópa er að eldast og hún þarf að taka inn innflytjendur. Þessi Bandaríkin, sko ef Bandaríkin ætla að halda sínum stöðustu stórveldi í heiminum með Kína, að því Kína er 4 sinnum fjölmennir eða eitthvað svoleiðis, þá verða þeir að halda áfram að taka inn mikið magna innflytjendur. Þeir verða að gera það, ef þeir ætla að halda sinni stöðu. Ef þeir gera það ekki, þá tapa þeir sinni stöðu. Það er ákveðið bakslag út af Trump, því hann er svona gengur á langt í þessu. En þeir verða að gera þetta, eins með Evrópa er að eldast, velferðarkerfin hjá okkur eru ósjálfbær ef við náum ekki að taka inn yngra fólk og vera lækka með eða halda velferðarkerfinu lágum og vera með mikið af ungu fólki sem er að vinna og greiða skatta til þess að halda uppi fólki sem er komin eftir eða þarf meira á heilbrigðiskerfinu að halda. Það verður að gerast, en auðvitað þarf að gera það á einhvern hátt þannig að það sé friður. Ég meina að fólk geti bara komið frá Miðausturlöndum, fólk sem er kannski hver sem er og gengi bara inn á Schengensvæðið alveg alveg síðan nokkuð eftirlit, það held ég að sé ekki rétt nálgun. En mín tilfinning var það í Grikklandi að landamærin voru bara galopin og það þarf að vera einhvers konar stjórn á þessu og Bandaríkin til dæmis hafa verið að fá mikið af hæfileika fólki inn sem hafa bara verið hleypt inn í bandaríska háskóla og verið svo bandaríski þegnar og Evrópa hefur líka góða menntastofnanir og Evrópa þarf líka að geta tekið á móti þessu fólki og komið því inn í samfélögin. Þannig að það er náttúrulega mjög flókið mál. En Já, en þegar að Mark Rubio og félagar eru að koma til þegar Mark Rubio og félagar eru að koma til Evrópu og segja að þeir verða að gera eitthvað, þá stillaður upp einhverju svona fáránlegri hugmyndum og opin landamæri þar sem að innflytjendur bara flæða yfir allt eða það að vera með vopna útlendinga eftirlit sem að er að handtaka fólk vegna þess að það talar með reim eða er öðru svo litin. Þú veist, þetta er ekki, við búum ekki við í heimi þar sem þetta eru valkostirnir, sko. Nei, og það við erum að fá, ég meina til dæmis fá fólk frá Asíulöndum inn í þessi inn í Evrópu. Það er alls konar fólk sem við erum að fá inn í Evrópu sem er mjög gagnlegir þegnar og nauðsynlegir þegnar og verða hluta af samfélaginu og svo framvegis og geta starfað í samfélaginu. En svo eru líka til
svæði það sem að verða einhvers konar slömm sem út úr tengslum við allt. Það er eitthvað sem er ekki endilega sök innflytjendana bara, það er líka þjóðfélögin þurfa að geta tekið á móti fólki og veitt í réttan stuðning og stuðla að því það verið gagnlegir þegnar. En ég meina það er alveg ljóst að Bandaríkin hafa orðið stórveldi sem þeir eru vegna innflytjenda. Það er kannski eitthvað sem Trump hefur ekki, hann sé sjálfur innflytjandi, hann er frá Skotlandi, upprunnin frá Skotlandi og Þýskalandi, en ég meina ég held samt sem áður að Schengen-svæðið þannig, það eru Schengen-landamæri og það er ákveðna reglur það hverju fara inn á Schengen-svæðið og það þarf að framfylgja þeim. Það hefur alltaf verið, það er svo erfitt að komast inn á Schengen að ég hef verið í Afríku þar sem að barirnir heita Schengen sem er eiginlega bara eins og að heiti paradís eða eitthvað. Það er svo erfitt að komast inn á Schengen að það er talað það eins og að sé bara gullna liðið. Og það segir allir sem hafa farið og ferðast heiminn og verið í flugstöðum og séð hvernig landamæraeftirlitið er að taka út fólk sem er dökkt á litin eða lítur út eins og séð frá Miðausturlöndum. Það er bara sá sem heldur að séu opin landamæri í Evrópu, hann er bara, ég veit ekki hvað hann er bara búin að vera fastur í Dýrafirði í 50 ár. Nei, ég var í Aþenu og ég bara hitti fólk sem hefði bara farið fótgangandi frá löndum eins og Pakistan og slíkum löndum bara fótgangandi inn í Evrópu. Hins vegar sem háskólaprófessor þá veit ég það að ég hef alveg lent í því að vilja fá nemendur, afburða nemendur inn í háskólann á Akureyri og frá Asíu eða einhverjum löndum sem eru bara fólk sem hafa sér er þá fólk. Þá er það rétt, það er mjög erfitt að fá fara í gegnum alla pappísvinnuna og það er ákveðin galli. Þannig að það er eitthvað sem Bandaríkin hafa verið, ég lærði sjálfur í Bandaríkjunum og það var tölvur pappísvinna í kringum það, ég tók bæði Masters of Doctor í Bandaríkjunum og þarna var maður að hitta fólk úr öllum heimsóknum og það hefði farið í gegnum ákveðin kerfi og síðan blómstraði margt þetta fólk í Bandaríkjunum. En ég er alveg sammála því að það er varðandi að fá inn afburða fólk inn í Evrópu, inn í háskólana, þá hlýtt sem ég hef þekkja þess, að það er allt of flókið og erfitt að mínum dómi, mikið skrifstofu bátt í kringu það og er ekki hagkvæmt fyrir Evrópu. En ég hins vegar sem ég sá í Grikklandi, mér fannst það ekki vera æskilegt að fólk geti bara komið fótgangandi hvaðan sem var og farið inn í Grikklands og haldið svo norður. Það þurfa að vera einhverjar reglur og svo þurfa þessi lönd líka að geta tekið á móti þessu fólki og veitt í þann stuðning sem það þarf til þess að verði hluti af samfélaginu. Og svo þarf kannski að draga úr stríðsátökum og árásum inn í þessi lönd sem að valda gríðarlegu flóttamannastraumi þar sem að fólk er bara að reyna að bjarga lífi sínu á flótta. Já, það er svolítið mótsagnakennt þegar Bandaríkin er að gagnrýna Evrópu fyrir þetta vegna þess að stór hluti af þessu fólki er að flýja átök sem að Vesturlönd og þá ekki síst Bandaríkin hafa tekið þátt í. Ólögleg innrásin í Írak 2003, stríð í Afganistan sem stóð í 20 ár, stríð í Líbíu og svo getur haldið áfram. Þetta fólk er að flýja og bara flýja dauðan og auðvitað þarf þetta fólk að fá einhver stuðning en það þurfa að vera einhver kerfi til að taka á móti þessu fólki. Og það er að síðan að segja, en ég meina langt mest af þessu fólki býst ég við. Ég meina, ef við tökum Ísland, 18% af Íslendingum eru útlendingar. Þannig að og við vitum mikið fólk frá Póllandi, þetta er fólk sem er að halda upp í sjávarútvegi hjá okkur á miklu leyti, ferðamannaþjónustinu og svo framvegis. Þannig langt mest af þessu eru mjög gagnlegir þegnar sem við þurfum á að halda. Herðu Hilmar, takk fyrir að taka síman hérna, við spjöllum ýmislegt en við vorum að tala við innflytjendur vegna þess að það er öryggismál sem að Bandaríkjastjórn leggur mikla áherslu á að það sé grunnurinn að öryggi Evrópu er að Evrópa taki upp eiginlega útlendingastefnu Trump-stjórnarinnar, þannig að við fórum víða völl, siglingaleiðir og okkur fleira. Kæra þakki fyrir að koma hingað reglulega. Alltaf gaman að tala við þig. Takk fyrir þetta, takk. Umleiðis, takk fyrir. En við látum þetta vera lokin á Rauðaborðinu í kvöld. Ég þakka öllum gestunum sem hafa hingað komið, bæði í stúdíóið og í gegnum Zoom. Þakka Maríu og Birni fyrir að taka viðtöl og Petri Fjellsteð og Laufi Líndal fyrir að taka upp og senda út. En ykkur þakka ég mest sem hafi verið að hlusta og horfa og breytt þessu spjall okkar í fjölmennum. Minni á að allt sem við sjáum hér og heyrið er í boði áskrifenda. Það er sá hópur áhorfenda og áheyrenda sem hafa
ákveð það að styðja samstöðuna, telja hann að vera mikilvæga í samfélaginu, mikilvæg fyrir lýðræðið og bara á þessum tímamótum sem við erum í á mörgum sviðum. Ef þú vilt slást í þann hóp, þá getur þú farið inn á samstöðum.is, það er hnappur sem ástendur áskrift, það getur þú skráðið fyrir grunnáskriftinni sem er 2.750 krónur, þú mátt borga meira þú vilt og því sem að kjósið getur alltaf áskriftin að renna sem félagsgjöld inn í Alþýðufélagið, en það er einmitt Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Við segjum þetta gott í bili en svo sjáumst aftur hérna annað kvöld klukkan 8 og þá verður Rauða borðið á sínum stað. Góða nótt. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.